Já. Ok. Ég er lífi. Ég ætla að hérna ná mér í eitthvað að drekka. Nei, annað. Yeah. Ég var að prenta út módelin. Alright. Ah. Já, ég get verið að streyma á YouTube á saman tíma. Já, að streyma á YouTube á saman tíma. Já. Hvað hann er að gera það. All alone. No.
Thomas. Clerics. Clerics nota holy symbol í það. En vissast nota stafinn sinn eða Cola. bakkinn fókusinn. En Warlock Já, ég er með blurp. Ég er ekki með stream elements. Ég man ekki. Það er allt út um. Alrighty then. Maður er að klikka spes á share chat dæmi inn í þessum collaboration glugga. Share chat is on. Helt gott. Já, svo getur við farið inn í chat. Nice. Labu. Og hjá mér. Ok, cool. Kakkakakakakakak. Hvað séu, að fara í standard eða ranked eða hvað? Til ég að fara í Alright. byrja það bara. Góða randa. Bring out the gold laces. Burt með labs. Thank you very much. Satser. Já. Hvernig ætlaði að bana? Dockaby, Brava, whatever. Dockaby, ógeðslega byrjandi. Já. Ok, Defender í bank. Hvernig viltu banna? Vigil? Það er reyndar alveg góð spurning. Hvað er ekki kveikt á úrvúlfið mér? Valkyrie. Já, Valkyrie gæti nú verið ágætið spann, sko. Eða Mýra, Fenrir er kannski bara sniðugast, það er alveg spurning. Þessu ruglu í. Executive Lounge. Curse of Okay, það tekur Kate, alright. Alltaf ekki þess að hurð. Þú henni. Spurningum Þegar að þú ætlar að láta rannsaka smá sem allt er bara bara myndi. verið smá svona Ekki bara það fyrir út allt. að hægja á þeim. Bombskinn sem var með á sjókunu. Gekkja vettbombskinn. Já, ég man ekki, þetta var eitthvað seasonal eða eitthvað einhvern tímann, eða battle pass eitthvað. Það var something.
protected. God damn it. So many crossed. Wall is fortified! Janitor. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Hey. Barbarous ball. Ten seconds left. Down to 5 seconds. I Op 4 think has the located a game bomb. is Get ready super to loud engage. on my stream, probably. Oh, Fuck. Nej. Amaro er bara inni. Oh, nice. Drap ég hann með... What the fuck? Já, ég dánaði hann upp við rafmagni. You have been exposed. Mín veist það? Afsakið. Nei! Sá ekki haus. Someone exposed you. Assassin, assassin. Wow. Ping one, Ash, inside. Last operator standing. Þetta var Þetta er nú- græsíkt. Friendlies were eliminated. That is a controller player. Já. Var ekki Pappox og Vladi hana? Mm, Vladi já, skaut eitthvað sko. Masalu. Hann var síðastur hérna og var bara eitthvað tralala. Blí, blí, blí. Bara fara aftur á sama stað, já, ok. Ekki drafmagn, ég tek það bara. Masalu is losing connection. Nei, ok. Secure the area. Keep the bombs protected. Advise, the bomb location has been compromised. Anybody got a mic? Ten seconds left. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Changing moves. What the fuck? Nei! Oh, Glögginn. já! Oh my god. Reloading. Oh, já. Okay, very nice. Diffuser down. Square stairs. Castle með diffuserinn hann fyrir utan side sko, í square.
Púsan. One Ow. friendly remaining. Fuck. Come on, Castle. Come on. Oh. What the fuck, Mission man? failed. All friendlies have been neutralized. Æ, þetta var eiginlega trade, sko. Já. Ok, fyrir mig eitthvað annað. Þetta er bara ruggt staðið, sko. En þeir stigu í allar ella mæn, sko. Nei, nú tek ég kapkan. Já. Þeir virðast ekkert ætla að reyna að breacha yfirleitt, þannig að ég ætla bara að taka... Þess vegna er ég ekki... Já, þess vegna stundið þú þarf ekkert alltaf að vera rafmagn, sko. Þeir eru bara aðalega mjög bara inn að furðulegt, gluggan og eitthvað. Já. Secure the area. Keep the bombs protected. Ég ætla að... Op 4 located a bomb. Protect it. Wall secure. Alltaf því ég var skemmt dróni fram hjá mér, maður, fuck. Insertion. Seconds to insertion. Op 4 has located a Ég bomb. er bara að drepa alla dróna hérna. Já, töff. Ég drepa alla dróna á sama stað. Þeir að koma hér. Komnir inn. Já, hérna. Þeir vita á mér. What? Gluggi. Oh. I am so blind. Holy crap. Þú verður að fara nýr og sæta, það er allir það, sko. Niður í server, já. Bara fucking full force, let's go. Free kills, free elo. Já, já. Diffuser down server. Uh-oh. One Op 4 remaining. Ég held að sé inn á site, sko, síðasta gaurinn. Veit það ekki alveg. Jú, hann er hann að... Mission successful. Yes! Wow. Hvað það var elegant. Laðist niður, gett svona... Look at my butt. Well, I die. Kapkan er að bara með feitt comeback núna, sko. Allir hættir að spá í honum.
Það er alveg geðveikt beautiful, sko. Ætli þeir verði ekki með Kapkan núna Jú, í hefndarskinni? Takk bara. Tekið brafa. Mér skrítið að ég fekk kill áðan með Kite Electricity draslinu hana. Ég held að það sé fyrsta skiptið sem ég fæ kill með því. Let's get that dub, ég trúi á rank up. Like no other. Yes! What's up? Lúkar eins og ég sé bara með þitt chat opið eitthvað, bara eitthvað svara þínu chati á undan þér. Heldur sér uppi. Drone has located Já, a já, bomb. já, já. Hvað er þeir? Þeir eru með Castle, Goyo. Engin Kappakan. Þeir eru með Valkyrie allavega. 10 seconds to insertion. Hver er svo síðast þetta? 5 seconds to insertion. Þeir ætla bara að loka sig Found the inni. bomb. Make your way to its location and defuse it. You must recover the diffuser. The diffuser Það has eru been örugglega secured. eitthvað rómir samt. Já, ég heyri ykkur á rómur. Hann er með The Boys! Skinnið! Verða að segja hæ hérna líka. Hæ. Við erum sérst með svona Twitch collaboration setting í gangi. Allt sem að allt chat hjá Kelu sést hjá mér og vice versa. Þeir eru allir inni. En rómurinn, ég veit ekki alveg hver hann er. Nei! Hvað? Er ykkur hana? Æ, anskotin. Tja, Ég er að reyna að vera sniður og það er ekki að ganga hjá mér. The diffuser is no longer in your possession. ég heyri í ykkur hérna. Það hakkaði eina Valkyrie myndavél allavega. Og hann er einn. Hlýtur að vera einu viðbótaukstæðina. One op 4 remaining. Það segnast að sé hún svæt. Nice. Op 4 neutralized. Mission successful. Elskar ná þessu. Trigger discipline, mamma. Þetta var of easy. Já, svona, þú veist, ok, fyrstu 3 rándinu var svolítið svona erfið fyrir mig. Þeir eru allan ekkert að breacha sem að takkar. Þeir eru allir að koma inn á svona sikkurum og weirda stöðum, svo læsa þeir sig allir inni sem defenders. Testum nýjasta operatorinn aftur. Oh yeah. Það er skítkalt á höndunum, ég held að það sé ekki að hjálpa mér enna, sko. Leða ég er búinn að hita upp hendunar, þá get ég held að að vera eins lélegur og ég er vanalega. Já, það er náttúrulega miklu betra, sko. Ég veit. Need to use your drone to locate a bomb.
Your drone has found a bomb. Basement. Basement, já. Stelpan. Ég veit ekki hversu useful rára myndi vera. Geti actually verið með useful ef að, hérna, að það er svo lítil herbergi, nú getur lokað okkur 5 inni. seconds before insertion. Já, You've located a bomb. Ok, Make your way var to its enginn að fara location and upp, defuse it. ekkert sem ég sá. Back and forth, back and forth. það er með Clash. Já, Drone. það er einhver hér. Warden. Ég er að fara með lobbyið hérna, sko. Warden með shotgun. I'm scared. Und. Flash er komin hérna. Doorway obstructed. Ég var svo eftir að reyna að loka einhverju hurð, maður. Stay behind me. Ég er fucking loka þessari hurð og bara... You have to be closer to the door to open. Það ekki búin að taka það. Ég. Fucking klass alltaf. Ég opnaði hatchiðin í hérna stóra lobby. Þú getur líka reynda að fara þannig niður. Réða líka Diffuser is no longer in your Það er deginn. Hvað er ég enda að fara að vera Friendly, last operator MVP standing. Ég er bóð. 15 seconds. Aldrei að mála henni góð róf. Þetta er svolítið líka hvað hann var góð þegar hann ræði 17. 5 seconds remain. Hvað er fokkin álið með að ég er að fá alltaf ása? You're out of time. Það heyrist ekkert í þessu gaur sem við tala. Nei. Ég er búin að gera 22 hitta en 4. Ég ás á henni dag. Ég var svo fótt þarna því að klass, hún var alltaf að koma á móti mér. The one that was There's speaking bara in voice is way too quiet. I couldn't hear anything. Ekki efstu. Það hljóta að vera efst núna. Við vorum með klass senast. Hæ. Sagði einn. Hvað ætli geti Use margir your drone to locate a bomb. kollappað, þú veist,
verið með shared Twitch chat, þú veist, Já, bara, góð spurning. þú veist, þú, Drusla, Fluffy, það væri geggjað að væri hægt að samina bara, þú veist, 4-5 Twitch chats að, þú veist, gefur svona, þú veist, activity feeling á öll streyming. Einmitt. 10 seconds to insertion. 5 seconds to go. You found a bomb. Make your way to Ég its ætla location að and defuse fjúsa it. inn castle. Nei, það stók ekki gluggana. Opin gluggi hérna. En ekki glerið, ekki brotið. Það er spes. Ready. Hún er klass hérna. Out. Deploying a drone. Dude. Radius. He's out. Vaka, þetta er mikið háaði, fuck my life. In. Gauðir þarna. Æ, ég gleymi. Nei. Fuck maður. Hvað var þessi? Hann var þarna í mýra, sá þetta ekki sko. Djöfull er ég að spila illa núna. Þetta er bara fyrsta leikurinn. Diffuser. Hvað er Friendly, í last operator gang? standing. Op 4 eliminated all friendlies. Getur þetta líka verið að ég sé pínur blóðsykursfall eða ég er ekki bara að éta neitt. Já, bara Síðan ég hérna. vaknaði. Hvað er mál með hann fucking skulda satt sko. Til að sjá hvort að ég get ekki fundið eitthvað til að nart í. Með svona litlar muffins, brownies. Ég er einmitt búin að vera alltaf að búa til muffins úr svona grísku jógurta með kaffi og súkkulaði. Sjúklega gott. Við höfum ekki mist mikið hérna rank points samt. Nei. Aspect ratio 16:10. Sexton 10 baby. Það náttúrulega breyttist allt eftir nýja update.
Ég er nefnilega, ég er búinn að vera að spila á 16.10 sjálfur alveg, veit ekki hvað lengi sko. Það er alveg orðið nokkur ár núna, ég er bara, gæti ekki verið án þess. Ég var ekki að taka. We bank on slow. Ég veist að það er jókið. Oh, they ban it with us, man. Woo! Ég Fuck. Yeah, I agree with that one. Hey, if you guys don't mind, I'll just take IGL this game. Mjúta hann gæja ef hann ætlar að sérstaklega, þú veist, láta heyri í sér að því hann er að hósta, sko. Spurning. Ég ætla að leifa honum að njóta af hans hérna, ef hann gerir einhver callouts allavega. Já, ok. Það ætla ég að gera líka. Nei, við erum með Leroy. I like the glass Hiya, bit. boy. Coming from IGL, I like it. Ég Your skil drone ekki to hvað maður locate a segir. bomb. Það er svo að segja að tala í gegnum gamla síma, sko. Já. Mjög ódýrt headset allavega hjá honum Advise your örugglega. drone has located a bomb. Mute is the last one. Já, ok. 10 seconds before insertion. Það er Got eitthvað anything skanna í... safe? Spit out. 5 seconds to insertion. Eitthvað skanna í Found gegnum a fucking bomb. drónan. Make your way to its location and defuse it. Örgulega þessi. Hey, super killer. You know I used to be in FaZe with them. Mm. Hi, buddy. Mirror on the wall. He's the prettiest of them all. Me. BT, what? Barra him. Get him, Sean. Við erum að spila með nokkrum I didn't 13 need ára to strákum. Oi, glass, glass. Ow, ow, ow. Look at me if you can Mute hear á, me, buddy. þetta er warning. Team gadget destroyed, team gadget destroyed. Bro, Barry. Can someone help me? You guys are just all on roof. Especially you, Glass, man. I Push see us, you push holding us. it. You need to save me. Glass push Skylight. Glass push Skylight. I'm following you, glass. Good kid, good kid. There's no one Skylight. I promise you, if there's someone Skylight. Barry him, barry him. Barry him. No!
Það er eitthvað hér. Ó, guð. Nah. Hey, super killer. How about you hurry up and actually get a kill? Huh? Nei, Við ég verðum að bara, vinna ykkur upp. Where is he going? nú er ég að fara að lækka í þessum guður, sko. Já, Where's ég he nýta going? það, sko. Baron. I'm with you, buddy. Það er ykkur hér. Why did it take you 2 hours to line up the shot for the cam? Já, já, ok. Go on, glass. Go, it's cleared. Með læti. Þeir eru bara, þú veist, að anda ógeðslega hátt í þetta, sko. Já, ég myndi bara að nýta það. If I was you, I wouldn't use claymore. Smókflæði sá eini sem er Oj! eitthvað Oh, Baga sér oh, eins. oh, no. Hey Drizzle, you need to refresh. You need to refresh. He's on top of the world team. "20 seconds remaining. One's on the 90. One's on the 90. 15 seconds left. 10, 9, 10 seconds left. 8, Last operator 7, standing. 6. 5 seconds remaining. Hey, stick that diffuser down. Oh, brother, this guy stinks. Það er svona ekki að hjálpa þess að telja I'm just niður gonna let hætti, you sko. know. Your IGO would have. Nú mjútaði ég síðasta gæðan, sko. Þetta er obnoxious, sko. Já, ég gæti ekki að hlusta á það, sko. Rubbandi, sko. Jöfull. Ógeðslega talaði mikið um. We need to locate a bomb. Drá, bitchin. Fuck, Vigil náði drastlunum mínu. Seconds before insertion. Það er fucking platinum dotið á mót okkur, sko. Hver er það? You must locate and defuse a bomb. Það er samt ekki currently platinum. Ok. Reloading. Getur vel við hann hafi komist í platinum með hjálp, sko. Þetta er að þeir sé að fara hérna teamkilla, sko, þessir krakkaskrattar. Á bara. Report, Já, já. eitthvað. You must recover the diffuser. Nei, ok, ég var ekki teamkillaður. Og þeir eru bara að hanga í Reloading. spawn. You located a bomb. Reporta það bara fyrir Já. Ír. griefing. Já, já, það er kritikalið, það er sem að færa auka. Þeir eru að spila controller, sko. Ég myndi það bara með þess að leikli. Ég gerði það rollist. Þeir eru með Það frost. aftur breytist það í 28 í stað 1. Við höfum að 1 verður full damage. Kemur 1. Ég er bara 2 róm til að ná D&D nú.
Það er þetta left. Reloading. Deep. Já, lús. Ég veit ekki hvernig við hefum að komast að þeim. Reloading. Get up. Engaged. Real to 15 seconds left. 10 seconds. 5 seconds. done. The time limit has been reached. Þeir segja L-team, þú veist. Og svo hanga þeir sjálfur bara í spóna, gerir ekki neitt, þú veist. Kottum með mér í fountain. Förum inn í hérna bedroom. Þeir eru bara eitthvað fækinn grenja yfir því að við séum eitthvað léleg þegar þeir síðan gerir ekki neitt sjálfur, þú veist, hanga bara í spón. Já. Voru þeir að segja að við varum léleg? Já, þeir eru basically bara að segja að hérna, allt liðið sé ógeðslega lélegt og svo hanga þeir bara í spón og gerir ekki To neitt. locate a bomb. Þeir eru bara ungir stráka. Vita ekkert hvað þeir eru að gera að segja. Mute. Kitchen. Akkurat stærn sem ég vildi hafa. Mute ekki bara alla strákunum. Jú. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion. A bomb must be located and defused. Ég ætlaði að mynda að ég ná. Þessi eru að fara í kjallarann eða? Hvað? Nei, bedroom. Það henda inn drónum. Já, Warden er hér. Nice. Reloading. Cover me. Drone spinning up. Já. Þeir eru að skjóta í þig? Jöp, þeir eru að skjóta í mig. Þeir skjóta mig það bara. Já, þeir eru að skjóta mig eftir. Slitin. Þú segir að heita hann. Þú segir að heita hann. Bomb has been located. Op 4 last operator standing. Einn aftur. Þeir eru svo mikið að reyna að þróa þessu gauðra, sko.
Ég djöfusins hérna. 3, 7. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Reportum bara alla strákana. Ég er búinn að það, sko. Smokefly líka. Nei, ég reportaði bara Leroy og Ohio Boy. Að því að þeir voru bara í spawn bara eitthvað fíblast þar, sko, fyrst. Íður rúmið. Fyrst þessi Smokefly segir hú, þá var hann alveg pottitt að skjóta mig líka. Secure the area. Keep the bombs protected. Ég er bara út fyrir svæðið. Bomb location compromised. Plan accordingly. Seconds left. 4 has located a bomb. Surya in place. Þessi Leroy fyrir alltaf að vera. Basically in position. Deploy. Poison. Til þess að Nóa er... Það er að koma hér. You're exposed. Og skannar að Jackal. You are being tracked. Djúvilega að Jackal að skanna mjög mikið. Við erum með diffusion hérna inni. One friendly operator remaining. One op 4 remaining. Op 4 eliminated. Successful. Ég var Við að erum að bíða kafja eftir að mynda að reyna að planta, sko. Já. Já, þeir bennuðu fokkin maestro. Hérna var ég frábært að hafa maestro. Mhm. Hvað er statúri og bara bleið. Statuari og trófi.
the area. Keep the bombs protected. Af hverju þessi líður alltaf eftir með hana helvitis faggi? Op 4 located a bomb. Protect it. Down to 10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Hann á bíli. Koma hér. Bara sjöfða þetta. Það er tímkila hvort annað núna. Þið eru viljið. Jú, það. Já. Klárið húsa fyrsta. Hann er hér. Stigan. Settu svona lettir og... Það var nálægt þér held ég. Já, ég tók hann. Ok. Glugginn. Jésús, ég var að rugglast þar. Op 4, last stop standing. Ég ætti að fá klokku fólk. Þegar ég fyrir en við sétt og Friendly, last operator það er standing. komið 24 í þetta. Hann er hann að... Hann er að tróna... Hvað? 15 seconds. Hann flaftaði núna. Lífið. 10 seconds left. Op 4 eliminated. Vel gert. Hell yeah. Hann var í stiganum allan tíman, þetta ég. Hann fór allavega ekki langt. Nei. Dining room kitchen. Já, ok. Þú farið eitthvað annað? Nei, sjáum bara. Sjáum bara hvað gerist. Það er bara verður að segist þess að það er. Þessir eru ekkert að reyna að brýtsa heldur. Nei. Þessi Leroy, það er bara gauð. Ekki. Protect the Hann er bomb. bara ekta mig og eitthvað svona alltaf í byrjun átt. Reinforcing wall! Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
seconds and counting. Laser gate in. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Laser gate in place. No. Diffuser úti. Blittstöður. One Op 4 remaining. Næs, vel gert. Síðast ég hjá mér, inn á B. Ég veist það. Op 4 eliminated. Mission Nice. successful. Yeah. Ég tóku þess að drengja þurft í raskati. Nei, oi. Nei. Ég ætla ekki að segja þetta. Oi. Taktu sultuna. Ég bara hvað segir þau? Gitt einhverjum Ég ætla ekki að kommenta þess að maður fokk. Nei. Kommenta óvinnalið. Ég líka. Oh boy, oh. Commended me for dedication. Dedication. Mér fannst ég bara eiga að skila það og val og fyrir að þurfa að spila með þessu peasants. Ói, Krakka við vantar andskotin. svo lítið upp á hann. Já, Þess að mér komast líka. upp í Kópar 1. Tökum hana. Mér vantar ógeðslega lítið upp á brons 300. Það er þetta ógeðslega mikið að míga. geð út í
Alright. Q og svo refresh Q og svo Q og svo refresh Q. Þetta hljómar samt þess að þessi harðfiskbragða þessu bjór. The lights. Yeah. En ég tek. Takk. Já, Q-os. Held að Q og refresha. Og ég við Oh. Match found. að töff að hafa Svo mikið birta inn inni. míða á Skilin. 1000 krónur koma bara eins og klík. Vá hvað lagið stoppaði bara á. Perfect moment. Satisfying. Já. Og maður að banna Twitch núna. Já. Það er eiginlega að vera að spila hann svolítið meira. Já. Spurningum að banna Azami. Já. Ef ég finna hann Eða... Nei, Kapkan. Wait, what? Aha, við þurfum allavega ekki að... Þurfum við allavega ekki að lenda í okkar eigin bræðin. True. Yes. Ég nenni ekki. Klass. Ó, já. Þeir eru greinilega að banna Blitz og Kapkan út af PTSD. Mhm. Og STD. Koma bara eins og klík. Ég ætla bara að fatsa. You need to use your drone to locate a bomb. Oh, okay. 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 Já. Okay. Okay. Easy. Op 4 eliminated. What the hell? glitsaði. Það var einhver að fara að sækja krakkan. Að bara drepum okkur strákar. What the hell? Akkur og hvað ætlar þá að hætta við eða? Hvað er í gangi? Ég veit það ekki maður. I don't know. Þeir eru bara verulega pissed að Clash og Kakkan hafi verið bannaðir sko. Eina sem maður dettur í huga allavega bara hvað gerðist? We need to locate a bomb. Já, já. Þeir ætla að gera þetta bara. Býtu, hvernig þeir eru ekki að geta drepið sjálf á sig í drone-faceinu sko? Þetta er prep-face. Hvernig geta þeir drepið sjálf á sig? Er búið að breyta því, ja? Kannski er ég að miskilja. Nei, það er bara ekki hægt að ráða, það er ekki hægt að drepa aðra. I think they wanna be attacked. Já, þeir vilja attacka.
eru þeir þá í alvörinu svona kokki að þeir bara, þú veist, þeir getur bara unni leikinn bara straight á attacking? Eða eru þeir, þú veist, kannski er þetta smurferar sem eru að reyna að... Hvað gerðist? Lífið er núna? Surrender. Það var nú mikið, þetta var bara weird. Þeir voru ekki að nenna þessu mappi, það er málið. Það hlýtur að vera. Þeir 100% vildu spila, þú veist, eins og Lair eða Emerald Plains eða eitthvað. Ég fekk Valor. What the fuck, man? GG. Wow, hvað þetta var eitthvað weird. Weird. Já, það skellti mér beint upp í plus 81 á brons 5. Já, ég komst upp í kopar 1. Bara, Takk team. Þetta var geggjaður leikur. Takk fyrir mig, ég vil þakka mömmu minni og pappa og... Og ég þakka öllum þessi foreldrum, þessi toxic krakka hana út í heimi. Og ég hugsa að ég væri ekki komin svona langt nema að það hefði verið fyrir þetta sem að gerðist einu sinni í hljómsveitræfingu. Bandcamp. This one time? This probably wouldn't have happened if it wasn't for that one time in Bandcamp. Vá, hvað þetta var weird. Ég veit. Þeir sáu nafnið mitt í óvinarliðinu. Þú ert skítræddir. Já. Hlýtur að vera. En vá hvað ég er forvitin, bara af hverju surrender bara. Þeir ætla líka að banna labs. Oh, fuck. Oh boy. Þeir segja það mjög Skyscraper. seint. Ég var svolítið lengi að átta mig á því hvort að, þú veist, hvort þetta væri teammate eða ekki. Skyscraper. Takk að bí. Já. Asami virðist vera vinsæl bæði okkar og þeirra liði. Ósa. STD. Já. Ok, það er bara ég og þú að banna, sýnist mér. Já. Þeir eru allavega með 2 teammate í óvinnarliðinu. Já, það eru 2 saman í squadi. Það getur vel verið að þetta sé full squad samt, sko. Já. Ég saknaði þess að maður gæti séð þetta, það væri full squad og svona. Þetta er ekkert hvað ég ætla að velja mér hérna. Bara Aroni. As usual. Secure the bombs. Bomb location compromised. Plan accordingly.
fucking með þessi dróni? Down to 10 seconds. Armor? 5 seconds. Nice. Humori. Bomb located by Op 4. Fínt að vera með eitt svona support player með. Já. Allir AFK. Enginn á. Er ég einn bossa? Það er bara svona. Húi. Gaur í stígunum. You're exposed. Drap hann. Einn í gluggana mína. Já. Gæja. You've been spotted. You've been exposed. I'm reloading. Someone exposed you. Lion ping 3. Passa. Op 4, last stop standing. Hostiles eliminated. When in doubt, just spray it all out. Ég wallbangaði gæja því ég vissi að hann var ekkert í glugganum alveg baka veginn. Oh, nice. Fuck you. Gjör snill. Indeed. Secure the bombs. Wall fortified. Wall's done. 10 seconds. 5 seconds left. Bomb locations are secure. Device position. Worrying about grenades now. Place device. Laser gate in place. Laser gate in position. Surya gate deployed. Ready for company. Oh, þeir eru að breacha. Tekjum til. Op 4 located a bomb. Protect it. Drap Nomad. Vakkert. Anskotin. No way. One Op Okay. 4 remaining. Friendly's victorious. Hostiles eliminated.
Bang bara. Nice. What? Lined up like the stars for you. Hvað kemur til að þeir reyna við lendum á enemy team sem er reynir að breacha? Mikið. Kom bara eins og Protect the queen. bombs. Needle set. I'm on guard. Be advised, Op 4 has found a bomb. ADS deployed. TK. Device Yeah. positioned. Device placed. All set. Sentry deployed. Down to 10 seconds. Reinforce hatches eða? Já. Ég er búin að taka eitt. 5 seconds to Það insertion. var ekkert annað við það. Búin að elektrifæða Op það? 4 has located a bomb. Já, var einu svona hats hér. Kitchen window alveg. Tittar upp með þau. Oh my god. Já. Var hjá Dragon. Hvaðan var hann skot? Nei! Kitchen. Friendly, last operator standing. Un'altra NEM, Roger. Sta darrere? Dritta. Op 4 is defusing a bomb. Beh. You need to disable their diffuser. Otro perdal. Vigila, ya lo de la... Oh! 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 Mission failed. Oh, All hvað það friendlies var... have been neutralized. Oh! Þetta var oh! Oh! Svo mikið oh! Þetta virkar sem sagt. Ég sá að Sami er vinsæl sko Já. hjá hinu liðinu já. Hún getur alveg verið mjög böggandi. They need to locate a bomb. En hérna ég heyrði í voice chatinu hjá enemy team í síðasta randi. Já, ég heyrði það í þessum SRS gæjum tala held ég. What? Nei, Eitthvað djók. glitch í gang? Nei, það er kjaftaði. Ég er bara, hausinn á mér er alveg fucked sko, ég er ekki búinn að geta neitt sko. Ég held þú var að fara að hita það. Ég, náði mér í 10 svona seconds before insertion. muffins og eitthvað svona, þú veist, ég er ekki nærri því nú sko. 5 seconds to insertion. Drone has located a bomb. Proceed to bomb's location and defuse it.
metrunni. Nei. Bara bræður. My air jab is deployed. Þetta var að brýtsa veggin eða? You must recover the diffuser. Annars byggja undir Drabarúni. gera. Fíla. Bóð. Ah! Það er DLC. Device is going dark. Já. Hann er að brýtsa. Já. God. Throw the Dutcher. One friendly operator in Oh, 15 oops. seconds. 10 seconds. Náður hún samt. Já. Treitt. Blablabla. Það var enginn með diffuser. Það var verið að bræða mér með hundin á öxlina mér. Þýður auðvitað ekkert að vera fjús, alltaf ekki með arni eða eitthvað. We need to locate a bomb. Já, það er vera. Your drone has found a bomb. Ah. 10 seconds. 5 seconds before insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Bæði. Ég er. Spinning up. Þannig að rafmagna ástina. Fuck.
Hvernig var að fara að þessum ekki? Ah, fuck. Með kapkan. You must recover the diffuser. Nei! Yes. Go. Pin 4, Lesion. Nice. Já! Friendly operator remaining. Ah! Eliminated all friendlies. Herri, þá var það bara hana næsta hæðin. Já, hana í barbecue eða eitthvað, restaurant. Þá langar mér rosalega mikið til þess að fjúsa það. Mér finnst það svo gaman að fjúsa svona niður. Já. Það er bara það gaman. Það er svo gaman. We need to locate a bomb. Oh my god. Your drone has found a bomb. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Juby. Ju. Þú ætlar einhvers staðar frá hann, segir þau? Já. Fara inn í gæja hana, eða hvað sem þetta rúm herbergi heitir. Já, já. Vigil er hérna einhvers staðar. Já. Swapping! I'm trying to come to you. Oj! Måste på man. Repulsion device is set.
Vel gert. Það Rúni var inn á B. Serious drywall work coming up. Setting up a sequential breach. 15 seconds left. Must recover the diffuser. 10 seconds remaining. Takk borðið. One friendly operator and 5 seconds left. Æ, Op 4 eliminated all friendlies. Nómat hefði átt að heyra í honum að baka sig. Ég heyrði vel í honum. He's reputation bonus drop. Very nice. Hvernig reputation? Já, ég er bara góður að leið með þetta. Býða, ég komið með negative units? Fyrir hvað? No. Ég Það sé ekki hana gæjanir. Einhvern veginn hef ég óvart damageað teammates tvisa sinnum í einu matchi þá fær maður vesen. Ég er með 14 negative units. En 47 positive. 14 negative units maður. Shit. Já. Þá er alveg hvað? Herðu, ég held að þú eigi nú alveg smá part í því. Herðu, nei. Jú. Nei. Já. Allt samanlega, sko. Ég komi með uniform fyrir Raor. Ekki það mikil breyting en samt alveg betur en defaultið. Fekk maður ekkert fyrir síðasta fucking season sem sagt charm eða neitt svoleiðis. Ég ætti að hafa fengið næstu allt í silfri og allt í kopar og þú veist hvað er þetta allt saman? Oh well. Best að hafa þessa kameru. Ég er að finna góðan stað fyrir kameru, ég hef ekki hugmynd hvað ég hafa hana. Já, bara þannig að
það sjáist headphonesið þín. Þetta fucking næst ég að tweaka á þér fucking hálsinn með þessu movie. Núna er hérna fyrst eins og Batman. Já, alltaf snúa sér svona. Já. Já, enga pakka því ég held að svo fljóta að opna það. Já. Ég veit ekki af hverju ég safnaði þessu svona rosalega, sko. Ég bara safnaði þessu. Þú ert hoarder. Já. Ég ætlaði þess að líka alltaf að safna, skiluru, til þess að gera alltaf svona alpha pack opening streams og vídeos og svoleið, sko. En Já. I don't know. Ég nenni aldrei að byrja að opna þetta því að þú veist, það tekur svo ógeðslega langa tíma. Svo náttúrulega, hérna, ef ég myndi að opna þetta allt saman, sko, ég myndi fá svo mikið af duplicates að ég geti keypt mér svona, þú veist, 100 og eitthvað alpha packs í viðbót, sko. Vá. Nenni samt ekki skæsk. Allir að banna lair. Oh yes. Allavega ekki fucking Outback eða reynda finnst mér Outback bara allt í lagi, sko, en Já. maður geti, þú veist, maður geti lært Outback aðeins betur, sko. Já, sem að takkar. Mér finnst það rosalega svona defender, svona heavy. Já. En við höfum reyndar alveg verið ótrúlega góð í attacking á Outback, sko. Villa. Hvað er að það sem málið? Eða á tilfinningunni samt að við höfum eftir að verða pirruð á hérna Clash eða eitthvað þessu randi, sko. Það er svona mitt prediction er annarkvært Clash, Mira eða Maestro eða Echo sem eiga eftir að vera ógeðslega pirrandi. Ég næ einhvern veginn aldrei að lokka hann inn í nómadið þess að þarna. We need to locate a bomb.
erum með Sami. Hver er Thermite? Drone has located a bomb. Það er alveg spurning hvort að ég taki ekki bara Thatcher og reyna að aðstoða Thermite-inu sko. Insertion in Sami 10 og seconds. Vigil var innan niður. 5 seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it. Spawn ping 4. Ok, ég skal reyna að The taka þetta. diffuser is no longer in your possession. Hvað er fokkana með drone? Vá, hvað hann er ósynlegur í grasinu. Það þarf maður til þetta. Sýnst Kikk og Axel vera með þetta. Sami dead. Throwing flash. Trapp. Veit ekki hvernig ég draf. One op 4 remaining. Leita þessu svo gói og svona. Hvar er Mira? The diffuser has been recovered. Mira er ekki Inn á inn á barnum. sæt. Nú, ok. Site is clear. Diffuser is online and active. Nice. Op 4 What the hell? neutralized. Mission successful. Hvar Vá, var hvað þetta var þessi eitthvað- Mira? Þarna. Vá, hvað þetta var eitthvað clean og fínt núna maður. Já. Mm. Zuppapupitu. Zubidubida. Ah, man. Ég kláraði. Maður fyrst. Nei. Nei. Shoo-be-doo-be-doo. We need to locate a bomb. Spurning hvort að það reyni eftir sama stað. Minnst það mjög líklegt. Á. Drone has located a Yeah. bomb. Ég vil trúna alveg hérna. Ég er með drónan í Insertion master in 10 bedroom. seconds. Já.
5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it. Hvert er þörmættin alltaf að fara? Það er hér einn hérna. Vitsin. You must recover the diffuser. The diffuser has been recovered. Argus ready. Op 4 last stop standing. Já. Nice throw. Já, Já, ok. Op 4 eliminated. ok. Friendly mission successful. Það, rosalega er þetta eitthvað. Hann var alveg ábyggilega hérna fylgjast með mér að því að ég var að fucking thatchera maestróið. Oh my god, hvað gaurarnir í hinu liðinu eru með hot ping. Það er tveir af þeim allavega. We need to locate a bomb. Vá, 220, 133. Þeir eru á sama stað, aftur með Vigil. Oh my god, svo þurfum við að defenda og þá bara breytist þér guði. Seconds to insertion. Hvað? 5 seconds to insertion. Ah! Proceed to bomb's location. Þeir eru núna í statuary. Let's see what we can see. Drone active. Nei, þeir eru með mute maður. Argus ready. Big brother's Allt reynt maður. Það er verið að spónbíka á fullu. Þeir eru alveg brjálaðir núna sko. Drone going out. En þeir eru aldrei á sæt svo. Nánast aldrei. Hoppaði niður þessi.
Changing mags. Ég heyri hann hérna. Panel is deployed. Changing mags! Deployed dom panel. Open panel. Can't connect. Nei! Nei! Down to one friendly. Dammit, það er búið að loka. Fucking hell, sko. 15 seconds left. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. 4 last operator standing. Ói, ég sá hann hérna. Ok. Hvað er hann? Secure the area. Keep the bombs protected. Fucking crap. Seconds. Device primed. Keep an eye on door. 5 seconds to insertion. Bomb location Ef secure. ekki ég, hver þá? Það er engin annar búinn að tala við það. Nei. Bara fá þetta. Doorway trap. Stay clear of blast zone. Op 4 found a bomb. You must defend it. Get ready. I'm gonna give them hell. Reloading. Ég veit að við erum með svo mikið hvernig hann var þá að tala við, þú veist, what? So confusing.
4 remaining. Hvar var þessi? Hann er hérna landing. Op 4 eliminated. Mission successful. Hvað? Var hann að tala við Giovein eða þú veist, ef hann var að því, okkur myndum við þá ekki heyri í honum eða þú veist, eða sjá chat eða neitt frá honum. Ég er svo ógeðslega Nei. confused að ég er að deyja innan, sko. Já. Ekki hugmynd. Þú veist, það er engin annar bara að tala eða neitt. Hann er bara eitthvað, kannski heyra hann bara raddir í hausnum. Því ég veit. Kannski er hann bara sæ. I don't know. I'm genuinely confused. Secure the area. Keep the bombs protected. No, yeah, you. No, yeah, you. Okay. Ah, Yeah, okay. okay. Weirdo. Be advised, the bomb location has been compromised. Down to 10 seconds. 5 seconds left. Oh. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Prepping needles. Swapping mags. Oof. Loading ammo. Damn. All set to delivery. 너무 조용하군. You have been spotted. Oh. Það dokkinn hafi skotið mig. Samt óvart. Last operator standing. Lion is less than half. Lion fyrir fram. Já. Op 4, last stop standing. Já. Hann er hérna í master bedroom. Hann er að fara inn í bathroom.
Hann farin hérna með núna, ping 4. Hann halda þannig. Yes! Op 4 eliminated. Mission successful. Finnur hann bara einhvern annan. Hann sé bara... Hann bara varð að hafa einhvern til þess að vera toxic við. Það gæti ekki verið toxic við mig, þegar ég sagði bara, well, you're right. Og dundrar hann free elo í all-chat fyrir hitlið. Oh my god. Sumir eru svo skrýtnir, sko. Bara verða að hafa einhvern sem að geta bullyað, sko. Já. Oh my god. Vá, ég á með 7 KD ratio núna. 7,00. Bara betri. Takk að þið verið. Gotta love toxic people. Já, það svolítið henni. Sko. Hérna. Þessi gæi sá sem sagt sko að ég var platt í sko Void Edge eða eitthvað, þú veist, seasoni fyrir milljón ára síðan sko. Já. Sjá, get ekki skoðað. Ég geta skoðað en einhvers staðar. Hérna kannski. Ég ætla að fara að pissa. Sjá, match history kannski. All playlists. Nei. Hvernig skoða maður þetta aftur? Ég ætla bara að fara á fucking vefsíðana sjálfa. Tracker.gg og bla bla bla. Sko þessi gæi hefur verið með sama overlay season sin. Hann hefur verið með sama overlay og ég sko. Hann hefur verið að skoða akkánti minn hérna alveg langt aftur í tíman. Hérna ég var platinum á year 2 White Noise seasonið hérna alveg sko, já, bókstaflega fyrir 8 árum síðan þá náði ég platinum og svo year 3 þá náði ég að hérna enda seasonið í platinum og þá var ég hard ass carried að því að, þú veist, og ég fattaði það ekki einu sinni að ég var að spila með gaurum sko sem að voru miklu betri en ég og var, þú veist, en ok, þú veist, team effort og allt það, skilurðu, leikurinn náttúrulega miklu meira út af það að gera, þannig að, þú veist, kannski átti ég skilið platinum, kannski ekki. Ég bara veit ekki sko. Svona, ef ég man eitthvað eftir í hérna 3. ári í Siege þá var ég rosalega mikið að hérna bara vera supporting player sko. Ég gat ekkert svo ég muni sko. Var alltaf að deyja bara og þannig að ég var alltaf að spila bara eitthvað supporting karakter sko. Alveg bara murkað úr mér lífið á hverju einasta horni sko. En það bara eins og það gengur og gerist sko.
Það er ég ókslega mikið að mér. Need this overlay of my screen. Hanna. Smá tónlist meðan ég vera mýha. Kom inn. Þú kjóða bara þegar þú ert ready. Ég bara einmitt að setjast niður. Nice. Snús. Mús er í felum. Já, hún er ósýnilega af einhverjum ástæðum. Here we go. Nei, okkur verður hún ósýnilega ef að ég alltaf bara... What the frick? What the frick? Ok, ég ætla að rísta það leginn. Right. Þetta er Gerið eitthvað... OMG. OMG. Welcome to the stream! Takk fyrir resupið, 37. resupið, Alfred. Love your face, love your stuff. My man. My brother. Takk fyrir hlýðir ekki, helvíti stresslið hérna. God damn! Obvious studio scene. Pistols, hockey, trigger. What? Ok. Sjá. Það er svo laga eitt hérna. Scene switcher. Scene. Svona.
Prófum að breyta aftur. Og svo búm. Þarna eru að tala saman. Alfred has been following this channel for 6 years, 10 days, 19 hours, 22 minutes. God damn. Það er enda rosalegt, sko. 9 years, ekki 6 years. Ha? Það kemur frá Draspot, þá segir hann 9 ár. Botrix Official. Já, það er 6 ár hjá þér, 9 ár hjá mér. Já, ok. Það er shared chat og þá eru 2 botar að bregðast við hérna. Já, ég skil. Þú sér það við hliðin á botanum mínum kemur channel logoið mitt. Já, ok, hann er bara að sjá, já, ég skil. Double followage. Botrix. Það tók mig heil 3 ár að þóra að horfa á hana. Já, ég er skeri, sko. Nei, ég glemdi að kveikja leiknum aftur. Fucking hell. Don't have to tell me. Watch time. I'm like no after I have spent 5 minutes watching this channel. 5 mínútur, já. What? Það meikar ekki sens. Þetta Botrix er svolítið drasl, sko, mínum mati. Það er líka spurning, sko, hvort hún mjútaði eða eitthvað svona inn á milli. Ef þú mjútar, þá helst það ekki sem mjú. Já, ég held að Botrix sé bara, þú veist, eitthvað... Að skýta upp á bak. Líka akkur telur stendur Botrix bara... Official með 1 F-i. Official. Já, þetta er spænst, held ég. Ég var að prófa Botrix á tímabili og ég veit ekki, mér fannst þetta að vera svolítið svona meh. Steinætt að nota það, sko. Vá, hvað þessi tónlist er að passa við introið. Okay. Ready? Hérna og hérna. Auka ramið. Herru, ég er ekki enn búinn að taka auka ramið úr. Það er, ég held ég að verið búinn að segja þér að að prófa að taka það bara úr, þú veist, bara nú man ég bara ekki alveg hvaða ramsticks nákvæmlega það var, en já. En I'm like no otter, alltaf hún ekkert að joina þetta Seeds. Ég segi það, en hún hætti að spila bara... Býtu, ég er ennþá í kópar og þú ert komin í brons. Hvaða rugl er það? Ég er bara betur en þú. Já, greinilega. Mafak. Lengst til vinstri og næst lengst til hægri. Já. Það er nefnilega það. Það eru gömlu vinsluminni þín. Það er það að segja satt hvernig snýr talvan þá samt.
Það er bara svo hlið sem þú opnar, skilurðu. Hérna, ég sökka er líka veik rætna, þannig ég held að ég myndi gera voða lítið annað en að deyja. Við erum öll að deyja. Við deyjum öll. Já, ég er bara alveg Fred og I'm like no otter bæði að joina og það er þetta spurning með hvort við náum að hérna spila eitthvað reynt að því að leikurinn krassar alltaf hjá allir Fred sko og það getur vel verið bara nákvæmlega út af raminu sem hann er ekki búinn að taka út. Já, ok. En aftur á móti er líka annað sem ég held að vandamálið sé sko og það er bara að hérna það þarf að gera breytingar í þú veist er það stór hættulegt að taka RAM út sem noob? Nei, þetta er einfaldast sem maður getur mögulega gert. Þetta er bara eins og Lego sko en maður verður að hafa slökkt á tölvuna á meðan alveg slökkt á henni. Ég tjekka hvort ég sé með leikinn installaðan. Sko, fólk sem hefur ekki Siege installaðan. Það er hitt fólkið, sko. Ég kalla það hitt fólkið. Ekki, nú byrja hann, sko. Það er svo geggjalega. Það er eitt sem að, sko, hérna getur lagað hérna ramvesenið án þess að taka ramið út og það er að breyta voltage sem að ramið fær sem sagt í motherboard stillingunum. I have no space left. Tala henni fulla Það er alltaf dóti. til alltaf til nóga plássi bara búa til. Já, ég þarf að fara að stækka samt sko hérna geymsluplássi á mér, ég langar að kaupa mér eitt svona bara, þú veist, 2 terabæta eða 4 terabæta eða eitthvað NVMe skellis í. Kaupa Dótikas. Nei, ekki einu svona geima myndina mín á tölvunni. Það líka við að maður fari bara aftur í myndalbum. Bara gömlu góðu bækurnar, þú veist, myndalbúminana. Er ekki, hérna, Otter er að, hérna, þú veist, að taka ljósmyndir sem að eru fuck ass, þú veist, plássfrekar, sko. Ef ég mann rétt, þá er hún með professional grade, hérna, ljósmyndavél og það tekur myndir í einhverju fáralegri upplausn. Crasha samt í einhverjum öðrum leikjum menn Siege og hef bara bluescreenað 2-3 í byrjun svo hætti það. Ok. Ok, Ali. Gerðu verify integrity á Siege. Ég sá samt eitthvað vídeóð eitthvað en daginn þar sem fólk var að tala það var komið eitthvað prógram til þess að geyma alla myndirna. Ég man bara ekki hvað það var, sko. Gerðu það síðast, ok. Örugglega eitthvað svona cloud storage eitthvað prógram eða eitthvað, ég man það ekki. Það er svo pirrandi sko að þú veist, ég hef aldrei lent í þessu sjálfur að díla við random crashes, eða jú, en þú veist, ég man aldrei hvernig ég lagaði það sko. Nei, maður fiktar sig bara eitthvað áfram.
Svo er spurning hvort það sé eitthvað prógram hjá honum sem er Já. að reyndar. trufla sko. En ég veist að sé eitthvað svolítið, þú veist, hann er ekkert eitthvað með eitthvað ægilega mikið í gangi í bakgrunum, þú veist, sem að ég held allavega að hann viti af. Prófa Siege núna að sjá hvort það krassi áfram. Já, við erum að prófa þetta. Við erum inn á Graves og Superkjela Discord. Meiri alfabag. Nei. Þetta er alltaf vitlaust að taka. Hello. Alifred. Halló, Alifred. Það er alltaf eitthvað auka vesen. Herru, ok, sko, núna byrju nefnir að sjá. Og hvað þetta er fullkomið timing. Share my screen. Já. Ready. Þetta er eitthvað skrítið sem að gera stundum. Ok. Það séu svona. Er þetta bara á þínum skjá að gerast núna? Jöp. Ég er að leika mér eitthvað með... hvað gerði ég? Ég ætla eftir mig mikið á desktopinu. Ættu þessu! Alfreð. Já. Skrifaði searchið. Þannig niðri... Já, skrifaði hana. Graphics. Bara í graphics settings. Já. Þarna er vandamálið. Hvað er það? Right there. Og hvað er allt þetta fucking sem er búin að bæta við þarna? Hvað er það? Frame grabber og eitthvað. What the fuck is all this? Þetta er allt eitthvað give your game. Nei, já. Ég nota það ekkert. Ekki lengur. Remove it. Það. Ég er næstu því 100% vissu það að þeir eru búin að slökka á þessu þá hættir Siege að krasa og margt annað mun líka bara ganga betur yfir höfuð. Ég sver sko, þú veist, ef það er eitthvað sem að ég held að ég hafi verið búinn að fara í gegn með þér fyrir löngu áður fyrr, það var að slökka á þessu helvíti. Lífið mitt betra eftir þetta. Svona, ok, restart. Ég kemur til 2. Já. Sko, þetta er fítus í Windows sem er sko sem er buggaður fyrir tölvuleikjaspilara sko. Ef að maður er með þetta hardware acceleration shit í gangi í Windows bara, þú veist ef það eru fleiri sem að veit ekki og eru að horfa á strímið ef þú ert með kveikt á hardware acceleration í Windows stillinguna þínum slökktu á því og lífið þitt verður betra ef þú spilar leiki yfir höfuð. Nei. Your slot machine is currently on cooldown. Time remaining 4 minutes 50 seconds. Ég vissi ekki eins og þetta væri í boði á bótanum mínum. Wow, 12 crowns. Svo er ég reyndar ennþá svolítið nýr með að nota Firebot. Já, þetta verðist samt... Er þetta Firebot-inn eða?
Já, gaur, Firebot Já, er ég sé það. Já, geðveikt kvikindi, sko. já Ég ég með- var með það. Ég sko með Firebot þannig að, þú veist, ok, ég þarf alltaf að kveikja á Firebot og láta það logga sig inn. Það er bara 2 klikk, skilurðu. En fyrir utan það, þá er ég búinn að setja það upp til þess að, þegar ég gerir klipp á streaminu mínu, þá póstar það linknum á klippið í Twitch chatið og inn á Discord, text channel, of my own choosing. Já, Þannig að þegar ég gerir fullt af klips og eitthvað sliðis, Já. þá þarf ég, þú veist, það þarf ég ekki eitthvað sérstaklega að fara að finna að copy-pasta linkin og eitthvað lalalala. Ég sé það bara strax inn á Discord channelinu mínu. já, ég var eitthvað tíma með þetta, svo hætti ég bara. Og á sama tíma að þá triggerar þetta sem sagt, að þetta savear klippu á OBS-inu mínu, rekordar. Þannig að bæði Twitch klipp og, þú veist, full quality klipp sem að geymist á tölvunum minni, sem ég nota svo að edita. Firebot, þú veist, ég er að gera þetta á Firebot, en ég er samt ekki að nota nema bara svona 0,1% potential af Firebot, sko. Já, það var náttúrulega hægt að gera svo mikið með þessu. Var það ekki líka hægt að gera eitthvað special effects á scene og eitthvað svona? Já, þú getur bara, þú veist, þú getur gert allt með þessu dæmi, sko. Já. What is this? Hvað er A-U-A-I-U? Þetta er allt í einu komið bara eitthvað kemur, what the fuck? Það er alltaf eitthvað þessari fokkin, ég er ekki að gera neitt í þessari tölvu, það er bara... Býtu, what? Ég er alveg bara... Allt komið í ruglina hjá mér, ég held að ég hef lagað það hjá mér. Sjá... Þið myndi ekki sjá þetta væri bara mónturinn. Sheesh. Komið aftur. Ok. Hvað er í gangi með þetta? Æ, ups, næja. Hvaða overlay er hana efst upp í hægra horninu hjá þér? FPS. Ég var að spyrja ykkur þetta, ég tek hvað þetta er. Ok. Datt út hana hjá mér, býðu. Hello. Halló. Já, hann er með FPS og GPU og allt þetta. Fara niður í hornið hana sem að, þú veist, internet og speaker og allt hana er. Það er svona ör. Ok. Hvað þarna geti verið, já, nákvæmlega ekkert að því, ok. Nema þetta sé fucking þarna fucking experience, þarna GeForce Experience. Opnaði það, hægri klikka á það. Það var í þarna appið, já. Settings. Nvidia overlay, slögt á því helvíti. Ég er að nota það til þess að klippa á eitthvað. Ok, ekki slögt á því. Þannig að... Geðvikt, en ætla það sé kannski, ég maður sé allt að setja. Það sé kannski eitthvað, maður er að gera eitthvað. Heads up display, kannski það. Já, það er þetta... Þú startið þetta? Nei, ég veit ekki af hverju þetta kom allt inn, sko. Hvernig slekkja á þessu?
Það er bara spurningin, hvernig slekkum maður á þessu, sko. Það er öll bara, ef þú fer í gegnum allt annað statistics overleiðan efsta, center right, það lítur að breytast í off. Nei, I guess not. Bruh. Skrollaði hana niður aðeins. Hvað er hana? Er einhver oftakið hana einhvers staðar? Nei. Review. Bruh, what? Sko, ég held að ég hafi aldrei nokkuð tíman fílað að nota Nvidia appið sem svona recorder shit, sko. Sjöta sig, þarna! Ég get eitthvað sjálfur! Geðvikt! Vel Þetta fucking hérna sem gert. komið aftur. Ég skil ekki af hverju þetta gerist, sko. Þetta er eitthvað skrítið bara. Þarftu bara að renna músin yfir. A, L, F. Það er nú A, L, L. Nú kemur sko I. Alli. Yey! Wow. Smá streikja nötur. En gerist þetta ekki bara meðan þú ert einmitt að screenshare á Discord eða eitthvað? Eða er þetta bara alltaf að gerast? Þetta hefur alveg stundum... Þetta gerist kannski þegar ég screenshare það. Ok, það gæti verið eitt sem að... Já, ok. Það er eitt nýtt í Discord sem maður getur slögt á, sem er fucked. Bara í þarna, já, þarna, og lengst niður í overlay. Overlay. Lengst niður. Já, það er mitt. Þarna. Game overlay. Yes. Og skróla aðeins meira niður. Game overlay. Og örlítið upp, maður sjá. Duglegur. Ok. Wow. Stendur invite. Okkur er þetta með slögt á legacy overlay. Ég sendir invite. Kveikt á þessu. Þetta er bara venjulega overlayið sem hefur alltaf verið í Discordið, sko. En að skróla aðeins upp aftur. Af hverju sé ég það ekki? Hvaðið á? Og Shift F2 og social. Good. Good shite. Við þið opna leikinn, það skal ég gera. Viljiði að ég hækki innbótuna því að það heyrist örugglega mjög lítið í mér. Nei, úr tvínmar. Ég heyri úr veik. Já, ég er freka mikið veik right now. Það getur verið að... Mér finnst að hlusta á því spila hérna horrorleiki. Það getur verið að hérna... Við þurfum að... að spila standardleiki samt sem maður hérna núna á þetta því að það er ekki hægt að fara í rengt nema að vera búinn að vinna 5 quick match eða standard held ég. Kemur ekki bara alfyrir sem er bara fínt. Ég skal bara fara. Jók. Það náði vatn. Blitzkrieg pop. Það er búið að laga strengt win-loss hjá með maður. Fuck yes. Það komið 1,0 og ég er í 1,5 reynd killed death. What the fuck? Haha, ég er betur en þú. Tekin. Jétin. Já. Með eða án þín. Með eða án þín.
Já, þarfst ekki að vera í level 50 eða eitthvað til þess að fara í rank. Var það ekki? Já, bæði það þú ert að vera í level 50. Var ég að dribbla, sorry, ég er hættur. Hérna, skulum bara bíða á meðan Alfred klárar að hérna summona ættbálkinn. Í level 50. Sjungaka, sjúbaka. Já, ég næ. Hérna, fuck, ég man ekkert hvað ég var að segja. Var ég var að segja eitthvað? Ég man ekki þessi kort ég var að fara að segja eitthvað. Ég var ekki svona Ég var mista að tala- eitthvað. Ég var að tala þarf ekki að vera í level 50 til þess að fara í rank. Þú segir jú og eitthvað og eitthvað og eitthvað. Já, maður þarf að vera Maður með ekki level klára. 50 og hérna vera búin að vera active, það er að segja búin að vinna minnstakosti 5 standardleiki eða quick match leiki. Ég skil. Þannig að já, það var eina sem ég ætlaði að segja. Takk fyrir að horfa á streamið og hérna við sjáum sér. Og bless. Altså þægilegt, við erum búin að einfalda þegar við erum þegar við erum að fara á vinnuna, getur stundu verið svona ok, bye, eitthvað svona, maður er svona að leikja sér bye stundum. Já. Við erum búin að gera þetta mjög einfalt í vinnunni okkur. Það var einhver einn meistari sem kom bara með trendi, sagði frá vaktinni, ok, bless, og skellið síðan bara hurðinni. Já, fínt. Hann gefið þér ekki tækifæri til að segja neitt og segja bara, bless. Já. Við gerum þetta alltaf í... Það er geðið þægilegt. Við gerum þetta alltaf í hérna MS að hérna segja að maður stóð alltaf eitthvað þú veist og endaði með að vera að tala og gemma ógeðslega lengi að hérna endanum var alltaf einhver einn sem tók af skari og sagði ok, bye og labbaði bara burt. Bless. Það er betur hvernig opnaði overlið hérna. Shift F2. F2, ok, ég var sko fuck, þetta er bílað aftur, en þetta er ekki bílað. Kú. Þú varst búin að gefa mér invite, já, hann er það. Þetta er gott að vera með overlið sem að virkar. Sæl. Gekja, ég krassa sér bara í fyrsta randa eða eitthvað. Ok. Þess vegna fyrir maður í... Þá segja ok, bless. Sjá. Ég ætla að náðu það. Já. Ég held að við verum eiginlega að byrja bara quick match til þess að sjá hvort að... Ég get keypt einhverja operatora, hverja ég að kaupa. Þann sem að þér þykir flottastur. Já. Ég er eiginlega bara komin á þann stað, þú veist, að ég segi fólki bara kaupa þann sem að þeim þykir flottastur og þú veist, og prófa hann svo. Ekki vera að kaupa operatora og ekki prófa það strax. Prófa það strax. Flækja hlutina fyrir sér aðeins. Við fáum ját. It has been a while, sko. Já. Það er nice. Vil ég prófa eitthvað sem að ég til dæmis spila aldrei túbar á, ég spila hann aldrei. Nei, ég ætla ekki að vera sendri. Jú, ég ætla að vera sendri, fuck it. Með MPX og AR 1550. Ok. Be ready to eliminate hostiles. Nærkannsar hann. Þú veit að ég kannski eitthvað. Wall's done. Ég er reinforce hérna. Shield ready. Fuck, hvað ég með mikið screen tearing, what the fuck? Hérna. 10 seconds remaining. Ok, það sagði ekki neitt, ég er sáttur. 5 seconds left. Bomb located by Op 4. Surveying for hostiles. Þetta er allt í lagi, ég er búin að gera neitt, ég skaut 2 dróna.
Hvað skjóta? Gluggi, hér, hjá mér. Ertu með glugga? Nice. Nei. Var eitthvað annar á þér? Já, komin inn í kitchen. Jú. Fuck. Hvernig hitti ég hann ekki? Ég sá hausinn hans. Já. Kom fyrir ofan mig. Látt sem að vera í þessu mappi maður. Það einhver hérna. Einmitt. Hvaðan kom þessi gaur? Hérna, það var einn þarna uppi. Það er einn í stiganum. Hvað betur það? Self-revive? Já, af því að við erum með rúkkarmar. Af því ég gaf þér armor. Það var einn að fara hérna inn. Það er annar hérna. Það eru tveir hann. Það er ekki neitt. Já, það var randa. Það er einn í stiganum. You gotta do it. Hann er með þetta. Lokan sökar. Djók. Eftir að við dóum öll. Oh my god. Eilir. Það verður að defjusa. Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their diffuser. Diffuser located. Protect the bombs. Disable the diffuser. Wee! Mission failed. All friendlies have been neutralized. Veit ekki, er ég með in-game? Það er fucked. Var þetta Erna? Ingo, var þetta Erna? Já, ég grein. Er hún bara að gista þar? Ok. Mömmu frí! Nei, ég var sendur eftir, ansko. Be ready to engage Op 4. Já, það er búið að reinforce eitthvað hérna. Já, ok. Hvar má ég reinforce? Ég veit ekki ef við öskraðum aftur. I'm joking. Reinforce er eitthvað starf látt að öskraði. Ok. Þetta er vakningin sem ég þurfti að halda. Reinforce hérna og enginn getur gert eitt í því. Vá, ekki með, hvað er í gangi? Allt farið til fjanda sem er. Ekki öskra á mig. Ok, ég veit ekkert hvert ég er að fara. Get ready to engage. Ég kan láta að volta yfir ofan í gatið. Hérna, wow. Ó, what? Það var að skjóta mig. Hvað? Þessi leik? Kill you. Ó, hann sagði Er það- með bed. Hvað er að koma hérna eftir? Hvar? Það er Ég kann ekki að merkja X. Ó, halló. Nei, vá, þeir eru allir hana bara. Hérna, ping 2. Hvar? Ég veit ekki hvar hérna er. Ping 2. Ping 2. Rón, Kelu. 2 guður. Já. One friendly operator Wow. remaining. Hann drónaði. Var hann að dróna mig? Hvernig kom dróni inn? Hann kastaði dróna inn. Eins og ég sagði, ég verð mjög góð í þetta, já. Bomb diffuser in place. Mission failed. All friendlies were eliminated. Ég er svo lost í þessu mappi, það er svo langt sem ég hef verið í þessu. Ó, þarna er þetta loksins maður. Ég er bara fastur í setting, sko. Það er mikið hjálpið mér. Ég er að reyna að laga voice þannig að ég geti sagt þessum gæja að hætta að skjóta mig. Já, akkurat, sniðt. Hann sagði to be Hann er fair my farinn. bad. Já, hann gerir það. Bóran? Já, hann er farin. Hinn skotti á hann um helvítinu.
Hann segði bara skrón. Ansjó. Ég ætla Ég að reyndi að kalla út í tómið. Ég ætla að spila... Nei! Hvað er Blackbeard? Ég var að horfa á gæja á YouTube bara í gæri eða fyrir þetta sem að heitir Sneaky Sushi. Og hann er sem sagt frá... Já, hann er frá Kóreu eða eitthvað og hann sem sagt er að byrja að ghost hunta og það er svo fyndi. Hann kallaði út í tómið, sem sagt bara út í myrkri eitthvað. Are you gay? Are you gay? Are you gay? 10 seconds. Oh god, Hvað, ég heyri í þessu skotunum og... Hvað er í gangi hérna? You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Þetta er með dokk. Are you gay? Veitu, hæ? Já, einmitt, ég er fastur í drónunum. Það er einhver stilling sem þú gerir. Ég skil. Ákvæða get delayed action. Það er Hudson. Það var eitthvað tjóman Hudson einhverstað. Nú, það er einhver hérna á fyrsta henni. Ég bara að vera... Ó, halló. Hann er hér. The diffuser has been secured. You must recover the diffuser. Þetta var eiginlega panik. Ég ætla ekki að taka kredit þessu. Gæðina? Já. Þetta er allt í lagi, ég bjargaði þér. Ég var fyrir. Wow. Nei, okkur get ég ekki... Vá, ok. Þetta er ömurlegt. Ó nei. The diffuser is no longer in your possession. Já. Down to one friendly. Þeir sem að spila Blackbeard daginn inn út eru bara eitthvað fucking... Með heila á styrum, sko. Af hverju? Því ég er að stríma? Hvað ertu hana helvið? All friendlies have been eliminated. Ég þarf eiginlega að fara að sækja Agnes út í hest og svo okkur gat hún ekki bara ekki verið út í hesthúsi. Ég vil bara taka hestinn. Já. Hestaflið. Já. Ég er spáðið að hafa streymið samt bara í gangi þangað til að ég kem aftur að spila. Cool. Reyna að draga... Nei. Það var ómörk. Finnum að draga. Þegar Agnes er með, þá erum við ómörk. Þá erum við 6. Þá þurfum við að fara í hana nýjasta dæmið hana. Ég get líka hægt ef hún vil spila. Nei. Það er ekki lengur hægt að... Það er ekki lengur hægt að spila betuna, sko. Ó, ok. Já, er það ekki að fara að koma samt? Kemur næsta season. Já, ok. Ætt. Já, ég hugsa að ég þurfi alveg að fara að leggja stað, sækja Agnesi, fá mér að finna okkur eitthvað að éta og svo er að spila mér að Siege á eftir. Ætt. En Alfred crashaði ekki? Nei. Ég crashaði ekki, þetta voru framför. Hann lagaði þetta. Það er huge framför, sko. Er það allt sjálfur? Hver verður teamleader þegar Drassel hoppar? Elimination procedure. Ég veit ekki alveg hversu lengi ég verið, svo sem er ekki eitthvað rosalega lengi, sko. Það er bara að sækja og éta og svo spila. Það sé bara svolítið þannig. Ok. Sjöldið pæltinu allt sinni.
En í vestafalli þá er það bara ég og Agnes að spila saman í skvatti þangað til að losnar aftur pláss og eitthvað sko. Bara þannig. Hvað er með Subway kukur handa mér? Ok. Líka mér, Hver takk. getur Subway að kvöldi til? Líka mér, takk. Ég. Jæja. Kökum! Namn! En já, ég þá bara sé ykkur á eftir. Ætt! Sjáumst. Sjáumst. Mission successful. I love how that call-out. Það er bara placebo í þér sko. Mamma henni placebo. Pappin er placebo. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to go. Hvað vera Rómandi? Jæja. Your mission is to locate and defuse a bomb. Halda þessu. Hanna. Er þetta ekki fyrsta killið þetta í online leik eða? Jú, það held ég. Þetta er klippa. Þetta er fucking klippa. Hver er að klippa? Hver er að vinna við þetta? Er hann mættur? Party. Akkur er streamdekki mitt liggjandi bara flá? Wow. Þessi gæði með unreal hreyfingar, þessi QQREX eitthvað. Wait. What? Vét, við von? Blét? Þú ekki vera með jafnir kills og death. Svo fucking pirrandi. Bara að blanda. Easy. Já, hafa tekin út þarna. Hérna rappula. 2 rappula. Já. Asjana. Ég fann brilliant angle. Oh fuck. Ég fann brjóstaraldar á gólfinu. Nice. How did he see me? Oh, he fucking saw me crouching. Hann hérna. Fast þetta! Kjela, you cheater. Ég fann hann. Fyrir neðan ykkur í stíganum. Mér fannst ég heyra í ykkur, sko. Já. Ég heyrði smá svona brakinn hérna á honum eitthvað. Æ, við 30 sem þessu. Já, greinilega sko. Já, segi það. Sorry to caps. No worries, man. Smooches. Ég veit ekki hvað ég segi. Smooches. Það er eitthvað svo I'm from Spain.
Spain. The Spain. Hver spurði? He's from the Spain. Ég. Ok. Is that Sweden? Ég held að þetta væri gett eitthvað. Ég er frá Spáni. Maybe we need Ben. They need to locate a bomb. Ben from Spain. I mean, we got Double kill. 5 kills in a row. No way, bro. Enemies are halfway to victory. Yeah. Well, 5 minutes. Amazing. Amazing map. Amazing spawn points. Just amazing. Spáðu nákvæmlega til marka. Sikar. Hætti að skjóta. Hvað er Sikar? Ha, Hvað er Sikar? Cigar. hérna er Sigur. Ég er bara hér út í horni. Nei. Ég... Hvað gæðir? What? Hvað ég... Það spott píka. Það stóð bara kjörn. Var hann að spókpíka í gegn glugga eða? Já, hérna Og þú uppi. náður honum í gegnum... Hann stóð bara kjörn. Inside. No. Hann gerði ekki neitt. Komdu. Þetta komin inn. Nei. Hvar kemst maður inn uppi? Var ekki ekki hatch? This is the worst place to enter, but don't... Nú þurfum við bæði að pissa. Kind of. Hvaða homma dútt ert þú? Einhver fokkar með partyhatt. Nei, ég er að tala um dúttan þarna sem þú ert þarna in-game. Já, grass. Buri. Jordan. Disabling electronics. I am not. Það fá... Já, ok, hann breytti og hætti við að vera þannig. Á! Fibi, það var ykkur þarna. Já. Já. Á. Það sagði það ekki. Já, verður það með drassil. Og var þarna... Lítum hér. Það sá að klukkan. Nice. 4 eliminated. Mission successful. I don't know why I flexed the smallest muscles in the world, but I... Þess. Já! Hvað kom fyrir hann? Þú varst með 1 í HP, sko. Akkur hann dánaður? Ég veit það ekki. Ég veit það, ég lýst... What? Nei. Ég Ég áns með ég ekki um þetta. 16 kills og 6 death. Wow. What the fuck? Uppsatið. Fuck! Someone is tracking. Come on! I need to get out of here! Ah! Yes! You are being hunted down. Jacka liggur hana. 15 seconds left. Það er náðum upp núna. Time expires in 10 seconds. Ná honum upp.
seconds remaining. This was the best decision I've ever made. You're out of time. It's beautiful. Oh yes. Því litt struggle að taka þetta hatsrútt sem Núna? Já. Já, næst ég er búinn að láta Úlf unalive mig. Uninstalla mér. Já, Úlfur. Var þetta penetration? Þetta var djúpt, maður. Þetta var djúpt. Þetta var djúpt. Nice. Hver var ráða? Ég? Ok. Ég lokaði hurðinu á milli hérna bombsites. Já. Og þá fór Kapita og bara hann fucking bílænaði það til þess að fara að planta sko eftir að ég lokaði hurðinni. Nice. They are opening there. I forgot to put my Kate Claw. Opening on pink. Yeah, kid bedroom. Oh, yep, in the stairs as well, yellow. My back is killing me. Oh, Fluffy. Nay, Fluffy! Gaming. Us. You didn't see anything. Hvað er að skýja? Time expires in 10 seconds. Það er að renna út á tíma, grein. 5 seconds to go. Drekadóttir virkaði. Oh my god. Það dettur svo fáum í huga að horfa upp, sko. Já. Ég setti þetta líka í kjaftin. Ég sé líka hérna. Oh my god. Clutch my ass. Með fucking bílif! What the fuck? Bílif! Já, 100%. Nice. This is not a cheater. Einn eftir, ok, startu. Last push, man. Ég Já. var stóð upp. Nice. Þetta er alltaf hann, það reddar þessu. Elska að nota Argos Cam sem bait. It's beautiful. Beautiful. Oh, what? Hvað var þetta? Hann niðri. Garage. Ekki nema þér hafi... Ó, nei, hann er uppi á bathroom núna. Mission successful. Get flicked on, bitch. Veit ekki gatið. Oh my god. They are all dying to headshots. Náðu mig loksins.
knees go like backwards. What the fuck are you doing? Bird feet up. Oh, okay. You can't say these things in front of married men. Sheesh. That's true. What? Knees going backwards? Sweet she must be home Alabama. Oh, what the fuck, man? What? Kobe! Swapping them. Þetta er svo mikið cheat að hafa þetta fucking þessar línur sko þegar maður er að kasta einhverju. Get fucked. That fucking clutch! Yeah! It's all in the party hat, boys and girls and whatnots. Yes, Dude. Op 4, last opportunity. Op 4 eliminated. Mission successful. Voru allir á sama stað? Voru bara allir að kampa þarna. Þeir gátt ekkert annað gert. Þeir bara droppuð þarna niður og svo bara, whatever happens, happens. Ekkert sem við geta gert. Time expires in 10 seconds. Já, það er að renna út á tíma, grein. 5 seconds to go. Drekadóttir virkaði. Oh my god. Það dettur svo fáum í huga að horfa upp, sko. Já. Þetta sé annar í main lobby. Ég náði öðrum, ég hef búin að taka 2 sko. Já, ok. Ráðan farin. Já, þetta er Kali fyrir utan. Dödói, maður vissi alltaf að þeir eru að taka Kali. Kali döð. Nei. Oh. You killed 4 guys! Was that your first fucking 1v4 clutch or like? Yep. Já. Vexta þess aðstof sem þessu deildastöri. Já. Og sér var Boysen reykjur og Siggi tók við. Já. Það er stótt að fyndið. Hvað? Og svo leikur Siggi leikur og Siggi hefði. Vá. Það er líka einn annan komin í gluggan. Bubi fyrir aftan þig. Já. Í glugganum. Já. Ósaður í glugganum. Hver er að skjóta mig núna? Hvað gerði ég? En það í glugganum hér. Kastu aftur? Nei, ég bara hendi mér inn gluggan. Ég hef yfirleitt ekki tekið einhvern mikið skafða. Ok, fuck it, vinnum. Hvað kom með brá? Hann bara ekki að sprayjaði randomly og ég bara ekki hann er í liftinni. Svo kíkti hann aftur þegar ég var að horfa. Jesus, hvað var að bregða manni maður? Ok, ég kasta mér fleitina. Eitað fyrir rework.
Hvað gated community eða? Hvað þýðir gate? Goated. Bara svo þú veitir það. Nú veistu það. Hvað þýðir? Goated. What does that even mean? Vera gateinn? The more you learn. Hvað er að skrýða inn í borðið? Það er Pippi skrítinn. Þú ert með hann, þú átt að vita þetta. Hvað kom þessi? Tveir! Þeir eru komin inn. Hvar? Já, ok, in-game þá eða? Næst neðstur, já. Já, hann var að tala, hvað gerði ég? Var hann að tala, var hann að spyrja in-game? Já, hann var að spyrja. Sérst að hvernig ég spila þá að oh my god, það er alltaf fokkins sími að hringja. Raise their shell out. Ready to pop. Já. Loading new mag! Hvað er ég bara? Jú, einn. Team gets it destroyed. Það skemmtilegt Það er einn í stigana minna, pinga eitt. Á. Já, ég heyrði það. Ó, ok. Ég draf hann og ég draf þennan. Dastu aftur? Nei, ég bara hendi mér inn um gluggan. Ég hef yfirleitt ekki tekið einhvern mikið skaða. Ok, fuck it, vinnum. Og hvað með brá? Hann bara ekki að sprayja þið randomly og ég bara ekki það er liftinni. Svo kíkti hann aftur þegar ég var að horfa. Jesus, hvað var breiðamannu maður? Ok, ég passa mig betur núna. Swapping up Colossus to tower. Náðu fjús með skjöld að því ég er best. I did the most beautiful switch on the fucking scopos. Trans. Trans. Please. No longer in your possession. What the? Who is outside? Vigil and back inside. Oh. Oh no. Top ready. I don't like it. He was supposed to be fucking stunned, what the hell? One. He was zero fucking stunned. Hægra megin við objektivið. Það er ping 2 og hún er. Glöggið. Ó, breyta en þér. Nei! Yo, what a move! What a move! Eins gott að tókst þetta auka skott, maður, what the fuck? Já! Að drepa. Það var mikið að gera, sko. Thou hath been invited death. Það var það ekki rú. Thou've invite had thou been accepted. What the fuck? I will hold thy comment high
within my... Fjögur. Já. Þetta verður alltaf læg. Sem bláir flaman. Ég vissi að það myndi koma þetta. Allt sem blá. Píkan. Ekki píkan. Ætti að vera píka. Já, don't be pussy. Why not? Hvorni píkan. Sorry. Og vá, hann kom akkurat á sama tíma og kíktir inn. Það var bad. Akkur ekki vera að píka. Ég elska bara píka. Súkablið. Súkablið? What? Dzień dobry. Hvað heyrst ekki í þér þá? Einnig græn. Green stairs. Green stairs. Got him. Drækur. Hvað er stairs? Græna, hérna, stairs. Þeir skrifaði chatið Drassel played better. Pixel Pig Guy. Já, þeir eru búin að setja Claymore hérna á alles. Þeir eru komin hér. Oi. Hæ. Nei, ég heyrði í honum með lalalala. Þetta? Ég var alveg öskrandi, ég held að veist, jöfull var þetta eitthvað trulling. Ég held að veist. What the fuck, þetta var geggjastskott. Map guy á nýja mapinu. Eitt liggjandi hérna. Þannig að taka upp diffusion. Það var liggjandi hérna, einhvers þar. Ég get ekki fucking spotið fyrir 5 eura. Og það er sló. Sá einhvern hann á ping. Oh my god, ég... Ég er búið að segja þér degi áður að fara í búðina. Ég kaup mér aldrei bjór. Ég er ekki með að kaupa mér bjór í ríkinu forever. Ingo ætlaði að fara í ríki í dag en svo hérna náða því ekki eða eitthvað. Það er svona þegar konan er alltaf fyrir erlendir svona 9 sinnum ári þá er náttúrulega kaupum bara í fríöfninu. 10 seconds to insertion. Við erum hérna í utanlandsferðir bókaðir planað hverju einasta mánuði í næsta ári sko. Kappan var örugglega rómandi á fyrstu hæðinni. Proceed to bomb's location and defuse it. Hvað eru menn að lenda í sick tippi? Hann er bara í róli eitt að spila Counter-Strike maður. Svo heyrðu þetta bara. Ég meina
gott kompliment er það, þú ert á bara í sturtunni eftir sund. Þú kemur ekki að randa gauð bara að segja við þig. Þetta er sick tippi maður. No homo. Ringo, þú skellir í þennan en er please að gera það. Ó, þetta er alltaf langt. Flóris niður. Akkur skaut hann fucking Þetta er skjöldurinn á baka við Dressel. That's the headshot of my life. Assjana. Ég fann brilliant angle. Shield going out. One on 4 remaining. Hvað er sensti? Hérna. Í ískap. Ég var ekki með ykkur. Æ, Róbert. Ekki hoppa hérna upp á. Hvað er að gera? Hvað er að ske? Hæ. Ég er að skrifa með lyklaborðinu. Þá þú ekki að hoppa upp á það. Sledge þetta. Í dagja þetta. Hvað er í fokkanum er að skjóta maður? Ó nei. Fyrir aftan okkur, Bibi. Það verður að koma með mig. Æ, anskotan. Ég var að repella og hann hoppaði brot strax. Motherfucker. Þá vil ég ekkert vera með.
April sjömsinni mín. Ghost. En eitt sem ég get sagt með Ghost, þeir eru ekki uppáldið hjá mér. Nei, en það er svona eitt og eitt lag. Já, reyndar. Þetta kallast svona Wait, what the death fuck? metal, sko, en Já, það er eitt og eitt lag sem er alveg fínt, sko. Samt. What the fuck? Akkur skaut hann fucking? Myndu skjöldurinn á bak við þessu. Yes! Hunted down. Jacka liggur hana. 15 seconds left. Ná hann upp núna. Time expires in 10 seconds. Ná hann upp. 5 seconds remaining. This was the best decision I've ever made. You're out of time. It's beautiful. Oh, yes. Ekki strax. Jú, fjúsa aftur hérna neðarlega á honum. Ok, nú máttu fara til hinna. Ó, þeir eru hér. I'm so fucked. Planting. Somebody defend the diffuser. Það er gæi hér. The diffuser Get calls fucked. your name. Oh, you dead. Oh, you dead too. No! Nobody Það er bara með Lucy eftir. Get fucked. Vel gert. Ég single-handedly tók þetta bara. Já, og bara double kills og svona þeir eru þrið. Hver er að skjóta í skjöldin minn? Bibi, varst þú að skjóta mig? Þú verður bara að skjóta mig. Swapping back! Halló? Halló? Hann fór. Oh my god, ég náði henni bara. Já, Nei. Ok, við, ég skal opna. Ég trúi þess ekki. Ekkert sem við getum gert. Time expires in 10 seconds. Já, það er að renna út á tíma, grein. 5 seconds to go. Drekadóttir virkaði. Oh my god. Það dettur svo fáum í huga að horfa upp, sko. Já. Uppsattir. Fuck! Someone is tracking. Come on! I need to get out of here! Ah, yes! Reloading! You are Cover being me! hunted down. Jacka liggur hana. 15 seconds left. Ná hann upp núna. Time expires in 10 seconds. Ná hann upp. 5 seconds remaining. This was the best decision I've ever made. You're out of time. It's beautiful. Oh, yes. Því lít struggle að taka þetta hatsrútt sem... Ó, þetta er alltaf lítið. Flóris niður.
Kobe! Swapping them. Þetta er svo mikið cheat að hafa þetta fucking þessar línur sko þegar maður er að kasta einhverju. Ég held að maður ætti að tala við eitthvað maka hjá ykkur vinars. Ég skildi það þannig. Það er svo konu kærastunir. Ég ætla að tala við kærasta systeminnar að redda kjöndi til að fokki bakkið. Ok. Ég fatt að þetta væri eitthvað það áttuna, en ok. Nákvæmlega, ykkur skilum við. Hvað er að ykkur? Hvað er að ykkur? Hægra megin við objektivið. Það er ping 2 og hún er... Glöggið. Breyta eftir. Nei! Yo, what a move! What a move! Eins gott að tókst þetta auka skott, maður, what the fuck? Yo! Get fucked. That fucking clutch! Yeah! It's all in the party hat, boys and girls and whatnots. Þetta er alltaf lítið. Flóris niður. Akkur skaut hann fucking? Þetta er skjöldurinn á baka þér, Rassi. Benni, þú sýts líka? Já, kannski ég er að reyna að downloada hann eða... Það er bara eftir þann. Það er nokkuð megabætt. Það er svo gaman að horfa með degja í sít. Já, ég held að það sé ymmit bara drifkrafturinn í því að ég vil spila kvöld. Ég veit það. Ég held að það sé bara alveg ekkert annað. Það er best, sko. Nei, byrju, ég fucking, vá, hvað ég steiktur. Ég var náttúrulega bara að horfa á replayið þegar hún var að drepa mig. Vel gert. Ég er svo tilbúin fyrir að sjá eitthvað bugg í þessu leik, sko. Alltaf. Ég var bara fann á streami núna hjá Bibba. Mörg link á fullt af lögum. Já, sorry, bara leið að ég dett inn í eitthvað svona, það er ég bara ekki, já! Já, þetta er náttúrulega áhugamáli mitt líka. Ég getur bara hlaupið, bara beint á hann, hart hægri. Hanna. Nice, dude, nice. Fucking nice. Hann bjóst ekki við þessu. Mission successful. I love how that call-out. Það var svo fluga út undan mér eða eitthvað. Hvað er þetta? You so fluffy. Roof, you so fluffy. He gets the joke. Líka tónlist. Hérna, ég þekki einn mann sem er bassarleikari í
hljómsveit sem heitir Auðn og er black metal hljómsveit. Hann er aðdáandi af Opeth. Vitið það að ég er með ógeðslega skítu að nafla? Ói. Við erum allir með skítu að nafla. Ja, allir strákar. Allir strákar. Rosa mikið svona, þú veist, náttúrulega. One on 4 remaining. Hvað senstu? Hérna. Í ískap. Eru búin að opna? Hvar? Hér. Hvar? Greið svo confused, I love it. Hérna, inn í litla herberginu. Og hoppaði inn hérna. Þeir eru bara allstað núna. Ok, ég loka bara litla herbygginu. Fuck you guys. Þá lokaði það. If you can't solve the problem, close the problem. Hann með shotgun hana fyrir fram að Agnes. Just close the door. Fuck you guys. Drepa Bibba sko í herbergi. Ég er búið með hálfan snakkpoka yfir svo allt, sko. Jesus. Nei. Fucking nei, maður. Fucking tíman. Ég vissi sko tutorialið væri langdreið þessu fuck í Helldivers 2. Þú veist, oh my god. Veit ekki, já. Behind you, behind you. Last chance. Interrogation. Hvað er þessi gaur að gera? Ok, hann er að gera þetta. Hann þarf að báða. Þú veist, treysta mér til að gera þetta og ég bara, herði, nei. Fuck you guys. Pottet eru fyrir bara að Dóri að tekja á móti þér. Já, Dóri, já. Hvaða, Bibbi? Hvað er frétt að hér? Bara um leið og sagði að hann hafi treyst þér bara til að gera þetta og bara að þetta er Dóra vibes. Hvaða, þú veist, röfr. Það er svo fátt ekki. Hvað er? Þeir eru komin hér. Hvað er drónagerfið? Gadget frozen. What? Ég var að skjóta hann í fucking hausinn. What the fuck? Smúl? Hey, Thatcher. Ég er Thatcher heldur en held ég. Þeir reinforceðu ekki vegginn. Ég er opnað. Hver er þið? We're going in for it. Þeir eru hér, sko. Valkyrið er. Nice. Þetta verður easy fight. Þeir eru hérna inni, sko. Ég var ekkert að gera neitt. One on 4 remaining. Hvað er sensti? Hérna. Í ískap. Núna? Já.
Hvað næst ég búinn að láta Úlf unalive mig? Uninstalla mér? Já, Úlfur! Var þetta penetration? Þetta var djúpt, maður. Þetta var djúpt. Þetta var djúpt! Trap guy á nýja mapinu. Eitt liggjandi hérna. Þannig að taka upp diffusion Það var liggjandi hérna, einhvers þar. Ég get ekki fokkin skotið fyrir 5 eura. Það er slöð. Sá einhvern hann á ping. Oh my god, Þið veit að hann er hana lengst í burtu. Yay! Nice! Ég var ekki með ykkur. Æ, Róbert. Ekki hoppa hérna upp á. Hvað er að gera? Hvað er að ske? Æ. Ég er að skrifa með lyklaborðinu. Þá þú ekki að hoppa upp á það. Já, in-game þá eða? Næst neðstur, já. Já, hann var að tala, hvað gerði ég? Var hann að tala, var hann að spyrja in-game? Já, hann var að spyrja. Sérsta hvernig ég spila þá að oh my god, það er alltaf fokkins síma að hringja. Razor shell out. Ready to pop. Dude. Op 4, last stop standing. Op 4 eliminated. Mission successful. Voru allir á sama stað? Voru bara allir að kampa þarna. Þeir gátt ekkert annað gert. Þeir bara droppuð þarna niður og svo bara, you know, whatever happens, happens. We got 4 wins out of 5. Okay, so I guess one more. One more time. Ow! We're gonna celebrate. Yeah. More time. You need to invite me before you go to the Oh game. my god, yes! This motherfucker should have. Yeah, damn it. Double kill. 5 kills in a row. No way, bro. Enemies are halfway to victory. Yeah, well, 5 minutes. Amazing. Amazing map. Amazing spawn points. Just amazing. That guy here. The diffuser calls your name. Oh, you dead. Oh, you dead too. No! Nobody Það er bara með lúsi eftir. Get fucked. Vel gert. Ég single-handedly tók þetta bara. Já, hún bara double kill sem að það eru 3. killin en við sá ekki. Ég og Drusla vorum að distrakta. Já. Það sem var saman, gott. ég láti ekki. You had distraction, I had all. Halda þessu. Hanna. Hæ? Ég drepa þig! Er þetta ekki fyrsta killið þetta í online leik, eða? Jú, það held ég. Þetta er klippa. Þetta er fucking klippa. Hver er að klippa? Hver er að vinna við þetta? Er hann mættur? Party. Akkur er streamdekki mitt liggjandi bara flá... Við erum bara ekki gera það, ekki gera það. Ok.
gateað fyrir rework. Hvað gated community eða? Hvað þýðir gate? Goated. Bara svo þú vitir það. Nú veistu það. Hvað þýðir? Goated. What does that mean? Vera gateinn? The more you learn. Hvað ákvæmt að skrýða inn í borðið? Það er Pippi skrítinn. Þú ert með hann og þú veit þetta. Hvað kom þessi? Tveir! Þeir eru komin inn. Hvar? Píkan. Ekki píkan. Ætti að vera píka. Já, don't be pussy. Why not? Þú er ekki píkan. Sorry. Ok, vá, hann kom akkurat á sama tíma og kíktir inn. Það var bad. Akkur ekki vera að píka. Ég elska bara að píka. Súkablið. Súkablið? What? Dzień dobry. Hvað heyrst þið í þér þá? Ná mér í machine gun. Ekki standa hana, ekki standa hana. Why would you just stand there? Because I was very curious. It was slightly light. Og hvað ger ég til þess að koma tilbaka? Nei. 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 Nei, ég heyrði í honum með lalalala. Ég var alveg öskrandi, ég held að veist, djöfull var þetta eitthvað trilling. Ég held að veist. What the fuck, þetta var geggjastskott. Er bassarleikari í hljómsveit sem heitir Auðun og er black metal hljómsveit. Hann er aðdáðandi af Opeth. Vitið að ég er með ógeðslega skítu að nafla. Ói. Við erum allir með skítu að nafla. Ja, allir strákar. Allir strákar. Rosa mikið að svona, þú veist, náttúrulega alls konar. Gaur, ég var að leita eitthvað fokkin Spotify og skrifaði fokkin naflakusk. Hvað er að þér? Man. What a man, what a man, what a man. Hann hélt okkur öllum að herðum sér. Já, algjörlega. Og dó hetjulegum dauða. Ég er með respectable reputation, maður, ha? Er það ekki gott, eða? Ég er með fucking esteemed og ég veit ekki einu svona hvað ég gerði að mér, sko. Það er líf. Ha? Þú setur með respectable reputation, það er líf. Já. Sledgedetti. Í dæjadetti. Hvað er í fokkanum er að skjóta maður? Ó nei. Fyrir aftan okkur, Bibi. 4. Já. Ping 2. Trophy window, trophy window. Ping 2. Ping aftur. Ísinn! Hvar? Weird. Hver er að skjóta í skjöldin minn?
my god, ég náði henni bara! Ekki strax. Jú, Fuse aftur hérna neðarlega á honum. Ok, nú máttu fara til hinna. Þeir eru hér. I'm so fucked. Planting. Somebody defend the diffuser. Það gæi hér. The diffuser calls your name. Oh, you dead. Oh, you dead too. No! Nobody Það bara með Lucy eftir. Get fucked. Vel gert. Ég single-handedly tók þetta bara. Já, hún bara double kills og svona þeir eru Ég er búið að segja þér degi áður að fara í búðina. Ég kaup mér aldrei bjór. Ég er ekki maður að kaupa mér bjór í ríkinu forever. Ingo ætlaði að fara í ríki í dag en svo náði því ekki eða eitthvað. Það er svona þegar konan alltaf svona erlendir svona 9 sinnum ári þá náttúrulega kaupum bara í fríöfninu. 10 seconds to insertion. Við erum hérna í utanlandsferðir bókaðir planað hverju einasta mánuði í næsta ári. Kappan var örugglega rómandi á fyrstu hæðinni. Proceed to bomb's location and defuse it. Já, þetta svolítið svona eins og Shakira. Hare. Neil tók bara fucking neld þetta allt í henni. Já. Það sé bara að ræfa þessu. Damn. Þetta er gott. Var ennþá Taka einhver í bíli, server? hérna garage. Garage. 10 seconds left. 1 op 4 remaining. Op 4 eliminated. Mission successful. Got him! Trycka for the win. Hver er Brava? Það er Steingrímur. Það geta alltaf klámið. I hear someone in the garage. Ég er að fjúsa hérna. Það er einn inn í garage. Það er hægt að breacha hér ef ykkur er með breach. Þeir eru ekki með neitt ramar. Halló. Ég er að fjúsa. Knock knock. Þeir eru með killhole hérna. Ok. Ég svo fyrir að enginn sagði orð yfir þessu sko. Já, þetta var beautiful. Það er að segja parga að farið sko. Já, ég veit það. Þess að segja ekki. Oh my god, já. Geggjað. Fucking geggjað. It's the long arm of the law. Fyrsta klötsið hennar Agnesar, by the way. Já, geggjað. Þetta er klöts. Þetta var klöts. Ég fann brjóstaraldar á gólfinu. Nice. How did he see me? Oh, he fucking saw me crouching. Hann hérna. Kastu þetta! Kjela, you cheater. Já, bara einn eftir. Op 4, last stop standing. Your location has been compromised. One friendly remaining. Far út úr gluggann. Ég er að deaktivera. Kela, komdu. Kela! Komdu! Dauðskott, ég ætla ekki að segja neitt. Ok, er gott. Ég svo fyrir að enginn sagði orð yfir þessu sko. Já, þetta var beautiful. Það er að segja parga að farið sko. Já, ég veit það. Þess að segja ekki neitt. Oh my god, já. Geggjað. Fucking geggjað. It's the long arm of the law. Fyrsta klötsið hennar Agnesar, by the way.
Já, kekja. Þetta er clutch. Þetta var clutch. No longer in your possession. What the Who is outside? Vigil and one's back inside. Oh. Oh no. Stop ready. I don't like it. Ah, he was supposed to be fucking stunned. What the hell? One. He was zero fucking stunned. Down. Er allir Yfir tönnu, já. I kill everybody. I kill everybody. Þeir eru allir í tunnelinu. Oh my god. Baby, þetta er þetta fregur, bara að drepa alla bara einn. Nei, það er eitthvað setra. Hvað var þessi? Pot, ég veit ekki, eitthvað starf í þess áttina. Eitthvað þangað. Thank you. Þetta er 984.090. What? Þetta var þetta dýrt maður. Seasonal skin fyrir 9 milljónir og eitthvað. Það er andýrt kvikindi. 9.070.000 farið. Það er þessi, ég ætla að segja, oh my god, það er einhver killa. Ég er með brýtsrana líka, sko. Sástu, Segja mér ef hann er komin á. Hann var að... Ég setti brýts á gólfið hliðina, sko. Oh my god. Þetta er bara chickens. Headless chicken running in a circle, sko. Þannig að ég... Þarna... Diffuser. Já. Já. My brain was not braining. Ég bara... No. I did not want to brain. Oh, okay. Loading new mag. What is it, bitch? No. Okay. I just started with a B word and I didn't know where to take it from there. I think it's a dark brown. Delicious. Ines. Joke. Joke. Ines! Hvað var það? This is... I am coming for your ass now. Oh, yes. Yes. Oh! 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 Hérna er meira þess að rúmtissjú og allt, sko. Einn eftir, ok, startu. Last push, man. Já. Ég var stóð upp. Nice. Þetta er alltaf hann, það reddar þessu. Elska að nota Argos Cam sem bait. It's beautiful. Beautiful. Oh my god! They are all dying to headshots. Ah, náðu mig loksins.
Þannig að stoppaði bara að horfa á eina hörð. Heyra. Triple kill. Loading new mag. Hvað rýður? Jú, einn. Team gets in destroyed. Það skemmtilegt í Það er einn í stigana minna, ping 1. Á. Já, ég heyrði það. Ó, ok. Ég draf hann og ég draf þennan. Það viltu koma mig. Hvað í anskotan? Ég var að rebella og hann hoppaði brot strax. Motherfucker. Þá vil ég ekkert vera með. Já! Hvað kom fyrir hann? Þú varst með einn í HP, sko. Akkur hann dánaður? Ég veit það ekki. Ég veit það ekki. Nei. Ég er með 16 kills og 6 death. Wow. What the fuck? Whoa. Will I have like a, bird feet? Do my knees go like backwards? What the fuck are you doing with bird feet up? Oh, You can't say these things in front of married men. Sheesh. That's true. What? Knees going backwards? Sweet home Alabama. Oh, what the fuck, man? What? Hvernig bíl var það okkur langaði? Já, það var þeirra seinna. Við erum busy. Ég var að segja, ég var að spila. Og það er reinforceðu núna þannig. Við erum í forgangi. Ég er búinn að opna. Hægri. Já, Agnes! Arch Spire. Eitt ból sjömsinni mín. Ghost. En eitt sem ég get sagt með Ghost, þeir eru ekki uppáldið hjá mér. Nei, en það er svona 1 og 1 lag. Já, reyndar. Þetta kallast svona Wait, what the fuck? death metal, sko, en Já, það er 1 og 1 lag sem er alveg fínt, sko. Samt. What the fuck? Ég fann hann. Fyrir neðan ykkur í stiganum. Mér fannst ég heyra í ykkur, sko. Já. Ég heyrði smá svona brak í hnénu á honum eitthvað. Yfir 30 sem sagt. Já, greinilega, sko. Já, segi það. I found one. First floor. Ekki einn á svæðinu. Já, það er alltaf lag. Hibana var seinast hérna í bakery. Hún er hann ennþá. Já. Spá nákvæmlega til marka. Sikar. Hætti að skjóta. Hvað er Sikar? Hab. Sikar. Cigar. Hérna er Sigar. Ég er bara hér út í horni. Nei. Ég... Það verður allir læg. Nei.
koma þetta. Alexandra. Dastu aftur? Nei, ég bara hendi mér inn gluggan. Ég hef yfirleitt ekki tekið einhvern mikið skaða. Ok, vinnum. Og hvað með brá? Hann bara eitthvað sprayjaði randomly og ég bara hann er í lyftinni. Svo kíkti hann aftur þegar ég var að horfa. Jesus, hvað var að bregða manni maður? Ok, ég kasta mig betur með. Höndum þessar kætrapp niður að því bara. Friendly disabled the diffuser. Mission successful. Fuck yeah! Þetta var svona X marks the spot. Já. Takk. Get fuck. That fucking clutch! Yeah! It's all in the party hat, boys and girls and whatnots. Yes, I. What? Að spotpíka. Það stóð bara kyrr. Var hann að spotpíka í gegnum glugga eða? Já, hérna uppi. Hann stóð bara kyrr. Inside! No! Hann gerði ekki neitt. Komdu! Þetta komin inn? Nei. Hvar kemst maður inn uppi? Var ekki hatch? This is the worst place to enter, but Honey. You're my candy girl. Það er sko núna sem að gera klipp. What? Hvað er þetta? Hann niðri. Garage. Ekki nema þér hafi... Nei, hann er uppi á bathroom núna. Successful. Get flicked on, bitch. Yes! Friendly mission successful. Got him. Love getting the claymore kills. We will never hear the end of this. That's what she said. Hann sagði bara, I'm proud I died with that touch. Oh, shit. Yep, get it out of your system now. Vitið hvað gerðist? Þetta var gott stöð. Oh. You killed 4 guys! Was that your first fucking 1v4 clutch or like? Yep.
Jú, Right. Hegler, hvað heitir hann? This is name. Huh? I'm curious, segð mér nafnið hans. The Big Suck. Ok. Fannst þér það ekkert gott eða? Jú. Bitch er líka hérna. Oh my god. Clutch my ass. Með fucking bílif! What the fuck? Bílif! Já, 100%. Nice. This is not a cheater. Þú þurfum við bæði að pissa. Kind of. Hvaða homma dútt er þú? Einhver fokkar með partyhatt. Nei, ég er að tala um dúttan þarna sem var þarna in-game. Nice. Hver var ráðara? Ég? Ok. Ég lokaði hurðinu á milli hérna bombsites. Já. Og þá fór Kapita og bara hann fucking bílænaði það til þess að fara að planta sko eftir að ég lokaði hurðinni. Nice. Var hann það eitthvað í bíli, server? hérna garage. Garage. 10 seconds left. One op 4 remaining. Op 4 eliminated. Mission successful. Got him! Trycka for the win. Nice. Svo er líka með krakkana. Despite their age, they do quite well. Já. Þau bara nota aldrei electricity. Drónu minn. Já, núna setja ég upp shield. Ég er alltaf með fucking kapslag í gangi, ég skil ekki, ég er alltaf að íta á hann. Já, djóka, kom ekki hérna reframe, ok. I was exposed by Caveira. Já, Caveira náði einhverjum sem var dánaður, hún er hérna. By the way, Superkilla, Já. ég He's coming Last out. operator standing. Oh! I saw you! Time. 15 seconds. 10 seconds remaining. Amazing. Op Nice. 4 neutral. Þú þurfum við bæði að pissa. Kind of. Hvaða homma dútt er þú? Einhver fokkar með partyhatt. Nei, ég er að tala um dúttan þarna sem var þarna in-game. Það er bara placebo í þér sko. Mamma henni placebo. Pappiðin er placebo. Insertion in 10 Ég veit seconds. alltaf það. Fuck off. 5 seconds to go. Caveira rómandi. Já.
Cade Pro. One ping. Yeah, kid bedroom. Oh, yep, in the stairs as well, yellow. My back is killing me. Oh, Fluffy. Nay, Fluffy! Gaming. Us. You didn't see anything! Hvað er að ske? Þetta sé annar í main lobby. Ég náði öðrum, ég hef búin að taka 2 sko. Já, ok. Ráðan farin. Já, þetta er Kali fyrir utan. Dödói, maður vissi alltaf að þeir voru að taka Kali. Kali döð. Nei! Yes! Hunted down. Jacka liggur hana. 15 seconds left. Það er að ná hann upp núna. Time expires in 10 seconds. Ná hann upp. 5 seconds remaining. This was the best decision I've ever made. You're out of time. It's beautiful. Oh, yes. Yeah. Vexta þessu aðstof sem þessu deildastjóri. Já. Og sér var Boysen rekin og Siggi tók við. Já. Þú veist það fyndið. Og svo leggur sig leikur og Siggi hefði. Vá. Það er líka hérna að ég komin í gluggan. Bubi fyrir aftan þig. Já. Í glugganum. Já. Ósa er í glugganum. Hver er að skjóta mig Drapa núna? hann. Hvað gerði ég? En það í glugganum hér. Oh, einnig græn. Green stairs. Got him. Drækur. Hvað er stairs? Græna, hérna, stairs. Þeir skrifaði í chati, Drassel played better. Pixel pig guy. Já, þeir eru búin að setja claymore hérna á alles. Dastu aftur? Nei, ég bara hendi mér inn gluggan. Ég hef yfirleitt ekki tekið einhvern mikið skada. Ok, fuck it, vinnum. Hvað kom með brá? Hann bara ekki að sprayjaði randomly og ég bara ekki hann er í liftinni. Svo kíkti hann aftur þegar ég var að horfa. Jesus, hvað á að bregða manni maður. Ok, ég passa mig feitina. Vísifingurinn hjá mér, það er vont að íta á skjótitakkan. Pröfa þú að rífa á nöglina og reyndu svo að skjóta. Fyrir ekki, nei takk, ég er að reyna að spila leikina. Og ég lemja þig. Ég elska hvað þú settir ógeðslega mikið hérna, mikla áherslu á þotn. Á ég að lemja þig. Á ég að lemja þig. Það var svo fluga út undan mér eða eitthvað. Hvað er þetta? You so fluffy. Rúk, you so fluffy. He gets the joke. Hann er að blanda.
Easy. Já, hafa tekin út þann Hvað segir ég? Herri, það er bara, fílingurinn sko, fílingurinn í lagi. Já. Nice. Ég er alin heima og það hefur ekki gerst síðan ég man ekki hvenær. Sæll, þú ert bara að opinbera það á netinu hérna. Brjáluð. Hvað heldur að segja að gerast? Allir koma heim til mín. Þú veist, ertu ekki í nýjasta gettó í Íslands eða? Já. Nei, ég syns. Gettóið fylgir mér, sko. Já, alveg rétt, já. Já. Excellent. Já, Ruslan tjennur okkur svo eftir. Nice. Steingrímur kemur örugglega eftir líka. Ég fór á fekk mér hefur fengið bragabát. Nei. Þetta er eins og hjólabátar, eiginlega. Já. En svona, ég veit ekki, það er svona meira, það er aðeins meira kjöt í bátunum, þetta hljómar rosalega vel. En Já. það er auðvelt að miskilja þetta. Það er miklu meira kjöt í bátunum en þeir, sko. Þeim. Þér? Já. Intrusive thoughts took over. Alright. Heldur gaman að geta pinnað message í chati, sko, ef maður er farin, sko. Já. Og skilur streamið eftir, þá ger ég bara svona chat, þú veist, ger ég bara komment í chatið mitt og pinna ég það. Svo get ég látið líka. Já, ég sé það. Svo er hægt að láta það unpinnast eftir ákveðin tíma og líka, þú veist. Býtu, what the fuck? Akkur er komið það í sér glugga núna, en það gerði það ekki áðan. Hvað er sér glugga? Ég lífa hann. Að ég ætlaði að joina streamið þitt aftur. En ég sé það ekki. Er alltaf sér Chrome-gluggi, sko. Já. Hann er opinn hjá mér. Ég fekk sér Chrome-glugga núna, sko. En áðan þá kom það bara sem annar tab. Já, það var þægilegt. En ok, höfum þetta svona. Þetta er gott maður, þú veist, að þetta hafi ekki verið í boði, þú veist, að það hafi ekki bara alltaf verið í boði, þú veist, að vera með svona collab-dæmi, þú veist, fyrst þegar þeir voru loksins að vinna í þessu, sko, þá var þetta bara partner exclusive eða eitthvað. Já. Sjá. Invite. En já, hún drúsla, ætlar að taka smá sem sagt hvíla sig aðeins, hún að vera á ferðinni alla dag. Já, ekkert mál, skilur það mjög vel. Ég bara pantaði pítsu fyrir einn og vá, það er bara eins og ég sé hann einhleip áttir, það er weird. Það er bara surrealist. Já, þetta er það, sko. Ég hef ekki verið einhleip bara ég veit ekki, hversu mörg ár. Já. Núna, sko, á mjög stuttum tíma var ég annað skiptið aleinn heima í góðan tíma. Já. Og það er alveg ógeðslega furðulegt, sko, þú veist, þriðja skipt. Þegar Drusla var að fara á spítalan og eitthvað svona, ég var einn heima í dágóðan tíma með þér. Kötturinn verður alveg geðveikur, sko. Kötturinn minn var líka alltaf svona, hann fór alltaf að væla ef að ég var ekki heima.
Allir hötið hann nema ég. Mamma sagði að henni fyndist hann vera skrítin og hann var eitthvað svo perr. Svo ég eitthvað, what the? Það talið kött, sko. Já. Við starta buffernum á þessu. Alright. Og bara skellum við okkur í annan ranked leik. Gold, here I come, sko. Let's go. Just lansin heyrst þetta lag. Beyond the Void með Nevolution. Já. Eitt af þessu frábærum íslenskum rockkljómsveitum sem að koma frá Akureyri. Alveg svo Brainpolice og þeir. Já. Ég er bara að hlusta á Chelsea Daggers. Mikið hæp lag, sko. Svona brett pop og pop rock. Heyrðu lagið? Nei, ég veit hvað lag þú ert að tala um. Nei, ekki hér. Ekki... Er ekki tónlist á streaminu? Það er weird. Já, nei. Það heyrist örugglega þar, sko. Ég er bara með að, þú veist, mjútað. Ég nenni ekki að hlusta á mig tvisvar, sko. Ég var að tala við druslu, sko. Ha? Já, ok. Það heyrist tónlistin með þér. Hvað var ræddur að þetta væri vitlaust sett upp í mér? Nú, Kanal. Very nice. Já. Já, fínt. Bönnum hana. Mjög fínt að banna hana á Kanal. Fuck, hvað ég var að banna? Æsj. Já, fínt. Hún virðist vera spiluð af einhverjum í óvinnuleginu. Jú, það heyrist. Við erum bara að senda hér, sko. Já. Þetta gott. Það er að halda þessu chati á lífi, sko. Það lengsta stream sem að bara ég hef haft í gangi bara nú þegar í mjög langan tíma. Hætti svo ropi. Tepruskapur. Mér finnst þú bara búin að ropa voða lítið svona miða við. Hvað er það, sko? Það, sko, bjór er alveg bara breytir mér í ropmaskinu, sko. Já, ég er þannig líka. Það er náttúrulega bara, þú veist, gósið er alveg rosalegt í bjórnum, sko. Já. Og náttúrulega þegar maður byrjar að drekka bjór, sko, þá er maður náttúrulega konstantli að hella í sig og hella í sig. Ég tók einmitt eftir því ég var að brugga. Þá þurfti maður að geyma náttúrulega bara, þú veist, geyma bjórinn ofan í tunnunni bara lengi og maður þurfti að passa sig þegar maður var að opna af því annars, þú veist, stundum skust lokið svona af, sko, út af gósinu, sko. Það var bara meira og meira gós. Já. Þetta er slá að segja bara, ég get ekki verið tepra, ég býð með þig. Proceed to bomb's location and defuse it.
Það sé ykkur spámbík. Fara að vinna. Já, Vinni, það er eins og vinni. við vinnum við þetta. Vinni. Ekki þetta, ég tók þessu persónulega. Ekki taka. Drone up and running. Ég veit. Þú ert ekki mammi. Það var að píka út hérna. Dom panel deployed. Dom panel's been shut. Loading new magazine. Nice. Panel. Swapping mags. Hvað er þörmættin? Eða þú ert þörmætt? Já. Would you care to join us? Vá, þetta var bara slátur. Slátur. Já. Það var bara komin út og eitthvað. Já. Ekki detta að deyja. Ok. Þess vegna var ég ekkert að drífa mig inn, sko. Af því hann var bara einn eftir hana. Já, alveg rétt, já. Eitthvað sem þú varst að tæma. Klippina. Ég er alltaf búin að tæma skotin úr byssunni. Því ég var auðvitað að fara að drepa gæjan. Need to use your drone to locate a bomb. Djöl, er þetta þægilegt samt á headphonesunum mínum að, þú veist. The cooling gel. Drone has located a bomb. Já, hérna. Ok. En volume-takkin á headphonesunum mínum, hann er alltaf nýjum byrjaðar að virka núna bara alveg spes fyrir headphonesin og lækkar ekki neitt annað. Og ég lækka það alveg niður í bótt, þá er samt, þú veist, allt annað hljóð hérna breytist ekki neitt. Streamið, leikurinn, allt bara er á sínu stað. Já, það er líka þannig á mér. Þetta var nefnilega eitthvað get fucked og ég er búinn að vera að vesenast í hljóði núna síðast lína einhverja 2 daga eða eitthvað, sko. Ég er alltaf eitthvað að reyna að perfekta voice meterinn hjá mér meira og meira. Það er eitthvað nýtt. Nei! Oh my god! Ég glemdi að tjekka klassíska staðinn, sko. Nei. Ég er eitthvað með Thatcher eða eitthvað shit. Þú voru bara að fara undir og skjóta upp loftið og... Nei, Valkyrie fara út. Hún er með 90 gangum, sko. Hjá B. Þetta nafn. Totti. 007. Come on, Mattias. You can do it. Ó, Totti tók hann bara.
gotta get the Bara skýtur fuser. ekki bara í gegnum vegginn. Helvítis Mattias. Þessar hreyfingar. Op 4 Hey. eliminated. Er hann að spila controller eða eitthvað? Þessi Mattias eða? Já. Ég veit það ekki, ég var ekki að spá í því. Mjá, mjá. Maður er bara hard carrier af randó sinna maður. Maður er að vera að gera eitthvað. Tilbreyting. Já, reyndar sko. Ég ætlaði að vera að segja að við þurfum að fara að rífa okkur upp úr skónum sko. Nei. Nú eru menn bara komin í frí og við látum bara krakkana kafi okkur. Já. Það er ég bara ekki að njóta mín að prófa mig áfram með rára. Já, næs. Ég er bara að geta pítsu. Be advised your drone has located a bomb. Púla brjánsa. Já. Alltaf þegar vorum að spila Siege með brjánsa, það oftast, þá var hann alltaf að geta eitthvað, oftast að geta eitthvað þegar hann var að spila. 5 seconds. Drepur eitthvað og svo skrifur hann í chati bara eitthvað sorry, I was eating. Located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Brjánsi legend. Var hann að kíkja út hurðina hennar niður? Já, það er bara. Spottu. Sporbaskan. Já, ok. Á! Þetta var maestro kamera. Nú. Dokk. Gójum. Dokkja var hana líka. Last operator standing. Ná, bara einn eftir. Nei, helvítis Barbed wire draf mig. Shit. Diffuser is online and active. Cover me. Reload. Yeah. Deploying code. Hann inn á ok. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Það var hann skotast mikið að maður fengi carry af einhver randó. Já, fínt. Ég verði ekki að taka bara Frostman á þetta sko. Secure the bombs.
Nú erum við bandið líka. Það er heldur gott. Það var hægt að bandið trikka og svo frísti ég á meðan hérna allt annað feilar og svo replaceað hérna rafmagna meðan það er frost, svo skýt ég frostraslið og það eyðilegst thermiteið. Alright. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Oh, team kill, okay. Keep our strikes true. Deploy. The Chiba barrier is activated. Try to get through that. Brits. Loksins drap ég eitthvað. Nei! Það C4 þetta Nuke New kvikið Bridge. Gotta reload. Nei! Fucking timing! Both New Bridge were inside. Nei. Þú með haglar ekki snæper. Já, ég veit. Bomb diffuser in place. Þetta er controller play, sko. Já. Þetta er alveg... Failed. All friendlies were Hann var alveg way off þarna. Ég meina, ég er ekki besti player í heimi, sko, en... þú veist... Fucking controllerar, sko. Bara, þú veist... Stop! Stop it. Get some help. Já, þú valdi gæt. Ég var eiginlega svolítið að reiða mig á það að gæi myndi velja bandit áttur. Camera feed. Setting the welcome mat. Activating camera. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Down to 10 seconds. 5 seconds left. Bomb located by Op 4. My evil eye has your back.
Æ, akkur voru að opna hér. Já, náðu allan að drepa einhvern, Totti. Totti. Totti, já. Þú veist, hver er Lesion? Lesion traps á fáralegasta stað, sko. Ég getur orð. Góðan daginn. Halló. Það var svo rosalega ljótt með. Hei, það er annar hana. Og ég skil af hverju. Já. Við erum að streyma, þú getur fylgst með leiknum þar. Allar að vera með það? Ég var spáði, ég er allar að búin að kveika úr Ubisoft og... Búin að hringi í það? Búin að hringi í það, já. What the fuck? Nei, ég er búin að kveika á þessu. Ég öfti þetta leikinn. Ég öfti þetta bara fyrir ykkur. Nice. Last operator standing. Ég sýndi hann á með raskatið og það var hann að eima undan sætt, sko. Hann bara elskar þessi raskat, hann Blackbeard, sko. Maður verður að sjá það, krakkar, við verðum að spila á veikleika þeirra. Já. En ég með, eða styrkleika, hvernig sem þú lítur á það, sko. Það er bara að gera niður okkur við alla, sko. Æ, gæm bara. Nope, not today. Lín er bara ég sé mótt hjá honum. Það er litið gott. Það er ekkert að það vel í því. Hvað? Að vera mótt hjá honum, Bubba. Ertu ekki mótt hjá mér? Ég er mótt hjá þér, ég er bara stendur mig aldrei í því, ég er aldrei. Jú, ég lurkar rosa mikið hjá okkur þegar ég er hérna í svona lónestuði og vill bara fara eitthvað að horfa á eitthvað sitt. Lóner leikurinn minn núna er Palworld. Oh my god. Nice. Love it. Þegar ég er búinn að koma serverdraslinu minni í gang, þá mun ég vera með fullt af serverum af okkur svona líkjum. BS? Druslar að spæja að koma núna. Já, þú mátt koma bara að þið langar að koma. Það er bara kontu, skilur við. Bara ekkert. Það getur eitthvað að velta þessu fyrir þér, bara kemur og þú ætlar að koma. Það er spurning hver Fluffy er nú? Eða ætlaði Steingrímur að koma? Það er ekki pláss fyrir tvo. Hæ? Steingrímur sagði einhver tíman í kvöld. Ég veit ekki hvenær. Ég hef bara mat til lifverðan á borðið hjá mér. Það er næs. Já, ég var að panta með pizza bara fyrir mig. Það var geðveikt. Oh my god, bara fyrir þig. Bara fyrir þig? Oh my god, frek.
Ég er ein heima, nú er ég bara drauma heimi. Nice. Ég er svo mikill lónar, ég elska bara vera bara ein. Hvers konar geðbilun er það samt að fara á 2 danssýningar í röð, sama sýningin? Það er geðbilun. Það hegi? Jú, af því það segja að geðveiki einkennast af því að vera að gera alltaf það sama aftur og aftur. Búið til mismunandi niðurstöðum. Já. Það er enda sem ég spottar þetta, það er skemmtilegt að fara á 2 svona sýningar. Þegar kynnirinn er reynilega bara bull eitthvað. Já. Í fyrri sýningun hann bara, já, þessi danshópur og þeim finnst svo gaman af því þær eru í sal þar sem alltaf þetta breyta LED-ljósunum sko og þeim finnst svo gaman upp á slitur þeirra græn. Þannig þeir eru allt með græna þeirra að dansa. Svo næstu sýningu var það bleikur. Sama sagan og bara bleikur litur. Stótti mér var sett að sína í dans. Já, ok. Það er alltaf vísi. Ég ætlaði einmitt að segja sko að þetta er ekki geðveiki, þetta er að vera foreldri. Jaha. Það er samt svolítið geðveiki í því að vera foreldri. Ég var ekkert að vera að segja það, þarf maður ekki að vera hálf geðveikur. Sérstaklega í mínusbórum að þetta er ekki eins og barnið mitt, skilur. Já, nákvæmlega, þú ert insane. Þetta er dóttir mín, ég segi þetta sé dóttir mín og hún kallaði mig, ég er pabbi nummer 1. En þú veist, ég hef aldrei þetta. Ég bara, já, veistu. Þú ert bara geðveikur. Ég er ekki gaman að búa hana til. Það var bara byrja til eitthvað annað, ég veit ekki. Það er bara ekki alltaf gaman búið til krakka. Segðu ykkur það. Það er ekkert gaman að ganga með þig, það er málið sko. Það er gaman að búa þig til en það er ekkert gaman að ganga með þig sko. Ég ætla rétt að vona að það sé alltaf gaman fyrir hérna. Skillisjú? Nei. Wow! Það væri svo slæmt sko. En hún er glasað þannig að mér varst ekki tvolega gaman að búa þetta til. Vont. Það var ekki gott. Hún er glasapappa. Já, ok. Glasi, já. Eitthvað lækni með eitthvað svona turkey bisting dæmi að sprauta þeim með þig? Herðu, já, nánast. Ef þú ætlar að einfalda þetta ofur, sko, ég fór í 2 tæknisæðingar og 1 glasa. Þetta IKEA rúmfattalæðisglas. Þetta var eitthvað Petri-skál, held ég. Hafið séð heimildamyndina bandaríska mannin sem að fór í sæðisbanka eftir sæðisbanka eftir sæðisbanka, fór heim til kvenna sem að vildu eignast börn og hann á 100 og eitthvað börn sko. Þessi maður. Og þegar það kom í ljós, þetta er náttúrulega ólöglegt, þá fengu öll börnin að hittast og allir foreldrarnir þurftu að passa upp á skilur þú veist að margir af þessu krökkum eru saman í skóla, saman í hverfi, þú veist. Já, ok. Öll rétt hjá hver öðru sko, þannig að þau þurftu að passa upp á þú veist þegar þeir eru komin í úlingsárum séu ekki að fara make out with your sister eða eitthvað skilur. Það hefur komið oft upp í Bandaríkjunum að þú veist, sískinni sem eru separated bara hittast svo ástfangin. Íslandi líka. Fólk er að fara, þú veist, á svona áfallahjálpa eitthvað eftir ættarmót og eitthvað því það er bara, oh my god, ég er reiðinni seinasta helgi. Ég er búin að heyra svo oft svona sögur. Það var einhver hérna gæi sem kom með 60 second svona hvað heitir þetta? Hann var alltaf með 60 sekundar vídeo bara eitthvað ákveðið land og Íslandi var akkurat þá ákveðan að taka viðtal við fólk sem var búið að vera saman sem mjög náskil frændi og frænka sko og vissi ekki fyrir að þau voru að fara sama ættamótið og bara geðveikt náskil bara sko. Jep. Og það var þátturinn Ísland skilur við. Þú veist. Og þau eru örugglega búin að vera saman það lengi að þú veist, fólk er alveg bara hætt að yppa sér upp fyrir sko. Þau hættir svo saman og eru bestu vinnir í dag. Ef you've done the crime, skilur, haldið það bara áfram. Já.
Ég veit eitt par hérna á Íslandi sem að kynntust voðalega ung. Þau eru ennþá saman daginn í dag, þau eru búin að vera saman yfir 10 ár. En það var ekki fyrir en sko, þau eiga 2 börn saman eða eitthvað í dag. Það var ekki fyrir en eftir sko eitthvað nokkra ára samband, hvort það var, þú veist, eitthvað á milli 5 og 10 ár. Já. Þá komist að því að bara, já, ok, við erum skildi gegnum, hvað var það, 3. eða 4. ætlið. Það er mjög nálægt, sko. Ég geti þetta ekki, sko. Mér finnst það sick, sko. Já, ég get ekki. En vissi það líka að það er löglegt á Íslandi að giftast. Systur pappaðins eða... Já. Eða bróður með minnar eða eitthvað. Jep. Bara. Það er sjúkt. Það er sjúkt, sko. Það er bara, já. Anyways. Góð hressandi. Hressandi og notaleg. Umræða. Já, það er gaman að byrja öll gaming sessiona og incest samtali, það er æði. Já. Við erum Incest? Alabama. Nei, ég ætla ekki að segja þetta. Við erum Alabama 2.0. Já, það ekki. Alabama 2.0. Sweet home Iceland. En svo er alveg típist sko að eins og þegar ég var á dansinum það heilsaði mér að fullt af fólki sem ég kannaðist ekkert við og það var ekki fyrir en að síðasta manneskjan sem sagði hæ við mig og var eitthvað að heilsa mér og það var eitthvað, já, ég er búinn að afgreiða allt þetta lið. Það er ekki mjög vinninni, ég er búinn að vera að selja tölvur og eitthvað. Hann bara, já, ert þú með stelpuðina? Bara, já, hérna í Egilsöldinni. Bara, já, hver er það? Ali Res. Thank you very much. En svo er það svona slagandi helgi fyrir mig núna þegar við kláruðum allt í öllum hillum og kláruðum öll verkefnin og alla smíðarna þannig að ég hef engar áhyggjur af helgina þannig að ég get absolutt bara hvílt mig án þess að hafa nokkuð samviskubit. Það er ekki. Ég gæði sem að mann er að fara helgarskilrið þegar það er mikið lót sko og gera við eitthvað sem maður þarf að gera við. Það var bara brafa. Það er komið nýr uppbyrður þarna. Já, Rára. Rála. Rála. Hún getur gert hurðar. Getur hann gert hurðar? Í veggina? Akkur er enginn að banna með ég hérna. Ég er að reyna að sjá hvað þér er að banna með ykkur sko. Ég er að banna bara eitthvað. Maður bara því þú leikir fennrir og banna það. Pippi bara eitthvað að bora í augun eitthvað hérna. Ég klikkaði á Solis bara örlítið og sent. Ég sagði ekki. Er það náttúrulega með pizza á mér? Já, með pizza á mér. Ég handlitin að þér. Ferlegt. Ég var að guffa í mig hérna bara. Já, hættu því. Nei. Það er ekki gott. Þetta ég að spila hérna maður. Grillokk. Ekki detta á degi allavega. Ég var að guffa í mig í leiðinni. Lýst þér það. Ég er búin að þið. Það var guffa í mér það. Svo næs. Já, nákvæmlega. Ég er að fylgjast með streaminu með eitthvað báðum sko, eitthvað að reyna að queue upp eitthvað skemmtilegt. Við erum með shared chat líka, collaboration Twitch-dæmið. Við erum með hvað? Við erum með þarna Twitch collaboration, collab shit í gangi. Á hvað það er. Það er hérna, það sem sagt gerir það að verkum að, þú veist, við þurfum að klikka á, þú veist, knock hjá öðru hvoru og accepta það og svo saminast chatið hjá okkur, þannig að þú veist, þeir sem að chatta hjá mér sést hjá henni og vice versa. En hvað er ég myndi vera líka með? Er þetta að vera fleiri en 2? Við höfum eftir að nefnilega prófa það, sko. Það er þetta að skella þeir í live líka og... Nei, þeir eru bara annar að hefði. Já, þeir eru. Já, ég ekki að vera með. En ég kann ekki það. Jú, það væri nefnilega gaman að fá að vita hvað við getum verið mörg í þessu saman.
held þessu með LB. Drone up. Mossy. Texting is out. Já, alibi. Og hver með mjú. Activating third. Recharge hard. Garas. Can't see shit. Hann er strax búinn að veista 2 smók. Hendi inn hérna drónum og svona. Nei. Ok. Nei, það kom aftan á okkur. Og hliðinni líka. Bak upp ég. Það er að vera döið þannig. Fyrir úti. Hæ? Við erum að læra mig hvert einasta stund sem Það er annar hjá bér. The diffuser is no longer in your possession. One friendly operator remains. Hann er hérna ekstra. Op 4 eliminated all friendlies. Yes. Sá hann ekki einu sinni sko. Ég var actually geðið lengi að spá í að banna Mossy. Djöfull er það típist að ég hef ekki gert það og þá náttúrulega spilaði fucking Mossy. Mér langaði til þess að banna Mossy. He's annoying as fuck. Það var spurning að spila Dokkaby bara hérna. Þeir eru greinlega svolítið svona gadget orientated hérna. Eina leiðin til þess að stoppa af allar þessar myndavélar og dróna og drasla bara Dokkaby. Ég veit ekki af hverju en þessi mynd af Dokkaby minnir mig ekki mikið á systur mína. Ok, Kjella, ég skal breyta. Út af glerjónum og nebbónum, alveg svo systur mín. Nice. Við erum Dokkaby með skegg. Já, greinlega. Mossy. No shit. Mossy. Mossy. Þetta Mossy. Já. Hvað er það? The Congolo shit. Það er kóngulói. Kóngulóa shit. Hún tóku dróna minn hana sem var þarna sko. Seldu drónaðin einhvers Næstan. A bomb must be located and defused. Nei. Undan. Undan. Er ykkur að píkspanna? Það eru gana. Pottjætt. Oh no, Solo. Yep. Young Solo. Rust in pieces. Rust in pieces, my friend. No logic bombs left, hvað meinar þau? Þeir á sama staði eða? Ég tripla með það. Einhverjum að ná að taka sko. Ég veit það ekki. Þeir eru ekki hér sko. Það er enginn hann inni. Hætt að byrja út að klukka. Ok. Jók. Nice. Og ekki takkað. Hakka myndavélar. Það er að skjóta mig í tætnar. Þeir eru hérna sko. Ef þeirra cams. Time for a wake-up call. Hvað er þetta? Þarna. Device is going dark. You look. Ég er inn á sæðinu þeirra sko. Bak, Bibi. Ok. Mossy.
Ó, heila. Já, Mossi. Nei! Ó, var inn í garage, helvítið maður. Eru tvær eftir? Já. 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 Mossi þarna, sko. Battery low. Left. 10 seconds left. Ég verður að skanna mig. Planta. 5 seconds left. Nei! Ha? Hvernig náða þér? Já, ok, hann var í gatið þannig bara. Ég held að var einhver hjá mér. Eða þú veist, ég held að... Ég var hjá þér. Ég sá ekki hvað hann kom, sko. Hæ? Æt. Það var ekki tegja. Það er bara það. Sjá. Ég ekki bara vinna því að reyna að breacha, einhver að taka EMP og svona. Reyna að breytum taktík og hafa það svolítið svona official. Það var það fyrstu hér. Þannig að ég og Kela séum ekki alveg nú mikið á puttunum hérna að við vorum svo svakalega kerjuð á randónu senast. Já. Við erum stærra kerjuð ekki líka núna? Þau eru í bedroom. Ég er gott að vera fjús að ég skipta yfir eitthvað annar. Nei, vertu fjús. Æ, Róbert. Hættu svo. Hvað Við getum vantaði farið fyrir ofan. Æ, strákur. Hvað vantaði kissi mín? Já. Er hann leiðilegur? Hann er bara svolítið leiðilegur. Þetta er ekki betur en hann með heim. Allir fundnir. Það reynum að fara fyrir ofan, þú getur fjúsa. Það er líka hægt að fara hérna reptile og fara þar inn og hérna breacha, sko. Bara hérna... Ok, þá þurfum við að hafa Vikingar með okkur. Já, norðurhliðinni, fyrstaðinni. Nei, það er bara komið með þeir við mig. Er þið ekki niður þið? Nei. Jú. Bara ég bara að vita hvað þú vilt fá hérna. Breacha hérna inn í opnið, sko. Mute fyrir hann. Fela dróna hérna. Hver skaut eitthvað hérna? Mute, hann var þarna í hurðinni. Sko. Þarna. Akkur draf hann mig ekki? Af því hann sá þig ekki, hann sá mig. Ertu ekki að fokk í mér, maður? Nei, I wish I was. How am I not dead? Hvernig bara... Nei, Viking byrja hann að farið fyrir ofan A. Ekki fara hann að, Anton, ekki fara hann að, hann er að fara að C4-a aftur, sko. Við erum með 2. Já, og fjúsa með saman hjá B. Þarna. Hér? Já. Ok. Og fara svo fyrir ofan A, inn í bedroom. Hann veist að þessu. Hvað er Nei, A? lengra áfram. Þarna inni. Hérna? Já. Það dánar hann. Reloading! Cover me! Ekki þarna. Þarna, nei, þarna, já. Byrðu það. Já. Ó, getur þið fjúsa hér? Greinilega, ég vissi það ekki einu svona sjálf. Ekki heldur. Oh my god. Farið frá sig, annars farið skað. Ég vissi það ekki. I think there's two very low guys through the door by the diffuser. Ekki
heyrði þessu. Nei, ok. Ok, sorry. Ég var Af því bara... þú nær ekki að opna neitt. Nei, ok. Not there, Ég not það there. ekki. Nei, kemur bara Þú niður. þarf að fara niður með honum. Já, ég er að segja, ég er að hugsa að ég þarf að koma niður. Ég var enda að segja það. Nevermind. En ég man ekki hvar ég fer niður. I'm an idiot. Þannig til vinstri. Hvar fer niður? Nei, vinstri. 10 seconds Vinstri. left. You must Oh. recover the Þarna. diffuser. Down to 1 friendly. Hoppa 5 yfir. seconds. Ok. Já, ok. The Það var time ekki nóg limit has fljótt. been reached. Þarft ekki alltaf að fara niður stiga svona, bara hoppa yfir. Já, mér fannst einhvern veginn að maður myndi fá damage við það. Nei. Já, það er svo fyrst að ég var að spila heldaður, sko. Maður fær damage við það. Maður fær damage við það. Ætlar þú að taka kite? Nei. Ég held að það. Herri, ég ætla að taka Thunderbird þá. Thunderbird. Já. Það sé alveg komið tími á það. Jú. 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 Yes. Jú, motherfucker. Secure the bombs. Corner station in place. Device prime. Keep an eye on doors. Hostile place around. Op 4 located my a lord. bomb. Protect it. Það er verið að degra við kallinn á laugadaginn maður. Nei. Ekki gera það. 10 seconds left. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Healing station placed. Ó, einhver inn. Já. Ass. Drap hann. Nice. Hann komið. Flugur. Ah. Ah. Tók. Amró. Nice. Spotted by scan. What the fuck? Thank you, Osami. Drögu. Það var bara að skjóta mig. Núna er svo einhver sé. Já. Ég er ekki bara í bathroom og það. Nei, ég er á stóru hurðinni. Motel balkoni. Lockers. Planta B. Já. Nei, það. One op 4 remaining. Já, ná. Vinstri svo. Vinstri. Já, ég veit.
Anton vinstri! Hljómar alveg kona þegar ég er... Nei. What the fuck? Ja. Dimrötu kona. Nei, já, ég meina 2025. Ég get bara gefið tveimur. Þeim. Ok. Ready to play. Holy! Allir með bústra í gangi og svona. Nei. Það er mættur. Þú sagðir að þetta ekki fyrir mig. Jöfull. Ég er að Það segja er non-booster. Ég ætla að setja 1 dag. Eins og gert Já, bara 3 daga. Já. Það stakkar bústið okkar. Já. Next. Þetta er eitthvað sem hefur verið í leiknum frá day one. Vissir þetta ekki? Ég er að setja booster líka. Ég er að splæsa í booster. Búin að spila alltaf mikið Ark Survival og eitthvað. Splæsa í booster. Ég kom með bústeri. Nú erum við að passa að Q-ið fari ekki yfir 15 sekundur sko. Þetta er alveg ríkast sko. Því að því lengur sem maður er búin að vera að Q-a því fleiri lið sem þetta eru tekin into account. Er það að sjá dúttar sem ég fekk eitthvað á þarna í augakallin, ég fekk myndavél á haus á hann. Því fleiri sem því lengur sem maður er að Q-a, því fleiri lið eru tekin inn í Q-ið sem mögulegir andstæðingar sko og þú veist, og því erfiðari í raun og veru. Anna! Og það er alveg, þú veist, maður er rosalega ofta fá manns á bara 15 sekundum sko. Já. Það vissi ég ekki. Það er bara, þú veist, svona þegar upp er staðið þá er maður kannski búin að vera í 3 mínútur að refresha Q-i sko, þú veist. Samt svo weird. Theme Park. Eitt liðið öðrulega eftir að banna eitthvað fáralegt eins og pása eða eitthvað. Emi! Ég var að reyna, ég ítt á enter því ég ætti að vera endtakinn en það vantaði alltaf því að ég ítt á aksjáltakkan. Hvað kemur til að óvinnarlið bannar ekki Theme Park? Bannar Theme Park, segi ég. Svo. Vigil, fuck him. Við erum að banna attacking operator. Nei, við bönnum allavega Vigil held ég sko. Það eru pennur eða Vigil? Nei, við getum ekki. Það er ég að byrja. Vigil. Það eru 2 í óvinnarliðinu sem er greiðlega svona Vigil mains. Ok, við byrjum. Það væri rosa gott held ég að einhver taki Jaeger eða Wama eða eitthvað þannig. Það er bæði. Fokka. Stíðan, Wama er ekki skemmtileg.
Eru komið fucking drónaskins. 10 seconds Já. remaining. Hvað er langt sér? Puta mía, sko. 5 seconds to insertion. Ekkert heilagt, eða? Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. My magnets will protect us. Það einhver strax komin inn, einhvers þar. Jep. Þetta verður að koma gerum hana. Já, það eru gangi. Akkur er... Drapa hann. Já, assetu. Á. Stórgluggi. Spotted by scan. Það er eitthvað hinu vekk í kjela. Ó nei, hann er að taka á kynum. Gerðu smá gat. Já, hann er í herberginu. Amarú, döið. Get fucked. Diffuser, annar. Hvar er þessi Sofía? Diffuser. Döð. Mér finnst ég vera geggjum breytin fyrir þig. Já, mér finnst það líka. Það gæði hljóp svo bara inn. Hann kveikti sjálf og sér. Hversu gott maður? Já. Oh, beautiful, sko. Beautiful. I'm toasted anyway. I will go die. I lie down and die. Hvað viljum við landa í? Herra. Við viljum sokka og við viljum buxur. Ég segi því myrkvið. Tek bara maður maður. Hvað sér þið? Að við taka Legion? Nei, Legion. Tek bara þetta bara maður. Ég vil á honum. Já. Area denial. Secure the bombs. Motherfucker, I will kill you. Það er einhver að taka hatches. Tikið. Be advised, a bomb location has been compromised. Bara ekki eitt hatt sett next þar. Já, það er að taka. Ok. Jú, það var frammi. Já, þannig. Þannig, já, ok. 10 seconds. Það er einhvern fyrst að bræða aðra leiðina hérna. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Ó, hvar? Strax komin inn? Frísar. Já, frísar. Já. Þetta. Þetta er. Það er líka að setja niður Claymore inn í það sem... Og svo bökk á bakvið.
ósa hérna. Nei! Fucking pillar. Já, ég sagði að Buck var hana. C4 out. Detonating. Friendly, last operator standing. All friendlies were eliminated. Mission failure. Ok, sko, þetta er enn annað svona lið sem reynir ekkert að breacha. Já. Svona rushir bara. Þannig að við erum eiginlega bara að vinna í það að stoppa rushið, sko. Bum, burum, bum. Bum, burum, bum. Bum, bum, burum, bum. Hvað lag er þetta? Bám, bám, bám. Ég veit það ekki. Þú kannast þetta ekki? Ég er búinn að vera að raula þetta. Já. Bám, bám, bám. Protect the bombs. Þetta er eitthvað svona 2000s R&B hip-hop. Það gæti hafa verið bara danssýningunni, sko. Þú veist. Fullt af gömlu lögum þar sem að ég bara hluta endurlifa. Við hérna mís flashbacks hérna, sko. Toxins! Deploying bulletproof camera. Bomb location compromised. Plan accordingly. Laser beam in position. 10 seconds left. Laser gate deployed. 5 seconds left. Bomb located by Op 4. Það er alveg svona misöskrandi hvort það sé að lóta eða ekki, sko. Jesús minn. Ok. Door is blocked. War is reinforced. Þeir eru komin hér. Lol. Nice. Get fucked. And it tonight. You cannot. Hún er hérna. Endri. Planting toxins. Breachuðu þeir einhvers staðar? Haha, hann dánaður. Hann er dánaður hann uppi. Hérna. Getur skotað hann í gólfið? Gegnum gólfið, já. My toxic babes are in position. Sæna nest. Nei. Ég ætla ekki að gera þetta. Það er áfram að reyna. Já. Já. Aðeins lengra. Býtið þar, annar að koma hérna. Dammit, þau eru tveir hann uppi. Einn er að fara að ressa hann. Já, ég er lág á ammó, sko. Ég ætla ammóðinu minni í þetta. Það er eitthvað hérna. Já, róluðu félagi. Hann er í eldhúsi. Jæja. Eldhúsinu. Biti. Nice. Op 4, last stop Það standing. seinasti var það sem að Thermite var. Já. Nice. Op 4 eliminated. þetta. Mission successful. Woo! Finally. I stopped being a total dipshit and started being half the dipshit. Bleh. Bleh. Að ég snúra. Ertu Nei. fucking chill?
Breach. Þú getur ennþá breytt. We need to locate a bomb. Breach, eitthvað breachir. Það eru Sledge eða Hibana eða... Hibana Gæti eða verið- Thermite. Ég myndi segja nú að það væri kannski sniðugt að hérna... Ég veit ekki. Hvað vera? Ég get það ekki. Anton, taktu Já. Brava. Ef þú getur. Já. Eða Twitch. 10 seconds. Very nice. Spampík. Þau eru eitthvað armor í glugga hana. Það sem þú ert dressið. A bomb must be located and defused. Passaði vekkibér, spampík. Hanna. Hvað er það niðri? Hvernig dó nú? Neðri hurðin. Já, hvar eru þeir með objective? Uppi, bedroom. Ok. Passa ykkur að gat hérna á hurðinni. Það er hérna. Í hurðinni. Drone is ready to go. Anton. Já. Það drónahóla hérna, þú getur farið hér inn og hérna hakkað rafmagnsgræjurnar. Hvað er drónahóla? Hérna. Ég er búinn að pinga hana bara. Passa á Farið bara hólinn með hakkdrónaðinn hérna í kjær. Já, ég náði ekki að... Það er eitt fyrir aftan ykkur. Drap hann að Kavera. Hún ætlaði að drepa mig. Cluster charge going up. Ái, ég var drefin. Og ég draf sjálfa mig. Já. Held ég. You have located a bomb. Nei, það er ekki. Hvað get ég hakkað hérna? Ég er að planta. Ég get ekki plantað. Kjalla. Ég er að koma. Hvað er hingað? Akkur er ég að lagga? Hann er að koma hjá mér. Diffuser is online and active. Og hér. Annar, trófi. Yes! Down to one friendly. Hann er komin inn Það hér. er skotið í fótinn. Erfið staða, annarkvort að volt eitthvað eða leggjast niður eða whatever. Ég vissi ekki að hann væri kominn þannig sko. Já, þetta er bara erfið staða til að vera í. Það er að... Ég meina, ég hefði örugglega höndlað þetta sko, en þú veist. Oh god. Við hefum bara átt að ráðast á tower. Fólk er alveg hægt að venda tower fyrst mér. Finnst þér? Já. Vel, þeir verða allan ekki á efrihæðinni núna. We need to locate a bomb. Basement. Yep, basement. 16. Ísabið á Viking Bear, very nice. Thank you. Oh yeah. I'm rich. Ég held það sem er casual. Sá ykkur í gallaböksum hérna.
Careful. Þeir eru búin að opna hérna á baku. Careful, Með careful. valkyrjukamerur. 5 seconds. Rúk. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Að sjálfsögðu Þeir eru búin að spawn opna á camp. baku. Það var einn að spawn peek á tower sko fyrstu hæðinni. Það er opið hér. There was a spawn peek first floor tower. Drone is ready to go. Ég var að reyna að ráða staða það. Gott, ég fyrir mig, Drasil. Ég gat drasslina á. Dokkendur. Þetta var að dokka spawn peeka. Ó, vá, hvað þetta er ósynilegt maður. Hvað var það? Veistu, hvaða fucking þoka er þetta? Cluster charge going up. Var hann hjá Pilla? Já, það er með valkyrjukamerur. Device is going dark. You must recover the diffuser. Stress! Svo liggur hér, svo er einn hérna inni. Placing cluster charge. 15 seconds. Við erum að brýta þig next þar. What the fuck? Ok. Wow. Einn herbyggur beint fyrir framann og Castle liggur hægur minn. Við erum búin. Það voru bara 2 eftir. Já. Hæ? Piu, piu, piu. Ái. Sérðu það sem ég sé? Oh my god. Jesus, Þeir kæra. eru á kitchen núna. Jesus. Bibi, Já. Bibi, er samt það rétt á Facebook, tjekka það. We need to locate a bomb. Kíktu á það sem ég var að senda þér. Drónin minn er fastur. Drónin minn er nótið fastur. Oh, great. Þú vissum að hafa... Það er alveg vissum að þetta rétt dróna er allt í lit. Já, það er allt í lit. Your drone has found a bomb. Ok. Ég get ekki, ég er með sérlega að bústa sko. 10 seconds. Ég er að fæ ekki svo hoppa en eitt sko. 5 seconds to insertion. Hvað? You've located a bomb.
Make your way to its er svo location. ógeðislegt sko, þetta fucking Herðu. niðurfallshár sko. Ég Spawn er að pickan fara svo þarna. ógeðslega mikið úr hárum. Það er ekki fyndið, sko. Tala ekki þegar ég og Hrafnhildur erum báðir búin að fara í sturtu, sko. Þetta er bara, þá er bara, þú veist, það er bara allt, þú veist, stiflað. Það er svo fyndið. Frosti fyrir ofan. Hann er farinn hérna úr glugganum. Hann er í herberginu hérna. Á hvað, er þeir á fyrstu, eða? Já. Oh. Ok, það er enginn hér. Það er þetta að fara inn hérna upp. Símið minn. Enginn inn í dorms. Kids. Jú, Kavera hérna upp í trófi og hún er farin. Ég hrætti hana með drónu. Það meiða þig. Ó, er ykkur hana? Það heyrðist alveg á hann, sko. Nice. Got it. I avenge you. Joke. Klassinu. Agnes, horfið þú bara á mig hlaupum? Já. Nei, ég var að fara burtu frá þessu rétt áðan, sko. Heyrðurðu mig ekki hlaupa, eða? The diffuser has been secured. Nei, ég sagði státt að Býstu bara kyrra. við að... Horfa á mig. Activating Selma sequence. Jesús minn. Ég var ekki bara... Ég var að hugsa hvert þú er að fara. Og, já. Slappaði af. Kannski vildi ég bara sjá þig drepast. Vistu alveg hvað þetta er. 10 seconds left. Vel gert. Ok. Æ, já. Drafst ekki kaveruna þarna? Þá var hún bara í raskatinn á mér. Æja. Dó hann í... Barðværin, já. Nú get ég gefið drusli. Hæ? Ég get bara gefið þeim á hann, ég get bara gefið 2 á hann, þannig að hérna... Thank you. Ég var að gefa þér... núna. Tanko. Hvað á ég að gera við þig, kattargerpi? Akkur ertu svona upp og þryggjandi við mig? Ég er ekki köttur í síðast skipti. Við á bænum. Ég er ekki til á þig. Og það var Róbert. Það er hérna... Númer í... Vatnsglas. Róbert minn, hvað vantar þig? Vatnsglas. Þú veist eitthvað að drekka bara. Ekki vatn. I'll be right back. Hvað finnst þér það, Róbert? Já, Ég veit það, Róbert, það er ógeðslega leiðilegur við þig. Það er vasklas þarna. Hvað segirðu, Róbert minn?
Ég veit það, hann er þarna. Skal passa þig. Ég veit það. Leiðilegur. Leiðilegur við þig. Sjáðu Róbert. Sjá fluguna. Jæja. Styðsta síntal við móður mína sem ég nokkuð tímann átt. Af hverju er eins og ég sé rauðhærð í þessu ljós? Rauð, hérna? Ég er ekki rauðhærð, sko. Hárlitur minn er... Ég er yfirleitt mjög mikið dekkra. Ekki búin að kíkja á það, sko. Þetta er skrítið litur. Oh my god. Þú veist um að þetta er skeggið það, sko. Nei. Já. Miklu degra. Sko þetta, ég er að safna hér, ég var alltaf snóðið hérna. Þetta er miklu degra, þetta er minn hárlitur, sko. Svo er þessi hárlitur, hann er bara funky as fuck. Bara gera svo ekki. Klippa núna stila allt hárið af þér og láta það bara vaksa. Hvað segir ég? Ég klippti að mér allt hárið bara og leta svo vaksa. Ég er með minn hárlit. Já. Það er svo oft sem að mér langar til þess að bara taka allt hárið í burtu. Svo var ég bara, nei, af því ég er með svo rosalega svona liðað og krulla hár. Þá er ég að fara að vakna sko með afró. Ég er bara, nei, mega það ekki. Ef ég er með ofstutt hár. Hvað? Leitur hans í því? Ég er búin að eiga þessa rauðvínsflösku í svona 2-3 vikur, kannski meira. Það drekka blóð, ekki rauðvín. Drink blood. Blood of innocent children. Akkurat. Já, það er það sem ég ger í frítíma mínum. Ég veit það. Þetta er það svona ungleikila. Mjá, mjá. Já, ætli ég sé ekki ætti á henni Elizabeth, þannig að gælun sem alltaf baða sig í blóði hreinna meyja. Heyrið Róbert. Ég kem tilbaka og þeir eru bara að tala um að baða sig í blóði. En heyrið malið Róberti? Nei. Ég er að setja mækir. Það eftir að mala við þetta fyrst, sko. Fundu því að ég ekki að sofna, þá set ég á svona annarkvort campfire sound á YouTube sem er í 10 klukkustundir eitthvað, eða svona kísu að mala. Það er gett næs. Hann er að mala. Ég nefnilega elskaði það þegar ég átti köttinn minn, þá faðmaði hann mig alltaf. Hann lá á bringunum minni með loppurinn svona hálsinn á mér og svo malaði hann og það róaði mig svo mikið. Hann hefur verið ímyndið sem hann hefur verið að kirkja. Weepan Lair, svo bara, ég bara, Weepan Lair. Ógeðslega rauður. Hvað fokkar með mappið þetta? Hvað er mappið þetta maður? Hvað er í gangi? Þetta er trúlega easy, einfalt mapp en það er ekkert skemmtilegt að... Mér er alveg sama um það, einhvern veginn. Er veggurinn hann ennþá glitsaður? I don't know. Það var eina sem ég þoldi ekki eftir updateið, þar senastu update. Hvað er banna? Hvað er banna? Fucking... Dogabee. Róbert, af hverju ertu að gera þetta? Bannum Míru bara... Já, Míra, bara Míra, fuck you, Míra. Míra. Róbert, þú ert svo feitur og ég kemst ekki að tölvuborðinu. Þetta er ég feina ekki Róbert núna. Já. Bibi, af hverju er þú að gera svona feitan? Ha? Já, Róbert? Robert? Why of you?
Make him so fat. Robert Bouncy. Nei, þetta er kallarinn mig, það er með Kolpasveit. Robert Bouncy minn. Ég man ekki hvernig lagið það. Robert Bouncy. Hann heitir sko Robert Benedicto. Ég ætla að flassa. Robert seti Bouncy, halló. Nanna. Nanna. Að fylgjast með þér á dyrum. Robert. Ég ætla ekki að... Ég ætla bara að vera aggressor. Það er ekkert að ganga hjá mér að vera einhverju supportive róli, sko. Nei, varstu be aggressive. Róli, ég veit að ég syngi ekki vel, en þú þarft ekki að vera aggressiv. Aggressive. Það myndu bara á. Ég hef aldrei verið eitthvað sérstaklega góður í einhverju falsettu, sko. Your drone has found a bomb. Robert. Farið niður, já. Nei. Fucking Ég fer bara ekkert niður. Ég þarf að íta hann niður. Hann ætla ekki að fara niður. Hann þolir ekki þegar ég er ekki heima og hann þarf að vera einn heima með Bibba. Það gerir mér. Það var ég búin að segja ykkur söguna frá því með köttinans pappa þegar ég bjóð heima með pappa. Þú veist, hann er alltaf með sína rútinum. Pappi vaknar alltaf klukkan 5 á næturnar og gefur kettinum harðsvísku og eitthvað svona bla bla bla. Svo farað þau erlendis. Þú situr uppi með kötti. Og Akkur er FPS það sama hversu vel ég reyni að loka helvitis hurðinni. Kötturinn er alltaf kominn til mín klukkan 5 á næturnar inn herbergishurðina og bítur í tærnar á mér svo ég gefi henni fucking harðfisk. Þess vegna fór ég að loka minn köttinn á baði því að hann var alltaf að koma og bíta mig í tærnar sem ungur köttur. Ég bara sko Það er enginn að píka hérna sko. Nei. Það er enga píkur í þessu lík. FPS-ið sem eru bara randomly að fucking tanka núna. Af hverju? Hvað er það með í gangi? Ég er bara nákvæmlega ekki döðri sig heldur fyrir 5 klukkutími síðan, sko. Somebody's mad over there. Fuck, maður. Boink. Ég bara innilega hef ekki grænan grunn. Akkur dó hann ekki við fuckins við skot í hausinn. Ég skaut í andlitið á honum, hann dó ekki. Það ég fekk allan ekkert, þú veist, kill. Reloading! Er ég ekki að hitta skotunum mínum eða? Fyrir 5 euro eða? Reynlega. Ég er bara, þú veist, ég er búinn að skjóta 2 hérna og það drepa skorugur. Ég er sármótaði fyrir þín hönd. Já, það gæði verið. Ég er í hann Recover the diffuser. Fuck. One friendly operator remaining. Var CEO office. We have been eliminated. Okay. Byrjaði að vera allt í nú að fucking tanka hjá mér FPS-ið, sko. Það er afsakana fyrir öllum með það þér, sko. Ertu með Discord-vídeó í gangi eða eitthvað? Eins og ég sagði þannig, það er ekkert öðru síðan mér heldur fyrir 5 klukkutími síðan, sko. Weird. Nefna bara að FPS-ið droppaði allt í niður í 80 og svona geðveikt svona sveiflast. Þannig að svona alltaf þegar ég horfi til vinstri og hægri þá bara svona þá hraðinn get einhvern veginn mismunandi á músinni, þetta get farulegt. Anyway. Það er að updata tölvulega eða eitthvað, graphics-kart eða eitthvað. Ég held ég að fiksa þetta núna. Hvað gerður þau?
But we have yet to see þegar ég hættir að dróna. Ég slökkti á vísing sko, það hefur aldrei verið vesen með að nota vísing. Af því að þú veist, ég fæ svo ógeðslega mikið frames í Siege að þá hefur það engin, þú veist, delay áhrif eða neitt að nota vísing. Það er bara svo þægilegt þegar screen tearing í það horfið. Það er svo bara allt í henni núna er það eitthvað vesen. A bomb must be located and defused. Þeir uppi? Já. Ok. Og við getum bara brýtsað hérna sko. You located a bomb. Second floor. Nei, helvítis. Tú bara á henn. Og ég get ekki tekið draslið af. Come on, let me take it. Þetta er líka með maestro. Baby. Cluster charge activated. Drone up. Claymore ready. Dokk hér. Hvað vera döð? Ok. Ég held að það hafi verið Maestro sem var að píka á mig hana. Þetta var Dokk ekki, hvað vera? Ok. Ég tók Ég samt geti bara hvað vera. farið og plantað sko. Nei, það er engin hvað vera döð þeirra meginn. Það er ekki þessi hvað vera í hinleinu. Ég er búin að drepast ógeðslega oft fyrir C4 í kvöld sko. Oh shit. Nice. Ok. The diffuser has been recovered. Passaði. Drusla að drífa sig. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Farði hérna vinstra mín í kring. Maestro kamera hægra með við. Ha, það tala við mig? Já, Þeir fara hér? hér í gegn. Ég Já, kemst ekki. já. Þú hefði getað hlaupið bara í gegnum þetta þegar þú varst með svo mikið líf hvort þið er. Var ég með mikið líf? Hæ, ok. Ég var með svo lítið líf held ég. Það var búið að skjóta mig í andlitið sko. Hvora byssuna ég vera með as? G36C eða R4C? Nei, G36. Það er búið að buffa G-byssuna hana. G-blettin. Nice. We need to locate a bomb. Geta þær að vera uppi aftur eða? Já, það heyrst að sé það. Já, þeir náttúrulega ekki unnið það ekki. Þeir eru á sama stað. Your drone has found a bomb. Insertion in Sýndist að vera 10 með seconds. púls, ég var ekki viss. 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it.
Það er ekki með púls þegar við erum búið með þig. Ok. Eða við, það er bara alltaf eitthvað við spilum. Er það bara mér sem finnst manni vera yfirallega ógeðslega hratt upp stiga? Hei, Fjús, ættu ekki að koma hingað? Hvað ertu? Hvað sem þú ert? Þú ert lengst í burtu. Við erum með Cass og glugga hérna. Ég er að koma. Ok, ég skal koma. Ég skal koma. Time to make a new door. Fjúsa hér, frekar, hjá Drassil. Taktu út mute Drasli. Ég er á leiðinni. Ok, hérna. Fucking du bara á. Du bara á, getur ekki flist aftur. Vil ég fara eitthvað hér eða? Hvað? Ég er först. Nei! Gluggi. Ég datt niður. Já. Ó. Það er einhver hérna, sko. Betur ver. Einhver nálgum 2. Tracks released. The diffuser has been recovered. Hvað er? Það er einhver annar hér, sko. Down to one Það er sko bara lengst hinum megin, sko. Býtu. Sko bak við eitthvað fucking drasl. All friendlies have been eliminated. Það er svo leiðilegt mapp. Já, nú fáum við að defenda. Efst uppi. Ekki, efst uppi. Jú. Secure the bombs. Já, ég er að spæka hvort að þessi veggur hérna sem það eitthvað glitsaður. Wall reinforced. Located a bomb. Protect it. Já, er bara allir að byrja maður, ok. Ok, já, ég var með. Og annað dróni hjá mér einhvers staðar. 10 seconds left. 5 seconds to insertion. Það er anskotast drasl, er þetta? Já, svarið í símanum. Located a bomb. Get ready to engage. Hvað er stóra hurðin aftur? Blackbeard. Doorway trap. Stay clear of blast zone. Ok. Þeir eru með þarna dúttan sem gerir með brennið draslið. Fylgin hérna. Loksuðu draslið. Maverick. Já. You have been spotted by Það var allan að búin að gera smá gatt þarna. Veistu ég búin að ná mér. Passa á glugganum hérna. Reloading ammo. Yeah. Hangir ykkur hérna.
Já. Wow. Næst ég búinn að skjóta Anton í hausinn. Kela næst ég búinn að skjóta mig í hausinn. Metal frozen. Diffuser down. Hérna. Gluggar minna hjá mér. Gæði hann alveg lengst í þetta. Ping 2. Valkyrie, ping 2. Eitthvað með skjöld næsta. A Blackbird. Já, hann litla herbyggin. Ah! Blackbird er einn eftir. Bara Blackbird eftir. Já, Valkyrie vantar hjálp. Já, hún bara beilaði, Það hallaði sig svona aftur á bak fallega fyrir mig. Já. Syns það? Nei, ég vil ekki Kate. Don't want Ég skal taka hann. I don't want that shit. Veit ekki hvað ég vil. Það er bara ég, það verður bara að það. Secure the area. Keep the bombs protected. ADS deployed and ready to go. Bomb location compromised. Plan accordingly. Hvert fór hann? Changing mags! Fór dróni hann einhverstað. Já, hann er örugglega einhverstaðar aftan mig því að ég var að vera spotið bæskaðan. Fall is done! Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Já, þurfum að loka hérna á bakvið. Where is it? Fannstu drónan? Nei. Electroclaw is active. Ambush set. Stay clear. You can stop worrying about grenades now. ADS deployed and ready to go. Nei, það er ekki hægt að setja kappan þarna. Það ég man ekki hvert ég setti kappan. Þetta er að... Halló. Nei, grænist inn. Ping 2. Ping 2, Breezers. EDD deployed. Stand clear of window. Wow! Jægarinn minn er að éta einhver grenades. Allir á sama stað. Já, ætlaði að reyna að komast niður í Hatsi. Ó, þú fórst fyrir, ég var næstu búinn að ná honum. Ó, sorry.
Allt í góðu. Excuse me. Hann er hana í litla herbergjum hann á bakvið. Swapping mag. Hann er hérna inni. Náðanum. Það var fleiri þarna. Já. Náðanum. Annar er að skjóta hér. Op 4, last stop standing. Síðasti norðan með held ég. Norðvestur. Leið og ég kíkti í burtu. Hvað? Library. Don't know where that is. 15 seconds left. Þar sem ég pinga. Vinstri Agnes. Fyrir aftan þinn hún Agnes. 10 seconds left. 5 seconds to go. Hann fór til vinstri. Still this Time limit expired. Jæja, við tókum þetta ránd. Vill ekki eitthvað vera að tjanka? Say no more. Hvað á ég að gera? Eitthvað planið það? Það er bara á... Eða bara kveikja Þú öllu? veist, passa. Kveikja bara í öll. Ekki okkur svo. Bara go fucking frenzy with it. Þú veist ekki Ég reyni ekki að brýta hér. Be advised, Op 4 Já, já, ég díla við það þegar kemur að því. Wall fortifications complete! Það er eitt hatt sem maður þarf að taka. 5 seconds to insertion. Deyðu. Op 4 has located a bomb. Wall reinforced! Það er þetta hatt hér. Þeir eru komin hérna fyrir hún. Mobile cover deployed! Mobile cover deployed. Þetta er ömurlega staði fyrir þetta. They're coming. Demos. Sumika is being launched! Leave me alone, Demos. Au. Hvað er Demos? Dispatching grenade! Ah! Launching Sumika! Lol. Firing grenade! Nei. Astuð. Þessi fór upp grínstens. Þeir fór upp grín. Einn í grínstens. Brace yourself! Launching Sumika! Firing grenade! Búin að opna hatt. Dispatching grenade! Fuck. Hatt. Og hurð. Friendly operator. Já, getur orð. All friendlies have been neutralized. Hlaupa þau með shotgun. Shotgun á attack. Sá er kokkið maður. Gott svona close range. Greinlega. Maður það náttúrulega í fyrsta lagi að
þóra að hlaupa inn til þess að komast í close range á attack. Og þar maður er anskoti kokki. Kannski er hann bara algjör hani. Drepa hann. Ég er að fatta það, ég er búin að vera mjútaður ógstæða lengi. Ég hætti Oh my god. One of them. Öruglega bara síðan að stjúpa mér komið meira í matbátum mér, sko. Bara, Jesus. Ok, þetta skor er eitthvað weird. Skor, þú með 10, Dustin með 5 og ég með 1. Já. Ég náðu að taka eitthvað drón. 10 seconds. 5 seconds and counting. Ég bara, þú veist, endurist að vera að taka mig í þurft, sko, hérna, sko. Ég innilega ekki í gangi hérna núna. Hvað? Við tókum ekki vegginn. Á! Motherfucker, passa urðinni. Jöp, það er svo. Hvað var verið að skjóta mig? Hérna. Þeir eru í gluggaðana græna ganginum. Það er eitthvað library. Ég hef að targeta. What? Hvað? Deimos er fyrir neðan mig. Skrifstofunni. Var ekkert komin inn að bíða það? Nei. Það er einn að hoppa inn á gluggan en fyrir ofan fireplace. Liggur inn á fireplace. Líka einhver í glugganum hér. Fuck off! Hljóparna til vinstri. Ég heyri ykkur um hérna. Cover me, reloading. Já. Djöfull ætla þeir að skanna og skanna með það. Einn að koma upp orange stairs. Einn í glugganum líka, einn í grín. Einn komin að administrations. Drop Deimos. Diffuser down. Já. Klæddu mig í ekki neitt því að ég er í fötum. Ég get nú fara að setja í úlpu ef þú vilt, sko. Eitthvað peysu. Eitthvað úlpuna. Snjóbúsuna er náttúrulega skalt. Gef mér þunna hanska svo ég geti farið að dansa við frostlæðið. What the fuck? Jesus. Herðu, mátt fá, þú veist, frozen hanskana frá Hrafnhildi í láni. Hvað lánaði þá? Þeir ná líka svolítið vel upp að þú veist, olbóða. Svona eins og gömlu fermingar hanskarnir. Til var ég handið sem að við erum búin að vinna þetta match samt. Fucking hell. Nei, við erum bara í það að vinna og tapa. Þetta er gaman, látið. Rosa. Oryx, jæja. Fándu þeim. Ég er að rolla bara næst, sko.
Herri. Parkour time. 10 seconds to insertion. Parkour! Hérna. 5 seconds before insertion. Proceed to bomb the location and defuse it. Það spawnpickan á rauða pinginu. Vámonos. Get ekki skotið í gegnum tré? Ég er með EMP, þú vilt taka þetta? Ég er að koma. Ég get alveg gert það. Hver er að koma? Já. Setting charge. Stay clear of the blast. Hver úti? Ég get ekki fjúst þakið. Ég er að glata sko. What an idiot. Tracks deployed. Ég vantar bara upp á þakana. Reloading. LOL! Slaka í þarna bara. I'm reloading. Hvað er hana? Drone is ready to go. Það er svo lítið í honum sko. Ekki neitt sko eiginlega. Er ég að horfa á gallerí? Ja. Það var eitt hennar rétt. Fyrir aftur rétt að... Það kom hingað núna. 10 seconds left. Ninja defuse. Nei, damn it. You must recover the diffuser. 1 op 4 remaining. The time limit has been reached. Go close. Rabbit! Þá heldur leikurinn bara áfram. Já. Þetta er lengsti leikur í heimi, sko. Já, eiginlega. Og við erum að defenda. Það er alltaf. Nú er aðeins betra að fá að defenda núna, sko. Ég verð að segja það, þetta map er svolítið defender-sided. Það er það, sko. Defender-sided. Secure the area. Keep the bombs protected. Oh yeah. Elskar þegar fólk er með ADHD í kringum. 5 seconds. Bomb location compromised. Plan accordingly. Op 4 is located the bomb. Get ready to engage.
Surprise! Nei, Wow, það hver er er að fjalla? What the fuck? Hver var að ná að pinga alla hérna? Er allir hana í labri? Nei, ég var targetað af Deimos. Oh my god! Hvað er Deimos þá? What? Já, skaut, hann var bara beint fyrir neðan mig. Óðurlega þetta Deimos drasl. Já. Getur bara séð bara nákvæmlega hvað ert. Hann er fyrir neðan. Þeir eru líka með Hann er jackal að hérna. skjóta upp. Það er alveg þér. Diffuser. Með diffuser hérna. Ok. Ég var targetið. Deploying bulletproof camera. Ah! Satt sér. Það er það. Tveir í hörðinni hana. Á teimur. Einn kom í diffuser. Nice. They're trying to eat me. Hann var diffuser. 15 seconds. 10. Op 4, last. Mission successful. Woo! Það var mikið. Hell yeah! Lengsti leikur heimsins búinn. FM. Það var bara af því að ég vaknaði til lífsins, Bibi. Draptó. Toppir 4. Ok, hversu stúpid er það? Það er ekki hægt að kommenta, þú veist, sem manneskinu meir en tvísvar sinn. Þú veist, ef að maður er að solo-queua og stendur sig vel í þokkabót, þá á maður fucking, þú veist, þá á maðurinn skilið að fá 5 eða 4, þú veist, fucking commendations. Stúpt. Ég er komin í bronze 5. Wee. Excellent. Excellent. Part time. Rock and roll. Woo, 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 woo. Excellent. Sjá. Gridfinity Generator. Þetta er hann. Bam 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 pararam param pam. Fuck! Give us a ranked game that is within
standards something. Yes, thank you. Match found. Vissu þið að núna 2024 þá fundu vísindamenn sem sagt svona verpandi tegund af svona af amphibian, sem sagt froskdýri sem svipað eins og maðki. Já. Og þeir mjólka afkvæmum sínum með svona lipid-rich milk-like substance. Þeir svona seyta því frá sér. Varstu að horfa á dokumentari mömmu mína eða? Já. What the fuck, man? Science study reveals that species of worm-like amphibian nourishes its young with a lipid-rich milk-like substance. Yes. Ekki vera svona ófroskaður. Ófroskaður, já. Þetta þess. Nú ég samt að spá í sko, hvað í fokkanum Kalli eða Steingrímur? Þú veist, hvað þið? Erum við ekki nóg fyrir þig? Okkur láta þér svona. Erum við ekki nóg fyrir þig? Og full tím held ég. Já, reyndar. Ykkur búin að heyra í Kalla í dag, eða? Nei. Kalli. Nei, ekki svona heyra. Besti Kalli. Syngi jólalög, þá kemur hann og bilast. Ándjóks. Ég var að þarna... Ég veit ekki neitt sem að hata jólalög meira utan jólatíma heldur en Kalla, sko. Skreitubús með grænum greinum. Ég búin að vera með... La-la-la-la-la-la-la-la. Friður ró, meiri snjó, meiri snjó, meiri snjó. Ég búin að vera þetta heilum með nokkur dagar núna, sko. I'm like no other. Mjúta stream núna, takk. Nei, það enginn sem hatar þetta meira heldur en Kalli, sko. Hann alveg bara... Hættu þessu, við erum svo góðir svengvarar hérna. Hatar sig líka á jólunum. Hvaða grins þú eiginlega? Hvað er þér hérna? Það sem ég þoli ekki með jólalögin er að þau eru byrjað að blasta því september, oktober. Ég þoli það ekki, sko. Það er bara way too much, sko. Já. En hvernig? Gifsteina perlur. Það er bara búið að skreita allt Costco bara í sumarið, þú veist. Langt í jólin og... Ef ég nenni. Geggjast. Þetta er mest óromantískasta lag sem ég veit Ef ég nenni. Ég bara nenni ekki í dag, ég vil ekki gefa henni neitt að ég nenni því ekki. 5 seconds to go. Ef ég nenni. Þetta var Helga Björns röddin, sko. Á steini minni. Hann sem byrjar að kálast í hálsinu þegar hann byrjar. Þú ert líka svona... Hann bara byrjar alla tónleikuna með að reka litlu tanna sko í. Já, stíga á Lego. Já. Reyna enni. I got it right back. Ok, þessi er bara... Já, ok. Sæll. Það maður reyna að bæta þessu. Hallói! Nei, þetta var Prisma. Ég held að gæja væri svona vitlaus. Það er eitthvað niðri. Það er komið stegar. Fyrstaðinni? Já, bara niðri, hann var komið stegar. Fyrst stegar. Það lendi í crossfire, sko. Hvað ekki alveg bæna niður? Það er mér að bibba. Ég sé... Hvað stiga?
Hinustjálan. Square. Hérna, Það var- já. Já. Ég bara kann ekki Call of Duty, ég spil það svo sjaldan. Hvað hefur á móti þessum hesti, Killa? Hvað er hesti? Ég hóta hesta! Hvað í faganum? Náðu ekki hesti og hún bara dritaði það niður. Ég sá skauta úr þetta einhvern tíma. Bauðir? Akkur allir dauðir? Þá þarf ég að fara að koma inn. Jólarni verður ógeðslega, I hate them. Hvað meinar þið? Jólalegi sem ég fekk að heyra mest í fyrra, eftir síðustu jól, var hérna... Lítið jólalag. Ég hef að setja blóð á þig. Ég setja blóð. One friendly operator remaining. What? Hvað var í gangi þarna? Þú ert að láta í burt. Þú skaf mig stim og drakk mig. Nei. Getur bara sussa sjálfa þig. Býtti þig. 10 seconds left. 5 seconds left. Já. We have been eliminated. Give me my kebab. Hvað hlátu var þetta? Þetta var kærastan mín. Hvað meinar þú? Þú ert að mér? Já, kæra, ég látt ekki svo. Já, ég, hérna, sko, Var ég að hlæja eitthvað kjánulega? ég var svona jólalaga hatursmaður.is en svo eignaðist ég krakka. Þannig að í dag er ég jólalaga þolandi. Þolandi. Viltu sjá blöð? Já. Hún færist út í burtu, ég skreiði í blóð? Ég tek henni leik svo ekki alveglega, láti ekki svona. Ég er svo júl. Það er bara svona, mér finnst það gaman að klína blóð á... Þeir eru basement, það er að taka hatsis. Ok. Ég spurning hvort það er takja hatsi í lobbyinu. Insertion in 10 seconds. Your drone has found a bomb. 5 seconds before insertion. Ég var að setja inn á hana pets, animal pets eitthvað. Nýja myndir af fantasíu. Kíktu á hana. Getur sagt hún svo ógeðsleg. Killa. Já. Já, kíktu á hann til þau. Ég var að setja myndir af fantasíu inn á animal pets. ETC. Dæmi hana. Inn á Discord? Já, já. Inn á Graves, ykkar. Vitsil er hérna, Anton. Það var hérna, allavega. Þetta á heilanum, sko. Hver getur brýtsað hérna? Viking Bear, ertu með hardbrýtsaðir? Nei, Ég er með Albrecht, ég skal, hvað er á að gera? Vér. Hvað er það þú segir að fantasy er sér sætt? Það er hatt svona... Það er að segja hún sér sætt, segðu hún sér sætt, annars kem ég ekki brýtsa. Sem hvernig gæti maður ekki brýtsa þetta hérna, Gúl? Hvað? Hvað ég að brýtsa? Þetta? Já. Það er í lobbyinu. Nei, what the fuck, ég er... Ósa? Ég held að vera fjúsa svo vanalega, ok. Æja, Ég get ekki brýtsað. Djöfis. Af hverju brýtsar það ekki fyrir að killu? Ég tók ekki brýtsi, það er stúpid. Þú ert sann með fjús. Já. Já, hann tók ekki brýtsi. Já. Það er að velja. Ég er useless núna. Þú getur fjúsað hér. Hvað? Hérna. Getur fjúsað í gegnum þetta? Já. Já, ok. Það breytir öllu. Hvað er hingað líka? Það er þetta, hérna, taka hatsis hér.
adorable hestur út að hrissa. Við þau. Skemmtu fína. Þessi fucking, þú veist, randó bara aðeins mikið fyrir. Það mýra. Getur líka fjúsaði gegn hérna. Við erum ekkert að koma snett með ekkert breach. Það er bara 2 gæðir eftir, þið eru 3. Let's go. Yes, ánæður, ég sá þetta! Ég breytti úr yfir í Claymore, ég held bara Claymore svo fáið yfir í framan en ég var svo nei! Shit! Eins gott að þú gerir þetta maður, náður en báði maður, shit! Ég veit alveg gott. Hvað hjartafall. Veistu að Mýra bakkað, það gaf mig fullkomið sens á að bara stormaði, sko. Og svo var hann að reloada ennþá þegar ég kom bara. Já. Sprautaði niður. Ég sprauta honum. Nei, takk. Ekki meir núna. Ég vantar að sjá. We need to locate a bomb. Já, þessi hestur. Þú varst búin að sýna mig myndir af hann. Ég var að taka nýjar, ég var að sjá hana núna. Ég var að hitta hann aftur á. Ótrúlega falleg augu. Dýrka augun hennar, sko. Aftur niðri. She's so pretty. Hún er þroskast alveg nokkuð vel, sko. Já, þeir eru niðri. Já, eins og Anton, hann þroskast líka rosa vel. 10 seconds. Nei, ekki mjög. Insertion in 5 seconds. Hann þroskast eins og ostur. You've located a Ostur bara bomb. betur með Make your tímanum, way to its location and defuse it. That is true. Já, samt. Vondur ostur. Ég skal vera hérna gráðustur eða eitthvað. Já, þú er náttúrulega ógeðslega gráður, þetta. Gæðina bak við serverrakkinn. Kastaði spikes hana, sé ykkur meginn við hann, bara frikaði hann út. Never mind. Það er erfitt þegar hann kom bara og murkaði lífið mér. Hún á að skjóta draslið í leiðinni þegar hún var að skjóta mig. Kameran mín er useless. What are you doing, guys? Why are you dead? Þetta er ykkur fucking, sko... Það er fucking emerald player í einu liðinu. Why? Einmitt þessi sem að draf mig. Nei, ég var næstu búin á. Friendly, last operator standing. Það er dokk og rúb. Já, ok. Það er slá þú hvað þetta bara. Ok. Hvað heldur það, já? Fjúsa bara niður þannig. Já, gerðu. Já. Það degið. Hæ? Degið bara. Kemur ykkur upp stegan hann á vinstra megin við þig? Já, got it. Já, farið bara áfram í þetta. Nei. Af hverju erum við queued á móti gæja sem er emerald rank? Það er góð spurning. Ekki gold, ekki platinum, emerald. Það fyrir við bara með eitthvað kopar og brons í okkar lið. Já, þetta er risa. Við erum með randóin okkar er silfur 2, þú veist. Hún heitir Fantasia. Very cute. Hver bannaði Kapkan? Hvað er að ykkur? Ennið með lið. Kela. Hver er yfir? Kela. Af hverju varst að banna Kapkan? Nei, nú vil ég ekki spila lengur.
Látum mig vera. Veitu hvað Baby, er, þetta er 4. rándi og nú ertu bara, nei, nú vil ég ekki spila því að kappan er bannaður. Protect the bombs. What the fuck, man? Hérna, fáðu ykkur. Þannig að þú veist. Fáðu hérna ykkur, þú veist. Armor. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Ah! Fuck off! 5 seconds and counting. Bomb located by Op 4. Shield ready. Þeir eru að koma hérna. Það er alltaf lagi lokaðið úti. Vel gert, vel gert. Það er annar í glugganum hérna. Ógeðslega vel gert. Skæ í glugganum hana. Figga. Hún er farin. Þeir eru allir hangandi bara í gluggum, sko. Assitið allavega. Nice. Leave me alone. Drap einhvern, að carry þetta net. Annar. Á. Janitor. Ég náði ekki. Janitor. Náði ekki að komast. Já, náði ekki að komast út úr janitor. Friendly, last operator standing. Var ég einn eftir? All friendlies have been neutralized. Hvaða rangur er þessi Twitchi eiginlega? Dean the King. Hvað segirðu? Dean the King. Já. Hvað rank er hann í? Af hverju? Í hvað rank er hann? Dean the King? Hann er silfur 1. Sælir. Enemy team er örugglega að smurfa, sko. Það er... Þú veist, ég veit ekki. Já, 7 klukkustundar stream, takk fyrir það. Það er núna samt alveg 1,5 til 2 klukkustundir sem ég var bara AFK, sko. Dinner time, sko. Það var að passa upp á næringunum. Op 4 located a bomb. Protect it. Það er grænda hérna smá siege, sko. Nei, ég hef aldrei vitað það, ég hef ekki sagt það. Verð að vita þetta, sko. Down to 10 seconds. Hvað gerir þetta? 5 seconds left. Hvað gerir Lesion? Hvað gerir Lesion? Bomb located by Op 4. Þú hérna setur svona eiturnál í fótinn á gaurunum. Ok. Ég loka okkur inni. Men það er eitthvað. I guess. Ég er að gleyma alveg að fucking setja Ég skal taka nummer 2, ég skal taka hittina. Oh my god. Hvar varstu skotin? Gegnum gluggan í gegnum... Já, plasa. Fucking Deimos er að targeta mig. Sko ég hef
séns í Þeir fara þessu, sko, niður. ég ætti bara að hætta að spila, sko. Ég er bara, þú veist... Hann hann á ganginum. Sko, ég er bara að vera eitthvað, þú veist, byssufóður hérna, sko. Komin í Ég plan hef 3 ekkert- að fá plus 60 fyrir sigur og minus 10 fyrir þetta. Já. Það er bara svo gengur Reyna gerist. í square. What the fuck? Hann er bara kominn inn, án þess Þetta að var hafa eitthvað sledge. Þetta var sledge. Ég er ekki raskat í þessu. Friendly, last operator Wow. standing. Sko, ég er bara að skýta á bak, sko. Ég ætti bara að fara að sofa. Þeir eru upp á Við erum hringstegunum öll að hana í skýta upp á lobby. bakinu, sko. Hehe, eitthvað lappaði samt í pausun. Já, sko, þetta verður verulega ósangjart Q þar sem að við lendum á móti emerald rangt gaur, sko. Er hann samt bara einn emerald? Já, hann er allavega emerald rangt og við vitum ekkert hvort að hinnir hafa verið smurfs eða whatever. Ég sá ekkert, þú veist, var ekkert að fylgjast Það er með þeim. spurning hvort að hann hafi verið að queua inn með low ranks. Þessi sledge líka previous champ. Já, þú veist, hvað er hann að gera í Q-un okkar? Þú veist, við Q höfum myndi aldrei leiknum verið ekki synka. meira heldur en gold hérna, sko, bara, þú veist, fyrir million seasons ago, þú veist. Við. Já, hann er bara vel í hjartanu, þú veist, vinna. Það var verulega ósangjart Q, sko. Já. Já. Bula. Bula. Matchmaking og whatever. Væri til í ranked 1.0 í smá og sjá bara hvort þetta Q-kæftaði lagast. Ég geti næstu því guaranteeað það allan daginn. Ranked var aldrei vesen með þessa hluta að gera. Nánast aldrei. Svo kom ranked 2.0 og það er bara stanslust svona kæftaði, þú veist. Menn meiri séð sem að, þú veist, eru vanir að queua með, þú veist, öðrum diamonds voru byrjaðir að vera með einhverja fucking glænýja playera með sér sem randó sem að vissu ekkert hvað var að gerast í leiknum. Ranked 2.0 eyðilaði leikinn. Fucking leir. En núna fá hann ekkert allt of hátt rankt lobbies og grúttappa eða allt of lág rankt lobbies og rústa fæ varla bara mína fínu emerald lobbies sem var alla leiði overtime. Það er nefnilega það, þú veist, ég skil þetta ekki, sko. Ubisoft komni með alveg svakalegt track record í að reyna að laga eitthvað sem það þarf ekki að laga. Ég er allan að, þú veist, ég á ekki séns í þessu, sko. Ég er ekki búin að spila þetta svo lengi, sko. Já, allavega í síðasta leik, sko, að fá okkur emerald player á móti okkur meika bara engan sens, sko. Fræðilegu, sko, ég er nú svo stutt í þessu. I'm just a baby. I'm just a baby. Þú veist, ekki nema þetta hidden MMR shit sé að taka, þú veist, account level hérna inn í reikningin, sko, þú veist, þá bara veit ég ekki neitt, sko. Æ, fuck, ég bannaði Kate, Mjá. Q-times voru lengri og ekki jafn sköft lið.
Já, bara blessaðu vertu, geðu mér lengri Q-time sko, ef að maður fær, þú veist, bara meira svona, bara logical matchmaking sko. Aroni. Protect the bombs. Fá okkur armor. En svo reyndar get ég alveg sagt að MMR, að hidden MMR-ið tekur ekki account level með í reikningin vegna þess að maður lendir í, þú veist, að fá randó sem þú veist, nýkomin í level 50 til að fara að spila rank. Það er ekki sterk heldur en ég. Þú getur þú bara barið út bara eitthvað hólur í það. Hæ? Það er baby? Já, Aroni, hún getur gert það. Hún með vélmennahönd. Eða mechanical hönd. Þöggs Thermite, hann sprengti af henni í hendina á fótinn. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Það dróni hérna einhvers staðar. Má ég fá sárlega svona vélmennahönd? Staðan fyrir minnar fucked up hunter. Já, það einhvers staðar dróni inn í Hookah Lounge. Við erum búið að finna hann. Við erum búin að koma inn hérna. Fann drónan. Hverju eru búin að koma inn? Aðal. Ég er svo low. Ég get ekki hreift með neitt sko. Hér, tveir. Tveir hérna úti. Jaeger, there's two guys on the stairs. You could run out and get them. Hver úti? Repelling. Náðan einu þeirra. Já. Watch out now, Jaeger. He's gonna come for you. He's speaking. Það einn í akvarium. Hér. Já. Tveir í akvarium. Komnir inn. Ég get ekki hreift mig. Er þetta diffuser? Bomb diffuser in place. Op 4, last stop standing. Hann inn í, næja. Hann dör. Diffuser nú? Nice. Hvað diffuserinn? Hann hinum megin. Oh. Diffuser located. Disable it. Friendly disabled the diffuser. Mission successful. Maður fær bara aldrei leiki lengur þar sem strat skipta máli, skiptir bara máli hvort liðið fær betri top frag. Já, það alveg svolítið þannig. Eiginlega alltaf bara einhver einn í báðum liðum sem gerir allt og rest ekki skít. Mér sé bara mjög góð í að deyja, sko. Ok, hver hérna sökudólgurinn að vera top frag? Kjela, það er staðfest. Nice. Frag. Ég bara hélt að ég væri bara að gera það úr sko hluti. Shit. Secure the bombs. Það vonandi hérna verður rangt 3.0 betra. Það má vona. Castle. Smá. Castle. Ég. Sérða líka að þú heldur henni þar. Já, ég er bara að spæði. Ætlar að gera þessu verður eitthvað? Svona verður. Ekki þannig. Ok, Nice. Nei!
Já. Ég glemdi að vera með Mossi hérna. 5 seconds. En þessu. Allir búin að taka armor? Ég er búin að taka armor. Það er að taka bara glugga eða... Já. Ok. Hvernig er þessi ytri hurð þarna? Það er að taka þessu hurð. Það samt þarf ekkert endilega að vera að það sé alltaf sprengt þetta upp, sko. Nei, það er bara svo ógeðslega oft. Op 4 has located a bomb. You know what to do. Okay. I know what to do. I know what to do. Nei, herri. Hvar? Dó hérna... Fartmaster eða eitthvað. Já. Náði hérna nukk. Náði Maverick. Blitz. Hvar? Á ganginu núna örugglega. Af hverju er svona rautt? Í VIP. Það var... Hall of Fame. Just a little prick. Hallway, eitthvað úti. Blitz núna á ganginu mína. Finka, líka. Blitzdör. One op 4 remaining. Finka dör. Einn hér. Og bara Thatcher. Thatcher var að hlaupa í gegnum Pink 4. Theater. Hann nær mér held ég. Já. Hann er lappa í hallway. 15 seconds left. Já, hann er að koma til drassi. 10 seconds. Vel gert. Mission successful. Það næri ekkert lengur að típega fólk. Maður verður eiginlega bara... Eiginlega alltaf Það er að... ógeðslega fljótið maður. Maður hefur eiginlega aldrei nokkuð tíma náða típega almennilega í replay, sko. Ekki nema maður bara típegi strax og maður drepi einhvern. Slam. Það er bara að drepa, bara eins og Sledge á hann. Þú er bara að drepa einhvern í klósfæri og bara byggja típegan. Jesus, hvað ég veit ekkert hvað ég var að velja lengur, sko. Hvers konar skins ertu með? Þú ert alltaf með eitthvað svaka skins. Secure the area and keep the bombs protected. Stopped caring, that's what. Op 4 has located the bomb. Plan your defense accordingly. Bubbi, það þarf ekki að taka þessa, Röms. Down to 5 seconds. Device prime, keep an eye on door. Op 4 has located a bomb. Secure the wall! ECD prime. Hvað er að skjóta mig?
Það Ekki taka kakkandrap, hérna, bara leiðu þeim bara að vera. Ekki spá of mikið í þessu. Víst. Ég ætla bara að spá eins mikið eins og ég vil. Ó. Það er opin hurðið henni fyrir aftan mig. Fjós. Passa hérna á drónahólinu. Holy shit. Nei. Hegiðu. What? Hljópa hann bara inn? Hann landa inn og drita okkur öll niður, sko. Já, inn í bílum. Vel gert. Hann er að planta. Nice. Plantar er död. You got the planter. Nú ég hurði þín hana. Já, sleds. Sleds er að koma í gluggan. Ætlaður allir að reyna hana. Stegja. Nice. Það var bara sleds fyrir utan gluggan. Hann er vinstra megin. Just playtime. Já, já. Nice. Give it to me now. Jesus. Katta það með katta! Ja, get út til fúsa. Minnst það svo fyndið að hann hafi verið síðan bara í alþinginu hana, sendir á þeirra eða whatever. I think I'm having a heart attack. Stay with me. Hver vill ég vera? Hendur minna í læjónina til að search some dominance hérna. Scan them. We need to locate a bomb. Kalli engu svaraði á hérna á Facebook, hann var bara djúft sokkin í vinnu, sko. Já. Eða éta. Be advised your drone has Hann located er a bomb. mýra líka. Hann vil að éta eitthvað fucking juicy akkurat núna, sko. 10 seconds to go. Meira? Já, óvart. 5 seconds to go. Það er ekki allir jafn elegant og þú á Make líkla your way bara. to its location and defuse it. Það mætti segja að Anton sé pínu typical. Það er reinforsuðu hérna VIP. They have the chunka. Það er með mýru. Við getum þetta. Já.
ég er Pizza. bak í þessu sko. Og Lísu. Tók Míru. Tjanka er hann inni. Döður. Hann er menn. Það er í hurðinni hana, Bibi. Ég horf á hana. Hver er með diffuserinn? Gela. Nei, fuck. Hann er ógeðslega low, hann er smoke. Já, við höfum 1 mínútu. Nei, það kann vera hérna komin í fucking VIP. Friendly operator remaining. Oh yes, nú bara kann vera sneaky bitch. Hann var hægra megin. Ég skal vera á drónunum svo. Hún er ennþá þarna inni sko. Eða hún er á bakvið halva vegginn hérna. 15 seconds left. 10 seconds remaining. You must recover the diffuser. Op 4 eliminated all friendlies. Damn! Fucking... Damn, son, where do you find this? Hvaðan kom fucking Kavera sko? Í það fyrsta. Hún var að bak við skapinn. Hún kom Nei, út á skapinn. þegar hún draf mig þá heyrði ég aldrei neitt brotna fyrir aftan með það neitt sko. Hún hefði þurft að brjóta barricade sko. Já, hljóðið er eitthvað fögt í leiknum fyrst mér. Nefnilega. Hann svo á þetta var slett sko minn, ég heyrði ekki raskat þegar hann kom inn þarna. Það verður bara að slaka upp í hérna. Næja, það var með mig fríbúið. Ég er að krakka þetta komnið þér. Nei, Erna er að fara að koma heim. Ég vissi þetta myndi gerast sko. Hún segist alltaf að gista eitthvað starra. Henni finnst það bara, þú veist, henni langar það svo mikið að gista. Ég finnst þess að ég hafi heilt þess að segja það þér. Já. Það er langar alltaf til að gista það. Svo bara er þetta eitthvað svo erfitt og vill bara koma heim. Hún er svo heimakær. Rosalega heimakær. Svona heimþrá bara. Ég skil hana bara mjög vel sko, ég var svona svo krakki líka. Ég veit ekki hversu oft ég reyndi að gista sko og ég enda alltaf að fara heim. 10 seconds to go. Já, það er góður staður. 5 seconds. Nei, ekki að pinga helvítið straslu. Nei. Það er hann í stiganum, hann er ekki fara upp stigan nema þess að ég er búin að taka þetta í burtu. Ég er upp stigan. Láttu flossa og drefstu. Já, ég líka það. Já, hvort þetta er smástund, skiptir ekki máli með. Bomb has been located. Skiptir ekki máli hvar eða hvernig þetta er. Það er ein hérna í theater. Drone activated. Hvað verður þarna í lobby? Rúni eða eitthvað var í theater. Ég er búin tíðni. Var ykkur hana?
Yes! Það var bara kavera einhvers staðar. Roaming. Ég er að hakka. Mjög næs. Nei, ég er ekki. Ó, hún er hérna. Hún er intergeta. Nice. Hvað er nú eiginlega? Einn eftir. Get on site, bros. I'm on it, bro. Planta bara hérna. Let's go. Passa mig. 10 seconds left. Changing mags! Diffuser is active. Protected at all costs. Hallway. Ready in concussion. Hún er hálf. Silly Binka! Það var í hallway. Já. Spilur bara tíma. Nei. Down to one friendly. Já. Let's go. Ég var ekki í botnum frá þig. PG flagged as offensive, what the fuck? TG. Okay. Ég veit ekki hvað það er. Why is that offensive? Hvað er Oh my god. Ég líka hvað er 3. Woohoo! Oh, why is that offensive? Because it is. You got tea in it. Ég þarf þetta ógstlega mikið að pissa, þannig að getur beðið mig að kjúa. Yep. Já. Ég ætla líka að pissa. Pissi saman. Oh god. Ég ætla ekki að standa upp og taka lífið mín. Já. Ok, ég fekk alpha pack. Oh my god. Fekk alpha pack. Þú veist, hvað fæ ég? Blómabyssu. Ég loksist komin í brons 2 eins og mér langaði alltaf. Oh. Gonna cry. I'm gonna die. Má ekki deyja? Nei, ekki deyja. Ég er bara búin að vera í því allt kvöld. Veist hvernig ég er? Once you go dead, you are dead. Never go bled. Nei. Dayrise worker portrait operator, yes, nei, alls sama. Nei. Þetta er svo useless drasl, sko. Ég ætla að fara að fá mér pillur. I'm gonna eat some pills. Blind 10 enemies with stun grenades. Ying's Candela or Blitz's shield. Ég veit nú lengi að melta hérna maðkinn sem við gáum Venusargildurinn. Já. Það þarf að bóka. Don't you fool around. Pow. Fyrst það gaman. Hún á mér í að drekka.
coming. Þú hljómar svo pögg. Hann, Pippi? Já. Já. Alveg eins og hann. Hljómar eins og pögg. Segir hún. Hún er að ná í mitt glas og svona að setja Bon Aqua fyrir mig í mitt glas. Hún er að setja Bon Aqua fyrir mig í mitt glas. Hinum minn, setja við tölvuna. Sko, kötturinn er með þess að bara pirraður og svipinn sko yfir þessu. He's not used. Sko, ég má ekki standa upp. Labba nokkur skref, hann þarf að elta mig. Það þarf að vera viss að ég sé ekkert að fara neitt. Það er ógeðslega fyndið. Hann sko... Ég er búin að fá 2 legendaries í kvöld. Þolir ekki þegar ég fer eitthvað í burtu. Nei, þú ert ekkert að vera að fara neitt. Grannlega ekki. Sorry, Robert. Það nenni ekki alltaf að hanga heima. It is what it is. Já, okkur vantar Faith, Kottu Ali, Save us. Hola. Hola. Nei. Mér finnst það ekki skrítið. Þetta er böggan. Bibbi. Bibbi. Það er hvað vera. Hann er búinn að fá nóg af þér. Alveg. Mér er ekkert hvað maður að segja. Don't fool around. Það hljómar alveg eins og pögg í einhverju myndbandi sem var ógeðslega brjálaður en hann eitthvað gelt eitthvað annan hund og hann bara, þetta var hljóðan sem kom úr honum. Þú veist. Komlega. Motherfucker, let's go. Motherfucker. Robert. Hvað var? Ég held að ég þurfi eiginlega að rístarta leiknum með mér sko. This is weird as fuck. Something is very wrong. Nei. Er ykkur að vaska upp hérna? Nei, ég láta það að kalla. Ok. Hætt! Ég er að míga. Nei, mér að pissa. Ég er að pissa. Það er góð bí. Er ekki svona slæm. Do it. Rístartaði hérna leiknum og ops. Sjá hvort það sé ekki bara eitthvað svona fullt RAM. I don't know. Having RAM issues, buddy. Ég veit ekki hvað það er á tölunni sko. FPS-ið í Siege sem er randomly bara búið að vera kúka á sig sko. Slapp á mér innan víti síðan þegar þú getur, eða einhver. Já. Við erum að búa til nýtt squad. Svoleiðis. Ég var samt að spá að kalla þetta gott sko. Lóksins erum komið með 5. Vá, hatar mig, segð það bara, segð það.
Æ, byrju, ég tek einnig viðbútt með ykkur. Það sjá. Yay! Jú, einnig viðbútt, jú. Uno más. Hey Charlie, you Uno wanna game of play some moros. Siege? Hey Charlie. Hvað vantar? Uno más, brother. Yay! Charlie! What? Ég þarf að veðja fucking Discord overlið hafi eitthvað með þetta FPS vesen að gera sko. Það er disable hardware acceleration í Discord. Ha? Ertu búin að disable hardware acceleration í Discord? Já, mér minni það sko. Undir video Advanced. Nei, það er actually kveikt að því. What the fuck? Það hlýtur að hafa defaultast eftir eitthvað update. Hæ! Robbi. Ég ætla að restarta Discord það. Það er að taka köttin. Það er að byrja mínu. Reyndar advanced hér. Það er slagt að því. Ok. En svo er annað sko undir video sem er líka hardware acceleration eitthvað. Núna? Já, ég var slagt á því núna sko. Það er að streyma eða eitthvað, eða ekki? Já. En ég var ekki svona að streyma á Discord, þannig að weirdshitbeweird.com. Nei, það er alltaf með sko. Svo fyndið, þú veist, þetta bara Discord overlay, það er alltaf eitthvað að taka eitthvað resource á tölvunni, en svo virkar það samt sem að það er aldrei í Siege, en er samt alltaf að, þú veist, geta upp performance tölvunni. Weird. Er það ekki bara Ubisoft Connect appið eða eitthvað? Eitthvað er það allavega. Það er innvægt. Sounds like a skill issue. Búið til nýtt skvatina. Invite og invite. Anton, getur þú sagt mér það hvort að flestir leikir í dag séu allir bara farin að vera DX12? Já, og ef þið fá okkur RTX 50 kort þá getið ekki nota neina þess getið ekki spila neina fysikalsleiki. What leiki? Leiki sem nota physics. Já, ok. What the fuck? Já, það er bara 50 kortin er ekki bara með physics. Já, ég er bara búinn að sjá endalaust hvað eftir annað á netinu, bara 50 series kortin ekki kaupa, það er bara fucking rusl. Ég segi á alla kúnuna að við kaupum reyndar ekkert mikið af þeim kortum en fólk alveg gráðið í það og ég er alltaf að segja við bara nei, ef þú vilt geta spilað eftirferðandi leiki við prentuðum út lista prentuðum það út sko og bara ef þú vilt ekki geta spilað þessa leiki þá kaupir ekki 50 kort og fólk bara fer í gegnum þetta og bara já, herru það er svona 7 leiki sem ég spila ógeðslega mikið bara já, don't buy it. Sæl. Reach. Ég er enda náði að næla mér í 30-90 kort hérna úr gátum ekki skilaði til framleiðanda og það var eitthvað bilað og ég samti við yfirmanni mínum að kaupa og skít og kanil og hver er ekki bannað neitt? Svo lítið ekki við það. Mér finnst það allir sem nöfnir bara ágætt sko. Það er svona Þeir eru að bala skæ. Hvað er banna? Bönn Brava. I'm just a baby. Nei. Nei, já. Bönn Drassel. Brava. Bönn Drassel. Brava. Allir að banna Drassel. Þetta, já. En Bibi, nennir að setja leikinn í gangi þar en ekki bara þig. Þú ert bara að stríma þér. Harami. Þú veist. Ok, verður bara svona. Það sé sætir.
Ekki fyrir fram að vinninu mína. Ok, oi. Já, nákvæmlega Kerling að byrja á þessu. Oh my god. I ain't got nothing to lose. Talk to you. Ég betur að koma með mér á hestasýningu á morgun. Ég elska þessa klippu svo mikið á henni. Þarna Killa sem er að berja í borðið og bara... Bibi, ætlar að koma með mér að Brávelli á morgun? Bráðavettina? Á Brávelli. Brávelli? Ekki bráðavettina á morgun bara svona upp á flipið? Já. Oh my god, let's go! Þetta er bara ákveð að þurfum að vera bráðavettina á morgun. Ekkert eitthvað maður þurfi það, bara mætir hana með áfengi og... Mölpoka. Já, svona vandum að stríða. Já, það er hjálp. Þetta er ekki að koma með mér. Bibi, þetta er að vera heima, þetta er að koma. Ég bara set til þegar við vöknum, sko. Ég bara... Ég bara veltu svolítið á því hversu hress ég verði á nokkuð, sko. Stundum vakna ég náttúrulega bara önugur og hata lífið. Þú ert eiginlega bara alltaf önugur og hata lífið um annarna, sko, þannig að þú veist... Ok, það er aukaatriði. Ok, anyways. Ég er að tala um hins egin önugur. Ég er að segja, sko, ég er að meina sko önugur. Önugur. Já, bara, þú veist, raskat upp í lótt og... Hvernig vissi hann bara nákvæmlega hvernig hann ætti að skjóta? Vekk. Nýta músatakka. Nei, hann var, þú veist, að skjóta í gegnum, þú Það er að pellandi að hana maðurfakarinn. Við erum með einina í labi. Já, Jackal. Spúkaði hann. Einhver hann fyrir auðvitað gluggan hana minn. Það var líka einhver í glugganum hérna minn. Hvað var að skjóta mig? Hei, það er einhver hér. Stígunum, miðinni. Elevator. Ok. Elevator. Hvert fór rappellandi ykkur? Helikopter. Passa að hurðinni hérna. Drusla. Ok. I hide behind the couch þinn. Það var samt eitthvað að koma inn í, þú veist, janitor. Nei, Alfred. Var eitthvað inn í janitor eða? Hérna. Hann er komin inn hér. Zero. Nice. Jók. Má ég ekki vera að... Hún er inn í, hvað heitir þetta, janitor? Janitor closet. Wow. Ok. Ace. Greinlega inn í janitor. Wow. Vá, hvað hann sást ekki neitt, sko. Var hann alveg í hinu minn? Hvað er angar þetta fíbla? Róbert, þú nærið ekki þessu fiskum í gegnum glerið. Elsku köttur. Það ætla að reyna þetta oft. Sko, ég skal lofa því þessu köttur er allt annað en svangur. Það er svo stóran að alltaf svangur. Það er feitur. Ok, við erum að tala um breachera hérna núna í þetta skiptið. Bara, hvað kemur til? Róbert. Svo étur hann ekki svona hráan fisk. Hann vil bara soðinn. Það tekur engar stund að gera það. Ég er ekkert að sjóða sér fisk í kött. Bara ekki séns. Það myndi veiða hann og svo myndi hann ætla til þess að ég myndi sjóða hann fyrir hann.
Bomb location compromised. Plan accordingly. Because he's an absolute idiot. Joke. Einhvers staðar kom hérna inn dróni. 10 seconds to insertion. Hvar drónin? 5 seconds to insertion. Op 4 Where's has the located a drone? bomb. Be ready for hostile action. Einhver drónir spottaði mig hér. Ó. Og þeir eru á fucking gluggunum, er að bellandi. Fucking timing. Það var dauður. Deploying sensor. Af hverju er ég dauður? Ó, djúl. Þetta er ekki sem ég það ekki. Það er bara ekki hægt að skjóta í gegnum þessa glugga líka, sko. Heyri ykkur á gangýrum hérna. Já. Nice. Surveying for hostiles. Annars. Eru tveir lobby? East-west er austur. A-bombu voru að opna þar. Og þeir eru komnir þar. Capital. Í terrace. Já, ég sé hann. Hérna. Loading mag. One friendly operator remaining. Ganginum. Nei, fuck off. Það er einn eftir. Elevator ganginum. Já, ok, Ertu kokki og ekkert vera að spara túlunar. Mission failed. All Betur en friendlies ekkert. neutralized. Þetta lið sem er á móti okkur er allt saman silfurlið. Og eitt sem er næst í hérna orðin gold. Það er alveg hálf satisfying að skoða hérna skorbortið þarna núna. Það er bara silfur. Allt saman. Já. Og það með R6 tracker eða? Já. Nei, hérna R6 Analyst. R6 Tracker er eiginlega bara orðið bara svona bónus eitthvað til að hafa núna, sko. Man nota það einhvern veginn ekki alveg bara. Upp á með þig, kallinn. Reinforcing the wall. Op 4 located a bomb. Protect it. God damn it. Hot dang it. Ring, ring. Down to That's a 10 hot seconds. Banana phone. Boop, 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 boop. 5 seconds to insertion. Ding dong, ding dong. Op 4 has located a bomb. Be ready for Ég næ hostile bara action. tveimum. Æ, við drefst ekki við hann. Þeir eru að koma hér hjá mér. Já, verður bara með þeim. Electroglow is on. Banana phone.
Bílskúr? Já, bílskúrnum. Hvað er ekki? Eitthvað hérna. Trapan. En í volti, er að örugglega fara að droppa í voltinu. Hvað er vallið? Pingvi. Oh my god. Skaut mig í baki. Brim. Hann er lyftu. Hann er komin inn á site. Mission failed. All friendlies neutralized. Ég held að hann væri hinum megin. Vel gert. Þetta er óþrólandi. Þetta ring-ring-hljóð. Af því ég fer bara að hugsa banana. Banana. Hver er Hibana Anton? They need to locate Mér a heyrðist bara bomb. eitthvað segja Hibana, þannig ég tók hana. Það getur verið að það er sagt banana en... Ring. Er núna openeri eða ekki? Your drone has found a bomb. Bing bong. Banana phone. 10 seconds to go. 5 seconds to insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Hi, Warden. Ég hef aldrei til að losna við þetta úr heilanum þá. Bing bong. Banana phone. Boop. Bing bong. Og þeir eru með rafmagn hérna. Það er einhver að skjóta mig hérna og ganginum. Já. Það er að skjóta þig? Ok, Anton. Já. Ekki fara þannig. Bing bong. Hérna með mér hérna. Drónum. Ekki vera fyrir, ég er að fjúsa hérna. Á! Nei, þá fyrsta mér var eftir. Hér er gaur. Fuck. Alfred, passaði þér hund, hana. Er ykkur hérna í stiganum eða? Hvað er stiga? Þessu? Lobbyinu? Já. Hey, nobody in the lobby. I'm just a baby. I'm just a baby. Það er svo stigan hérna. Er hérna? Hann er hérna á bombunni. Að bombunni frá henni. Á. Hann er hérna í horninni þegar við báður inni á byrjun að. Hvað er þessi gói og eldur lengi eiginlega? Hann drápa hann yfir. Pass. C4.
Empty grenade. Nei! Ég verði að diffusa. 5 seconds. The diffuser is Já! online and active. Passi bak líka. Square. Vel gert. Friendly mission successful. Flotta. Nú er Alfred að playa. Nú er Alfred að playa það eins og hann hafi vita hvað Square var. Square. Það er alltaf þarna, sko. Það færist alltaf verið þarna, sko. mikið. Já, segðu. Það virkaði eins og vissir hérna hvað Square var að því að þú horfðir í rétt átt, sko. Já, ég var bara að nota soundspotting, sko. Ég vissi ekkert ég alveg Square, já, flott. Square Stairs. Þú vissir allt þetta maður. Búin að vera að æfa endalaust. Aftur uppi. Já. Já. Madness. Drone has located a bomb. What the heck? 10 seconds. Var þú hitt? Ég komst út gluggan með drona. Já. En ég komst ekki eftir henn. Proceed to bomb's location and defuse it. Scooby-doo-ba-doo-ba-doo. Ding dong, ding dong, ding dong, dong. Ba-da-da-bo-doo-da-ba-da-ba-da. Það er næstan þetta kætrast. Gæði þannig. Drap einn. Það eru gæðir. Einn annan þá. King tveir. Hann er að koma nær. Það er kannski inn. Hann lappar ekki núna þannig að eldinum. Nei. Ok, það er eitthvað sem er bara endalaust að bara vera að spreyja. Passaði. Það er bara 2 stöðum eða? Oh my god. Það er að breacha. Nei, það er ekki neitt EMP. Jú, Kali dundraði hérna. Kali hana, vekkinn. Kela, Kali. Ég næði ekki. Næði ekki þannig? Jú. Hvað? Jú, náði. Ég held ég væri bara með 2. Æ, náði allavega. The diffuser has been secured.
Ger ég þetta á hátt? Og eyðilaðir breach charge mitt. Nei. Ég að það fór ekki á stað. Vel gert kæla. Ok, bara 2 eftir 15 sekundur eða að fara. Go, go. Checka corners betur. Hægri. 5 seconds remaining. Down to 1. We have been eliminated. Já, ég gleymi því svolítið. Checka corners betur. Yes, ég ætla að gott þetta gott. Við heyrum síðan krakkalagar. Takk fyrir leikina. Takk fyrir leikina. GG. See you later. Bye bye. Býtu, get ég ekki... ok, never mind. Brr. Nú hann búinn að láta mig fá þetta heim. Ég? Sannlega. Já, það þú. Hvað er þetta? Assists or eliminate opponents while using rappel, já, ok. Bing bong, bing bong, bing bong. Hvað er kallinn? Ég geta að ég fór heyra þetta ring, ring, þannig að drastlúr. Já. Óþolandi. Bing bong, bing bong, bing bong. Snake, it's a snake. Time out. Snake. Ég þarf að kaupa Phasmophobia fyrir druslu sem fyrst, sko. Eða einhvern svona co-op hryllingsleika eða Lunchleiti. Blöð líka. Vá, lunchleiti. Við tókum og unnum það í fyrstu tilraun. Já. Manstu? Já. Bara fucking run through og bara fundum út úr þessu öllu án þess að deyja. Það voru líka bara ógeðslega mikið eitthvað Phasmo? Já. Ég var bara að spá í aðan ég þurfti að fara að kaupa Phasmo eða einhvern hryllingsleik fyrir druslu eitthvað sem er co-op. Ég hef ekki ennþá, þú veist, látið hann að prófa neitt almennilegt svona horrorstöf, sko. Nei. Hingað til hef ég bara látið hann að spila með mér Back 4 Blood. Ég skrifaði vitlaust. Nú halda ég að trolla. Ha? Þín par. Oh my god. Fuck my life. Hvað? Fuck your life, why? Bara þetta map. Áttum góðan leik í gær, skilurðu, en það er ekki eins og það sé að fara að gerast tvisar á sama árinu, sko. Verst ekki svona neikvæður. Let's be real here. Við erum að tala um theme parks. Já, við kunnum það alveg. En nú þér, allir hér. Já, makkulega. Við kunnum það, já. En erum við góð í því? Nei. Nei, við spilum það aldrei. Spilum það bara. Sjá hvað gerist. Það er einhvern veginn, jú. Við höfum alveg átt fullt af svona burstleikjum í
theme park, sko, en það bara einhvern veginn, þú veist, það ekkert enjoyment einhvern veginn lengur í þessu mappi. Það var ógeðslega skemmtilegt og svo var það reworkað, þú veist, tvisvar eða eitthvað og maður bara eitthvað, hvað í fokkanum þetta Abomination, sko. Kela, ertu bara að bugga við núna? Já. Já, ég sé það. Ó nei! Kela, hvað hefurðu gert? Nei? Ég alltaf Capcom. Já, ég má líka stundum fá að vera Capcom. Nei. Þú mátt ekkert vera alltaf... Nú byrjar bífið. Ég ekkert alltaf Capcom, þú ert alltaf Capcom, ég má stundum. Já, ég veit... Nei! Þið ekkert ekki að bugga, ég bara að gera það sem ég vil gera. Að þú var að skilja. Nei. Jú. Ég á Capcom, veist það? Já, stendur ekki næstar, ekkert skriflegt. Víst. Það með stafinn minn í... Alfreð, ef að færa okkur yfir í eitthvað annað voice channel, eða? Ég fer að fara annað, sko. Teamkilla Kelu, sko. Ok. Teamkilla Kelu. Sko, ef ég fær ekki vera Capcom, þá fær enginn að vera Capcom! Búið til voice channel sem heitir Take It Outside, færi ykkur þangað. Þú er bara að grafa það. Ég veit ekkert hvað að setja, þú veist, svona kónadrasl. Lol. Lul. Tók gæjan í hatsinu. Ó nei. Þetta vera Capcom. Hvað er þú? Allir vera að deyja. Ég ekki að deyja. Randón eitthvað hljóð bútur, eitthvað. Handó. Hann móti. Það voru tveir drónar. Hvað er að setja næsta kon? Hvað er að setja kona station? Setja hér. Verður þetta bútt? Bara því svo þú getur fengið eitthvað kona station. Já. Ég hef ekki hugmynd. Niður með þetta. Já, leikustæður í þessum stiga hér. Reload. Ég er spotted by scan. Op 4, last stop standing. Nice. The diffuse er... Recoil hjálpaði mér þannig að fá headshot, sko. Nei. Það var ekki náðið til fjósinu. Nú var ég bara spotted. Akkur fórst ekki, þú veist, diffusion, baby, í hana Kona Station. Þú veist, akkur gerðu þið það ekki? Kampa diffuserinn til að eyða tíma fyrir þeim. Þú ættir að fara í, þú veist, Kona Station. Þeir eru alltaf að sjá mig. Þú er? Hann er að koma hér, sko. Já, á. One friendly operator remaining. Passa að quick-picka þannig bara. Hann er eitthvað voða snöggur. Já, svolítið. What? Hvernig lifði hann þetta bara af? Ég veit það ekki. Bæði Capcom Trap og Arunigate og stóð hana bara. Jep. Samt hendi hún flassi, sko. Hún hefur hendi undir að Runigate eða eitthvað. Eða, ég veit það ekki. Já, hérna rúlaði undir bara. Það var mjög weird, já. Þannig að, sko, nú fara að vera Capcom. Það vært lett þetta, eða. Ég þarf bara næst fljóð, sko. Bing, bang, bing, bang, bing. Banana phone! Banana phone! Það var heilunum, sko. Já. Bing, bang, bing. Jesus, why you do this? Banana phone! Ég veit ekki. Það er svo ferleg.
Secure the area. Keep the bombs protected. Located a bomb. Plan your Bing bong bing bong bing. Bing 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 bing. Banana phone. Doot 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 doot. 10 seconds remaining. Wall fortified. Látið mig 5 vera seconds and fucking. counting. Annar dróni eða Op 4 einhver is staðar. located Hvar a er bomb. Get ready to engage. Veit það ekki. Þú voru að heyra í honum ógeðslega mikið. Já. Hann hann einhver staðar í arcade. Já, ég er í ekkert nefnilega, sko. Við reyna niður í klokkanum. Hlaupum á þakinu. Þeir eru í stiganum hana á móti. Já. Sagðirðu stigi? Já. One tapped 2 bits. Rest in brain splatter. Ó nei, Benji. Það er eitthvað fyrir neðan okkur. Nei, hann er að púlsa þetta fyrir neðan okkur. Nánum. Right. Hvernig er það? Takk. Got you. Nice. Hann var í hurðinni hérna. Þannig. Headphonesið mín segja charge complete. Sko, þið veitir bara að þú veist, ég trú ekki á ofbeldi. Dokka bygg með kamerun okkur. Hæ? Bets? Er við hérna einhvers þar? Já. Diffuserinn hana. Það er hurðin hana. Gæi hana niður sko, niðri. Hann get low. Fucking buck. One op 4 remaining. 15 seconds. Time expires in 10 seconds. Yeah! Capricorn! Það bara hvarf. Capricorn for the win. Very nice, very good. I love the Capricorn. Ok, ég er hættur. Nú set ég laserinn Taka kalla á þetta. Pjú! Ég gerði villast. Pjú. Ég ætla að setja svona thrown gadget í kjaftin á dreganum. Það var í þessu mappi. Never mind. Já. Ok. Ekki kjaftin á alla samt. Dreganum. Það koma bara stundur svona brattir sem eru komast út. Ég kannst ekki það.
It's fake news. Like a glove. Fake news. Located a bomb. Be ready for assault. You know, it's fake news. It's just shit. Shit that people say. But if I made the fake news, it would probably be the greatest fake news. Probably the best. 10 seconds remaining. Oh my god, fake news. Fuck me. Oh my 5 god, seconds and counting. Oh shit, I don't know where to be. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. This is fake news. King in the castle. Look at me, I'm on a chair. Oh! I know. King in the castle. Það er komið á mörgum aðtum, ég veit ekki hvað ég að setja Kate Claw. Það er svo opið. Ha. Æsdundir. Baðherbyggjaldið. Baðherbygg? No. Alltaf að það dokka mig. Nei, Benji. What? Þetta er fucking Twitch-stráni. Twitch-stöð, very nice. Baðherbyggi. Oj. Okay. Ég er spotið. Why in the fuck? Ég joint korridor. Einn hérna sko. Úps. Ég veit ekki hvort það dokka býr. Hvað er bara, nei. Ég fara að bráðum að reyna að byrja að rusha sko. Það er að koma dróna inn. Oh, okay. Nice. Diffuser down. Hello. Oh my god. Þeir drápast allir kapkatröpp. Wow. I kill everybody from the grave. Þetta var mesta cockblock sem ég fengi, sko. Ég skaut einn nice. Nei, drusla, ok. Hann er nice. Hann döður, nei, drusla, Það fór ekki 3 í kapkantrapp núna í röð? Já. Það fóru 3 í kapkantrapp í röð. How? Hvað er að fyrir þetta? Kann enginn kapkan lengur með? Þetta var rosalegt. Ég hef bara aldrei séð, sko, bara klikkaðan endi með kapkantraps. Shit. Ó, Jesus. Fyrir utan hana eitt skipti sem þú drafst 3 eða 2, þú veist, í einu með 2 kapkantraps eða eitthvað. Þeir voru allir að reyna að fara inn eina hurð og enginn í þeim spáði í kapkantraps. Já, ég draf 3 þá í einu, sko, í einni sprengju. Þeir voru hlaupa inn í bedrooms þarna, var ógeðslega fyndið. Það var bara rosalegt, sko. You need to use your drone to locate a bomb. Já, pinga hana til kameru. Gott að vita henni.
What the fuck, þeir eru uppi. Drone has located a bomb. Bank Dakin. Vigil. They're up there. Ah. You know, this map doesn't have the greatest ceiling, but it's up there. Insertion in 10 seconds. Oh. 5 seconds. Yep. Proceed to bomb's location and defuse it. Nú það spawn peaks eða eitthvað maður. Það allavega opinn brotin gluggið hana. Já, þeir eru Búin að hata kapkan allan þetta sko. Þannig opnaði gluggan hér. Næsta leik sem að þeir eru að byrja attacking þá bannaði kapkans. Fattigt. Fuck that shit. Hver er minni? Nei. Lulls. Vissi að það væri fucking gæi hérna. Æ, ég get ekki. Hvað er þessi gluggi gerður núna? Úr einhvernum flottu dóti hérna. Fyrir það niður svo. Dokkjana upp ykkur starf, eða niðri. Big brothers incoming. Nei. Ah. What the fuck? Hvað var hann að gera þarna? Þeir eru ótrúlega fáralegu stöðum sko, út allt. Já, Valkyrjan var hérna hjá Dragon Armory. Já. Hérna. 2. Fyrir ofan er einn Alfred. Það er það sem þú One heyrir. friendly operator remaining. Shite. 15 seconds remaining. Valkyrja var þarna henni. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. You've run out of time. Þessi fucking Valkyrja bambúslaði mig ógeðslega mikið sko. Bara hvert í andskotanum fór hún. Hún var í Armory allt í henni eitthvað og kom aftan að mér. Já, ég var búinn að vera eldana, þú veist, svona ish, skilur ég fer síðan inn þegar ég sé hann að hlaupa burt. Svo er hún bara eitthvað lengst inn í fucking throne room þegar ég er komin út á gang. Út á miðjan gangin í mappinu. Ég er eiginlega bara frekar óörugg ennþá svona með grimm. Já, það þarf bara að vera aðeins grimmari. Nei, aggress. We need to locate a bomb. Drone has located a bomb.
Það er spurningum að fara inn í kafé. 10 seconds before insertion. Kaffi, ertu tala um hérna uppi? Proceed to bomb's location and defuse it. Fenrir Cash. Sjálfsög. Activating drone. Wow. Oh my god. Fucking Doc. Já. Og hvað er það? Hann var að fela sig á baku sko vegg eitthvað staðar í einhverju gati. Já. Lengst inn henni burtu. Oh my god. Hílaði sig helítið. Já. Drap hann. Loading new magazine. Nice. Stíðan. One op 4 remaining. Hvað er þeim með mikið af fucking myndaðið? Já. Þarftu að fara upp á 100 á stigunum. Nei. Ah. Ég næðis ekki. Nei. Drop. Op 4 eliminated all friendlies. Þeir eru bara að defenda næsta stað hliðina og eitthvað þvílíkt sko. Og eitthvað fucked up. Til að vera fucked up hvað er random að maður náu þessu í stiganum, þessu volti. Ég hef aldrei náð því þegar ég hef verið ógeðslega mikið að reyna að ná því. Svo mörg skipti sem ég er ekkert að drífa mig eitthvað, það er bara flupp, ekkert mál. Þarf ekki einu svona að fara hann upp, þú veist. It's affected. Come on. Need to use your drone to locate a bomb. Það eru þrólrum. Armory, já. Passa ykkur að fara í gegnum hana glugga, þeir eru búin að gera gat og eru með náttúrulega alibi. Your drone has found a bomb. Nei, Rúk. Jú, Doc. Svona, hérna, bumper cars.
Má ég fá að vera fuse? 10 seconds to Ok, insertion. það er ekki. Ha? Má ég fá að vera fuse? 5 seconds before Já. insertion. Yes! Nei. Thank you. Náður þið? Proceed to bomb's location and defuse Ég it. klikkaði bara á eitthvað. Hvað er ég? Glas? Það var fuse fyrir ofan. Já, ég var að dómskrála en ég var ekkert spenninn hvað ég væri. Það fusan er Hudson. Wow. What? Það var ekki hægt að rappella hana niður, ég datt bara niður. Oh my god. Þeir eru að flega endalaust að drasleina yfir. Við erum ekki svona með EMP, eða? Cluster charge activated. Setting up recon Nei, skotans. Nýjana The diffuser has bathroom. been recovered. Giving you eyes on the hostiles. Þannig matchmaking verið. Það er ógeðslega random, sko. Hann Gotta er break dragon into the einhvers staðar. room. Somehow. Gila, getur ekki breachað eitthvað? Býtu. Ái. Ekki þannig. Farðu þannig að norðan megin. Hann er hér inni. Deploying charge. Hann er hérna inni. Nope, 5 seconds left. Báða megin. Áhugaverð nýting á tíma. Já. Erum við gæjar? Hold it. Kela er nefnilega, hún er svolítið svona beitar í þessu leik, sko. Hún stendur bara og býður eftir einhver hlaupi í svona crosshairi á sér, sko. Já, ég er svolítið slík. Nei, ég segi. Ég er hérna, sko. Jesus. Ok, þá bara hoppa ég inn. Bara fuck it. Ekki degja. Segja ég sé ekki masturbator. Þú er það náttúrulega. Hver er það ekki? Bitches. Segðu það. Aldrei skilja hvernig fólk næra að verja veggina svona, þú veist, kasta C4 yfir hana vegginn og eitthvað, bla bla bla. Ég get lesið skilaboðin. No brain. Stupid ass. You need to use your drone to locate a bomb. Nei, fyrir ofan. Ég hef einhvern veginn aldrei náð að Be advised your drone has located a bomb. verja veggina, þú veist, að ná killi svona yfir vegginn með C4 eða eitthvað. Kannski einu svona tvisar eða eitthvað.
Svona yfirleitt bara flúk. Insertion in 10 seconds. Þetta mark kom ekki upp úr þessu. 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its Innan location glugga og and bara defuse it. surprise, surprise. Surprise, surprise. Jam. Það er leið. Ok. Það er engin views. Nei. Nei, ég reyndi að vera náðan. Já. Nú er alibi. Það er softtalker hérna. Náðan næst í. Új, hann er svo low. Ég náði honum. Þetta Jöp. Ég náði honum. 3 eftir, 2 þarna, 2 inn á A. Þvert yfir mappi, sko. Alfreð. Ekki hlusta á hann, Alfred. It's a trap. Unspecified error occurred while recording. Ok. OBS Don't listen to orðið svo mikið rusl þessa dagana, sko. Þannig að sprengdu þetta hana. Komdu hér. Og ekki sprengja þetta. Not yet, at least. Sprengdu hérna með núna. Oh, fuck my life. Torch ready! Nei, hann, ping 2. 5 seconds left. Oh. The diffuser. Ó, plata! Það var vel gert. Þetta var fyrir þessum. Alvöru járnsmíðana, sko, fuck hvað þessi castle barricade ætlaði aldrei að fara niður. Nei. Já, ég skipti því tvennt og allt, sko, bara það er eitthvað mikið af buffs og nerfs og eitthvað sem ég er búinn að missa, sko, greinilega. Það var bara, castle bara was not gonna go down, sko. Ég langar mig að fara í R6 núna. Það er einhvern veginn alltaf þannig þegar maður maður endist ekkert við að horfa á streams, þú veist, maður jável reynir að supporta vini sína, þú veist, vera aktív í chatti eða eitthvað og svona á streami. Svo langar manni bara svo ógeðslega mikið að spila, maður getur ekkert verið í chatti. Í einasta skipti, sko. Besta sem að ég hef alltaf geta gert er að, þú veist, ef einhver vinnur býr til YouTube-vídeó þá er alltaf tími til að horfa á það allt í gegn, sko. Það er
beauty við það að gera content á YouTube, sko, er að það er alltaf tími til þess að tjekka á vídeóinu, sko. Streamið er bara on og svo off og aldrei aftur. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Hvað þessi blessaði... Svara... Wall reinforced! Wall fortified! That's a weird reinforcement, but okay. Picasso, látt ekki svona. Picasso, like it. Picasso, like it. Beautiful. Beautiful. What? Nei, ég vil taka niður á. Picasso, like it. Sjokkdrón, Þeir eru koma hér. Já, passaði mig. You're exposed. 2 sjokkdrón down. Okay. Það er ekki nú hérna. Reloading ammo. Það er ekki að fara að koma inn með þessu hérna. Where is he? Þeir eru hérna út gangin hérna. I'm afraid. I'm so afraid. Þeir eru hér. Þeir eru að opna hérna. Someone exposed you. Someone exposed. Yes. Reloading. Oh! Got him. Blastaður held ég. Sensor activated. Courier gate active. Þeir eru að opna meira. Oh my god, það var ekki hana. Op 4, last op Já, standing. Agnes. 15 seconds. Já. 10 seconds to go. Þetta er næ... 5 seconds left. Ace. Yellow corridor. Time limit expired. Yes. We shall defend our isle, whatever the cost may be. Já. Ok. Þeir verða ekki böngt deikir aftur. Við verðum að finna einhver aðra leið til þess að komast inn til þeirra. Bunk. Já. Badonk. Það þarf að hafa einhvern innan Thatcher með mér allavega. Ok. Eða, Drusla, vilt þú vera Thatcher? Ekki sofna. Ég er að reyna að... Halló, leikur. Do something, yes. We need to locate a bomb. Ég var Thatcher. Ég get líka verið Ósa. Einn hérna kaffi. Spurning hvað hann er að gera það. Be advised your drone has located a bomb. Hvort að ég vera Ósa eða Thatcher? Vertu Thatcher. Hvað er betri? Af hverju er hann betri? Betra EMP.
alltaf fínt að hvíla sig bara svona mid-round, já. Hún búin að taka svefnlyf, held ég. Já, ég var náttúrulega ekkert svafandi svo sem doomscrolla. Það var doomscrolling. Ég Með Valkyrie. Með Lucy líka. Hvað ertu? Býta eftir mér hana. Þannig ertu? Are you running? Ó, það er minn. Hvað? Getur ekki. What? Ég ætlaði að náða að rífreka það. Ég skaut eitthvað óvart, sorry. Hvað skaut ég óvart? Skaut ég þig, Alfred? Ég var dreipinn á okkur mótukall. Það er eitthvað aðeins að klóra mig hérna. Sorry. Nei, ég er ekki búin að missa neitt líf. Ég er ekki með neitt dróna, getur þú drónað hérna? Ekki með neitt dróna, já. Það er hvað? 6. Þeir eru búin að loka. Ég með neitt dróna. Hvaða dróna? Sigur, annar dróni. Það er nýjan. Hvað ertu að segja mér að dróna það? Maður þarf að dróna þessu leik, sko. Nei. Loading dart. Reloading. Fuck. Hvað var þessi? Hún var á baku skjöldin sinn hérna hjá klósettum. Alla leið til hægri. Var ekki búið að reinforsa þetta hérna, þannig að ég ætla bara að sprengja það. Já, ok. Og þarna. Nei! Döður. One friendly operator remaining. Það er ykkur. 15 seconds left. Leiðilegur á. Aðja. Einn eftir. 10 seconds left. Það voru bara að hlaupa í hann og finna. Hann er inn á klósettinu til vinstri. 5 seconds. Vinstri. Þetta er diffuser, þú ert diffuser. Ég er með diffuserinn. Ég var ekki ná fljótið í þetta vaf. Ójæj. Þú þarf ekki að dróna ef þú séu bara. Já, bara dreyma hérna drónið. Problem solved. Ég var ekki að dróna, ég var ekki að sofa. Nei, hann er bara að djóka, elska mín. Þetta var djöfull þykkur leikur með. Þykka ég leikur, sko. Reputation bonus draw. Yeah! 1000 battle points. Oh, nice. Nú er maður að fá allt hérna sem að var lofað fyrir 1.000.000 ára síðan hérna fyrir að vera með gott reputation. Just complete matches with a good standing and earn bonuses 30 out of 50 plus 2500 renown. Activate the streak flame by being frequently commented in the past 15 matches over 7 days. Það tók á dropp. Activate the streak flame by being frequently commented in the past 15 matches over 7 days. Það myndi nú vera hægt ef að ég væri kannski ekki alltaf í næstu í full squad
og ekki geta fengið fucking commendation nema á fucking 7 daga fresti. Fucking Jú, getur fengið- stupid system, sko. Þau fikk commendation alltaf frá Randos. Það nenni ekki allir að fucking solo-queua. Nei. Ég nenni eiginlega aldrei Þess vegna að finnst mér þetta að vera solo-queua, svo fáránlegt system, sko, þegar það kemur að þessu commendation streak drasli, sko. I want to have a flame next to my name. Fucking hell. Fucking hell. Já. Ég segi þetta gott, sko. Ég alveg að skipta á bak, sko. Allavega að minka þetta undir, þú veist, undir 7 daga, þannig að maður geti actually, þú veist, kannski mögulega náð þessu, þú veist, ef maður er alltaf að spila með, þú veist, teammates, party og það. Party poopers. Ég ætla að tjóna að brjónsa þá í PUBG. Jepsi Pepsi. GG. Ég er ekki lengur. Ég er að skipta á baki og svo blessaða núna, sko, þetta er ekki not my good game. Good day game. Ég svo þetta sko. Fluga, Jesús minn. Það þarf ekkert endilega að vera að þú sért utan við því. Það er bara að safna meiri reynslu í að spila Siege en ekki Helldivers. Ég ætla að fara í Helldivers. Ég ætla að setja bóði. Nei, ég ætla bara að kíkja. Já. En ég fer að hætta að spila. Ég er bara að drefast í andrunum líka. Og það maður er kannski bara sniðugt að fara rífa sig frá þessa skjá og kannski bara passa upp á rútínuna sína. Já, ég líst alveg að frekar vel á það, sko. Ég er allavega búinn að spila Siege í allan pakki dag, sko. Allan dag, já. True that. Ég þakka bara fyrir leikinn. Já, takk fyrir leikinn. Alright. Heyri ykkur. Já, heyrumst. GG, bye. Bye bye. Þetta er hún fara að gefa dýrunum sínum í pál. Viktor, takk fyrir hangsið yfir þessum núpa plays hjá mér. Gatlingsandri. Já, ég er algjör núpi. Svona er þetta bara. Það eru góðir dagar og slæmi dagar og svo eru svona hálfgóðir dagar. Þetta var svona hálfgóðir dagar. Fullt af góðu leikjum og fullt af lélegu leikjum líka. En samt verulega góður dagur upp á það að geta þú veist, hafa náða að spila þú veist, og stríma í hvað er að strímið er komið í næstu því 9 klukkutíma sem er bara helvíti djöfull gott, sko, nema OBS-i hjá mér hætti bara að vilja reporta og svona. Þú verður náði yfir 9 klukkutíma, hættir ekkert í 8:56. Það er bara akkurat það er bara svona slett 9 klukkutíma. Já, nú er bara að tala við Viktor með hann. I'm a rebel. Oh my god. Trúið ekki. Þú veit ekki þetta Red Bull. Nei, sko, málið er það. Ég er alveg með fullkomnar áratu, þannig að ég alveg bara svona puttanir mín er alveg garga á mig bara, þú veist, endastreymið á akkurat 9 klukkutímum. En á sama tíma er ADHD mitt bara eitthvað fuck you, I'm a rebel. Red Bull. Einhverjum er bara eitthvað fullkomnar árata, please. ADHD er bara eitthvað fuck you, I'm a rebel. And yeah. For those that have been watching and do not speak Icelandic, liver faces, liver stuff, thank you so much for watching. And check out my latest YouTube video. And check out my socials.
and do with it what you will. Within reason, of course. Thanks for watching. Good night.